はい、おはようございます。本日はご多用の中、ロボット革命産業 IoT 国際シンポジウム2024にご参加いただきありがとうございます。私はロボット革命産業 IoT イニシアティブ協議会 RRI の中富と申します。本日は国際シンポジウムの開会のご挨拶をさせていただきます。本シンポジウムは RRI が日本の経済産業省とドイツの経済気候保護省との共催を得て開催をいたします。また、スクリーンに表示してございますように、スポンサーがいらっしゃいます。スポンサーの皆様のご支援に心から感謝申し上げます。本シンポジウムは2015年に初回を行い、毎年続けておりまして、回を重ね、今年で10回目となります。グローバルのリーダー、専門家の方々にご参加いただき、産業 IoT にまつわる先進事例を学ぶとともに、将来像や課題および対応について議論を重ねてまいりました。第10回となる今回は Call for Action、社会イノベーションに向けた製造変革をテーマとしております。この後のセッション1では、製造変革のイネーバー、データスペースをテーマとし、ものづくりの世界でデジタルエコシステムがどのように形成され、どのような期待値で参加しているのかご紹介いただきます。午後からになりますが、セッション2では、産業の持続可能性をテーマとし、労働生産性の向上や気候変動危機など、各国共通の課題に対する欧州、アメリカの動向を紹介いただくとともに、課題を解決するためのDX、AI 応用などのデジタル施策における各国の課題や、国際協業で解決すべき論点をご議論いただきます。セッション3は、ドイツプラットフォームインダストリー 4.0 と RRI の連携協力の進捗報告となります。国際標準化、産業セキュリティ、ビジネスエコシステム、そして昨年からは産業データ連携を加えて、日独の専門家による議論が活発に行われておりますが、その進捗状況を報告していただきます。また、セッション終了後、夕方6時半から、こちらと同じビルの2階にございますレストラン日陰におきまして、ネットワーキングの準備をしております。軽食と飲み物を準備しておりますので、ぜひご参加いただきますようお願いいたします。それでは、本国際シンポジウムの開催を宣言いたします。はじめに、セッション1の進行役とパネルディスカッションのモデレーターを務めていただく、もう皆さんご存知かと思いますが、RRI の中島さんをご紹介いたします。中島さんは RRI 事務局におきまして、長らく WG1 が IoT による製造ビジネス変革ワーキンググループを担当しておられます。中島さん、よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。中富様、ご挨拶ありがとうございました。それではですね、始めていきたいんですが、まずセッションに入る前にですね、1点だけお願いがございます。今日パネルディスカッション、我々パネルディスカッション、かなり長い時間をとってですね、しっかり議論をしていきたいというふうに思っているんですが、講演者の方に質問されたい場合はですね、YouTube の、今回オンラインで入られている方もご存知だと思いますけど、YouTube の概要欄にですね、あるリンクからですね Q&A できるところに飛べるようになっておりますので、スライドという、仕組みを使いましてですね質問を受け付けられるようになってますので、
ご質問とあとご所属お名前等々をですね、記入いただければですね、我々の方でそれを見ながら適宜、質問をこのパネルの中に入れていきたいと思っておりますので、よろしくお願いいたします。それではですね、セッションに移りたいと思います。最初の登壇者ですけれども、ドイツ経済気候保護省次長のヘス様でございます。講演タイトルは The Necessity of Industrial Data Sharing for Future Growth ということでございます。それではですね、ヘスさん、よろしくお願いいたします。Dear Nakatomi-san, ladies and gentlemen, minasama. My name is Markus Heß. I'm the Deputy Director General of the Federal Ministry for Economic Affairs and Climate Action of Germany, and I'm deeply honored to attend today's meeting. I want to thank the RRI for the kind invitation for this event. This year, we're celebrating 12 years of Industry 4.0. In this time frame, Japan, especially the RRI, was always a trusted, reliable, and respected partner. RRI itself was founded 10 years ago, and I've been on this journey for 8 years, so we all together have a long way behind us and a long way in front of us. This should illustrate the long way. Here we are. As you can see, we've started 2011, but the main action since 2015 and ongoing. The concepts created within the global Industry 4.0 framework are remarkable if you look at the milestones on the timeline. The platform Industry 4.0, together with its international cooperation partners, was able to set up or to support multiple successful initiatives with an outstanding footprint on a global scale. Just to name a few: the Asset Administration Shell, Industrial Digital Twin Association, OPC UA, Labs Network Industry, Standardization Council Industry 4.0, and if you look at the timeline, after 2019, the X is there. It's Gaia X, it's Catena X, it's Manufacturing X, and now, today, it's Factory X, and many other initiatives and projects. I like to thank Japan, government and industries, and the RRI for their valuable contributions. Without you, we would not be where we are today. This is true on the bilateral basis, but it's also true on a multilateral basis. Together, we share the view that Industry 4.0 is a global concept, as industry value chains are global. International collaboration, supported by a strong community of contributors from businesses, governments, and academia, is the basis for the success. Just together and only together, we can succeed. Today, we can build on the trustful exchange of concepts and ideas around the globe. One concept is that Industry 4.0, or smart manufacturing, is fully data-driven. Today, but even more in the future, no data, no data treatment, no business. The underlying concept of industrial data ecosystems highlights the tremendous potential of trustful and federated utilization of data. These ecosystems will strengthen the resilience and sustainability of global supply chains. And even more, it is key to set the future competitiveness of our industries in all sectors. Data only has value if we are able to enable it across sectors. Its value can increase exponentially if you use data together with business partners. To be successful, we need, to our conviction, three things. First, a common global
systemic approach. Second, a broad adoption of industrial data ecosystems and the expansion of digital infrastructure. And third, openness, transparency, and the use of open source are essential. The German government will continuously support the development of sovereign industrial data ecosystems. To achieve this, we need to set a common regulatory framework and standards, a technical base layer where shared services can be easily used. Every industry sector should be integrated step by step. But these must also be international compatible and globally operational. Here comes International Manufacturing X into play. We introduced Manufacturing X as a truly international initiative from scratch. It will develop and implement scalable concepts, how to utilize data along the value chain, while users keep control over their data. Your data, your decision. Trust and benefit for all participants are essential for its success. We think it's important, connection of data of different manufacturing value chains across industries and countries, enabling innovative solutions across the value chains in an interoperable and sovereign way, and the connection of country-specific interoperability frameworks and setup of common standards. Dear ladies and gentlemen, today's symposium is the perfect ground to understand the new concepts developed in the last year and the achievements made. I would like to encourage the companies and experts to take advantage of the opportunities for cooperation to ensure the global interoperability of various solutions and technologies. I wish you, from the deepest of my heart, a fruitful and successful symposium. Thank you for your attention. Arigato. ヘス様ありがとうございました。次の講演者はですね、マニュファクチャリング X のメンバーでもあり、ピア 4.0 のメンバーでもあります、シーメンスのフェローでありますトーマス・ハーンさんにお願いしたいと思います。講演タイトルは Making Manufacturing X International となります。それではですね、ハーンさんよろしくお願いいたします。Good morning, everybody. It's a real pleasure after the opening from my side to start with the first presentation about international manufacturing or make manufacturing X international. Like Markus Heß explained a little bit journey which we have taken, and you have seen also the different milestones where 80–90% we are doing together with Japan when you are just calculating the years about the cooperation and since we are existing. Also my name is Thomas Hahn. I'm a fellow, Siemens fellow at Siemens as a company, taking nearly just from the beginning in my job outside of Siemens, taking care for Plattform Industrie 4.0 Manufacturing X initiative, and inside, as you can imagine, also for the technology aspects which we are doing in the company, with the aspects like Markus has mentioned regarding competitiveness, resilience, and sustainability. But let's start, coming from industry, let's start with two examples to make it a little bit more touchable, and then I will dig in a little bit about the concepts, what we are doing together, what are the tasks we want to achieve together, and how we set this all up. And I have also to say a special thanks to Nakashima-san, because we are working super closely in this environment together to get it done together. But let's start with two examples or three examples. Well known, I think everybody in the room is aware of this example, but it's shown quite well why data ecosystems, data, the use of data, and to get value out of the data
to improve something or to do or to start something is from high relevance, and in this case also for industry. And I give you two examples here at the first slide. One is when you're thinking about CO2 emission reporting and optimizing, because at the end we have to look how we reduce this. And when you're looking, we have several representatives from industry. When you're looking at your own shop floor, you are seeing maybe, depending what you are producing, 10 to 20% of the CO2 emission. And you can imagine the 90 or 80% is in the upstream and downstream. And when you really want to have an overview about your emission respective, when you really want to have an optimization for the emission to reduce the CO2 emission, then you have to look at the complete chain or value chain or supply chain, however, what is needed, depending on what you're doing. Also meaning we have to look to the left and to the right and to get data transparency around. Second example is regarding battery. When you're looking at a battery and the one or the other region are highly depending on rare material. But the good thing also on batteries are you can recycle a lot. You see here a number 96, 95%, also high. And you can imagine this is also improving then our dependency or reducing our dependencies because we can recycle a lot. But also this is only possible when you have, let's say, and Markus has mentioned also the digital twin, when you have the complete overview, when you have the passport, how the battery is produced, used, and then you can optimize the recycling to put it into a circular economy. And only to get this a little bit more touchable, only to see a little bit, you see here, it's an example from Catena X, in X projects in the automotive area. And for sure, battery optimization on the use to optimize the use of the batteries, but also to collect step by step the different information exactly to have this potential to recycle or to better use the battery. You see an example from a battery passport. You see it how it's going along the complete chain from the mining up to the recycling. I will not touch in the detail. And on the other side, you see some kind of categories where you collect the data depending what you want to do. And you see here also how additional information are increasingly collected, stored decentral, especially in the example of a battery, this is sometimes, or very often is in a car built and is somewhere, but it's really collected consequently about the different steps, and you get here the information from the partners very required. This is only to give you one touchable example why this is so important to have this data transparency. This was two use cases. I am very sure in this room we will collect hundreds of use cases in doing this, but really it's only some kind of, to setting a little bit the scene, what is driving us. Other example is, security topics. This is one of the use cases which we are touching in the Factory X project. Catena X was automotive. Factory X is exactly going down to the machine tool building industry, going down to the shop floor, where we have some kind of concrete use cases, where you have on the one side the horizontal, and on the second side the connectivity down to the, or vertical down to the shop floor. And to collect the data and to have on your system, and the one or others knowing this, to fulfill some kind of, in Europe called Cyber Resilience Act, so that you can say what status of the software is on your device. Is this an actual security software installed or not? So we are obliged, we want and are obliged to doing this. This is one of the use cases which we're targeting in factories. It's only to give you 2-3 examples why this is important, why data transparency is important, how we are doing this, and how we are doing this together, which I will touch on some slides later. Going back a little bit about the general needs we have. We have here, and I touched this before with the battery, we have some kind of
Deployment, depending what is needed, can be close to the production line, can be close to the cloud, is depending what you want to achieve with your use case or with your business case. Data sharing, I think I mentioned above before, how this is done in the 3 use cases and why this is needed. And, you know, to get it done, you have to look regarding interoperability. So this is somehow the right column, the right topic. But, and this is for me one of the most important sentences on the slide, nobody can do this alone. So we have to look together how we are doing this in a global way, how we are doing this and drive interoperability, respecting local needs and local environments, local infrastructure, and also needs from different verticals, but looking how we can achieve a certain level of interoperability, which we can do together. And I have to say, we have yesterday evening during the dinner a short discussion about Japanese and German attitude to address topics and engineering tasks. We are in this case quite similar. I will exclude, and this is a German talk, about the train system in Germany. I apologize for this, but when you're looking to the engineering stuff, you know, we are quite on a, have a similar attitude in doing this. And that's the reason why we have here over years a very good cooperation and impactful and with a lot of results. That's what we have to do and how we are doing this. And you see here, we have different manufacturing domains. You see here around the circle. You see the car, which was the example for Catena X. You see a robot system on the left side. It's more a symbol for Factory X. You have the chemical elements on the left side, where we are speaking about material passport and chemical processes. You have energy, you have food and beverage, and aerospace, and. Also we have a huge bunch of verticals, which we are, and that's an important topic in the middle, doing together in the International Manufacturing X, addressing this together, looking what are interoperability needs and how we can address this together. International Manufacturing X is an initiative, and as mentioned before, Catena X, Factory X, Semiconductor X are projects to implement the principles in an interoperable way for the specific vertical application. And what we want to do, and it's not a surprise because Markus Heß mentioned this, what we really want to do is to look resilience. It could be on the one side a supply chain. As we know, during the COVID crisis, we have several hiccups in companies. I can tell you also by myself how we handle this to make this more resilient. Can be also, but we are touching this in the afternoon more regarding skills, availability, also to have the know-how, the people together, some other aspect of resilience. Sustainability, I think I touched this before. And last but not least, competitiveness. For sure, this cooperation helps Japan, helps German companies to be more productive. And I was quite happy that today in the morning when Kaidan Ren was an article in the press exactly addressing the topic about the competitiveness and also data sharing or data transparency, and also regarding CO2 mentioned what to address. And I think internationally, and I think we are here on a very good way together. We have some kind of overall picture how we are doing this. I mentioned a little bit the attitude, the use cases, but we have somehow also to sort it out. You have here on the top level, again, the impact, what we want, great, sustainability, resilience, and competitiveness. Then, you know, we can do a lot in optimizing existing processes, but we can do much more to find new business opportunities. Could be in an as a service, production machinery as a service, could be also an environment where you can use or install new applications. You see the use cases. I think I touched two before, but what we have to look for is for shared services. And I see here Otto-san
For example, here in the room, since years we are working together on the OPC Foundation. We are both on the board of the OPC Foundation. You see here, we are living this international collaboration since years for the reason like I mentioned before. How is then implemented? How is then realized in reality? How is, again here, respecting the local infrastructure and also competitive solutions? This is somehow done in their technology base level. So it could be different. You know, we have the discussion in the last years, only to make it quite clear. Use cases is somehow Confinity, Catena X, which is some kind of looking in a pre-competitive environment, what is needed, what are the standards. The operating model is, for example, in this case with Confinity X, which can be in Japan, for example, different. And last but not least, in doing this here to drive interoperability. So, sometimes, go back. Sorry for this. In a nutshell, in this international cooperation, we have 3 layers what we want to do. Exchange what we are doing, knowledge, learning from each other, knowledge transfer and learning from each other. Think about the examples which I mentioned before. To look what is the infrastructure, think about my words before. And for sure, looking how we can define common standards, interoperability to get it done, respecting the different environment, the different needs in the countries, respecting also the different verticals, and for sure giving also the company some kind of environment to have a competitive solution. How we've done this, I can make it super short because Markus Heß showed this slide before. We're doing this between us in deep joint projects, like you have seen before. But we're doing this, let's say, also on the international level from Americas over Europe to Asia. And I'm super proud because exactly 1 year ago, we launched this International Manufacturing X Corporation. You see this with a yellow box, a green box. We both last year at the RRI symposium doing this and now making the next steps. You have to put it inside an overall picture. I will not touch this picture because the experts have spoken about this. And Nakashima-san, together with Klaus, are working in the background. I would only, and this is my last slides, to touch one of the elements I have shown before at the beginning. 3 use cases, but when we're going into, you see here 11 use cases, for example, which we're touching in the Manufacturing X environment in the project Factory X. You see here the information update and change services. That was exactly the use case what I have done in detail a little bit before. You have seen the carbon footprint topic. You see here also where, let's say, a product passport, think about my example, is needed. And you have the foundation, like said before. And one topic as an example is for sure trust anchor, how we have trustness, how we are doing this, how we are handling this together. Many, many thanks, and it was a real pleasure to make the opening here. Hopefully I have given you some impression what we are doing, use cases, why we are doing this, and how we are doing this in an open, collaborative way, and really looking forward for the next steps. And yeah, I'm very optimistic that we really achieve a lot together. Many thanks, Nakashima. Many thanks to all of you. Thank you. ハーン様ありがとうございました。ですね、次の登壇講演者はですね、ドイツフランホーファー ISST ディレクターボリス・オットー先生です。講演タイトルはですね、Interoperability within and across data spaces ということですが、オットー先生はですね、ドイツからリモートでジョインしていただきます。オットー先生、Can you hear me? Yes, I can hear you all well. Thanks for having me. Can you also hear me? Yes, yes. So please, stage is yours. Please start your presentation. Let me quickly share my slides and then I will start with my presentation. Just a second.
So now you can see my screen in full screen mode, I suppose. Yes, Since perfect. Very good. So very good. Let me just get rid of this one here. I hope you can see it. I think the Zoom settings is blocking this a little bit. Let me just let me just do it once more so that I only share, let's say, the application. I think that's probably more suitable then. Can you see it now? Professor Otto, when you share the screen, please turn off the optimization of the video. Which should I turn off? Let me just. Please. Like this? Yes. Yes. Now it's okay. Okay. Okay, very good. So let's, first of all, thanks for having me. And also, I think it's a good opportunity to, let's say, touch upon what Thomas Hahn just said. Because when we want to address, let's say, the challenges that we are confronted with on a global scale, what we need to put into place is cross-border data sharing. And then furthermore, we would also be required to achieve interoperability within, but also across data spaces. And I would like to use the next 20 minutes or so to elaborate a little bit on this. So what I prepared is basically 3 points that I would like to discuss with you. First of all, let me come back to the business rationale, the business case even for industrial data sharing, because data sharing itself and also data spaces are not an end in itself, but they are a means to achieve certain goals. And I would like to come back to that once more in order for all of us not to forget this. Then I would briefly outline a little bit how that also informs the establishment of common European data spaces, which are, of course, designed to foster data sharing and innovation from data within Europe. But I would also like to stress that that also goes beyond Europe. And which then brings us to the third point that I would like to touch upon, which is data space interoperability. If we start with a very important industry, I'm sure both in Europe, in particular in Germany, but not less in Japan, the automotive industry, then we can identify a couple of business drivers for industrial data sharing, which are here depicted on the left-hand side. There is, let's say, the transformation towards the circular economy. And in order, let's say, to also achieve new forms of mobility, for example, electric mobility, it is a necessity that we change our current production system from sequential value chains towards a circular economy, because it's a matter of fact that otherwise we would not have, let's say, enough resources and raw materials, for example, scarce earths, and also raw material for batteries in order to fulfill the demand for electric mobility. So if we don't enter and embark into a circular use of components and materials, we will not be able to fulfill the demands that are out there, let alone, let's say, of course, requirements when it comes to recycling and also avoidance of waste. A second big use case comes along with traceability and sustainability. And I should say that there is lots of discussion about the carbon footprint of products, which is often, let's say, driven by compliance reasons. But this is not the only motivation for making sure that we are able to report on a very detailed level carbon dioxide emissions that occur in the production and distribution of systems. But in contrast, or on top of that, it's also a customer demand. OEMs, so the brand owners in the automotive value chain, require their suppliers to be very specific
and give them basically, well, carbon footprint intervals, so to say, windows for their particular components. And that requires suppliers to be able to calculate not only on an average basis, but on a very detailed basis, the carbon footprint of a certain component, for example, a rain sensor, which is produced in plant A, for example, in Germany, or in plant B, for example, in Turkey. So that is a requirement not only by the law, but in fact also by the customer. And of course, there are traditional use cases like quality management. Still, enormous amounts of money are spent for recalls, which do not affect the entire batch, but only a couple of, let's say, individual products. But still, we need to recall huge batches, and most of them, let's say, not necessarily. By the way, those use cases on the left-hand side are not only important for the automotive industry, but touching a little bit upon what Thomas Hahn earlier said, they are pretty common throughout or across all manufacturing industries. So we have lots of scaling potential here because, as I said, they hold true not only for automotive, but more or less for all manufacturing industries. However, in the automotive industry, we have the specific situation that we have relatively complex products that we manufacture. And of course, still a very low vertical range of manufacturer in the case of the brand owners, the original equipment manufacturers. And I say that because it's clear when you are required to, let's say, collect detailed information about not only the car itself in this case, but all the individual components, and 75% of the components basically are supplied by your network, then it's clear that you have to team up, right? So you need to engage with the entire ecosystem, with the entire value network in order to meet the demands in terms of providing the required information to embark into a circular economy or to report on sustainability issues, for example. What we have then done, we studied a little bit, let's say, the incentives and barriers of interorganizational data sharing. And there are a couple, let's say, you can basically also categorize them in terms of technical aspects, economic aspects, and also social aspects. And there are, of course, a number of things that companies want to achieve. For example, common standards and vocabularies. Also, let's say, the ambition to overcome data silos, not only within one company, but also between companies. And of course, and the eternal goal, so to say, to have improved and seamless processes. But on the other hand, there is a fear that there will be too many standards, for example. Another incentive is also to engage in, let's say, more in-depth business collaborations, which we have just seen, for example, in the circular economy. But a barrier might also be, let's say, integrating smaller and medium-sized companies. So there is, let's say, a large field of tangents when it comes to interorganizational data sharing. And I should say that, let's say, finding this balance between the benefits and also the risks on the one hand side, and also the interest of the individual company and of a value network as a whole is, let's say, what drives also, or what has driven the development of the European data strategy. Talking about the European data strategy, I once more took, let's say, this quote here from Ursula von der Leyen when she started her first term. And also by then, it is now 4 years ago, she called for the establishment of common European data spaces, which are seen as the key or strategic instrument to foster cross-company data sharing, and in doing so, increasing the reuse of data, and in doing so, also making sure that the value of data can unfold. And I should say that in the current, you might have known that basically the election took place for the European Parliament, and we will
we are having a new commission these days, and that the European data strategy is transformed into something which is coined the European Data Union. So it will even be, let's say, intensified in terms of making sure that data not only plays an important role as a resource in the European Union, but is more frequently shared for the better of individual companies, as I said, but also for the better of entire communities, value chains, and to a certain extent also the society. It is important to understand that the data strategy materializes in two streams mainly. On the left-hand side, we see, let's say, parts of the regulatory framework that had to be put into place. So it's basically defining the rules of the game when we talk about a fair data economy in Europe. But on the other hand, and this is what I'd like to stress right now in this talk, is, let's say, the call for interoperability. And once more, the strategic means to achieve interoperability and reuse of data is common European data spaces. Why am I qualified, so to say, to speak about the European data strategy? Well, I have the privilege, the honor, and also the pleasure, I should say, to coordinate the European Data Spaces Support Center. And in that role, I'm also, I have an observer seat in the European Data Innovation Board, which is, let's say, why I might be able to reflect also on these kind of things. So coming, let's say, closer to also the core of, let's say, today's talk, if we translate this overall strategy into fundamental or essential requirements for the European data spaces, we would come to, let's say, two major aspects. First one is trust on the left-hand side, and trust materializes basically in trust between the participants of a data space. So you need to be able to trust the guy who is requesting your data, even though you haven't known him for, let's say, decades or so. And the other thing is that you trust, on the one hand side, in the data. So is the data free of rights of third parties that I'm getting through a data space? And on the other hand, also from the perspective of the data provider, trust that the data is not misused. And that is something that we also have seen in this little study that we conducted before. People want to prevent malevolent use of data to happen. So trust is one thing. And the second major requirement is interoperability. And what I try to do is to apply, let's say, within data spaces, and you can see here the footnote number 1, the so-called European Interoperability Framework to the various aspects of data spaces. This is, in my point of view, a quite, let's say, well, instrumental tool, functional tool, because it identifies 4 layers. The first layer is the legal layer, and, well, legal aspects within the European Union have been, let's say, sorted out through the regulatory framework, as I just mentioned, for example, the Data Act and the Data Governance Act. And when we talk, in order not to anticipate too much about, let's say, cross-data space interoperability or even cross-border data sharing, of course, we need to make sure that, let's say, also the regulatory frameworks match, which apply to the sharing of data. The second layer is then the organizational layer. And usually this is about, let's say, well, how certain processes have to be established within data spaces, what participants are allowed to do and according to which overarching rules. We have a couple of, let's say, frameworks in place, for example, from the Data Spaces Support Center, which I will touch upon later on, but also from the International Data Space Association, the so-called rulebook. And I know that, let's say, there is close alignment between Japanese activities on the one hand side, and of course also European initiatives on the other hand. Then we come to, let's say, the third layer, which deals with semantic aspects of interoperability.
And when we talk about data spaces, we need to make sure that interoperability on this level can be achieved with regard to the identities. So, well, we have different identity schemes in place. In Europe, we will be having very shortly eIDAS 2. If I'm not mistaken, I heard that there are similar activities going on in Japan. So we need to, well, we need to see whether these kind of schemas really map in order to make sure that international data sharing can be achieved. Also, we need to make sure that the claims that are connected to certain participants. So, well, my claim, for example, is that I store the data only in Europe, for example, or that I possess, let's say, a TSAC certificate, all these kind of things, that these articulation of claims is also interoperable and can be verified not only in one data space, but also in several data spaces. Then, of course, if I want to publish my data, we need to think of interoperability of the catalog schemas in order to store the metadata. We need to think of interoperability of usage and access conditions for the data, for the resulting data contracts, and of course for the shared data itself. And then, while semantic aspects are related to the meaning of the data, which is usually depicted in vocabularies or, let's say, semantic information models, we also need to achieve interoperability on, let's say, even more technical aspects when it comes to, let's say, protocols and data sharing specifications. And that must happen both within, but also across data spaces. I then also did the exercise to go through what happens really on two sides of a data sharing transaction, which is on the one hand side, the data rights holder, and on the other hand, the data user. I don't want to go through all the details, but just touch upon a couple of things, which basically depict the fundamental requirements when it comes to data sharing agreements. For example, the data rights holder must be free to grant rights or not. They must be able to publish their metadata and so on and so forth. And on the other hand, as mentioned earlier, the data user must be able to trust that the legal status of the data access, shared, and reused is clear. And also, let's say that the data provider really has a license to act on behalf of the data rights holder, and so forth, and so on and so forth. This is also not only just a theoretical concept, but has been implemented, for example, in Catena X. And I should say that Catena X is not a project anymore. It's there, it's live. Companies use it for, let's say, business critical operations. So use cases are implemented with Catena X. And if they would be broken, then basically production would stop. So Catena X is at the heart of the automotive industry. It's live. And you can see here interoperability also depicted in the so-called governance model, which identifies so-called flight levels, which are pretty close to the the interoperability framework that I just introduced before. So we have this 30,000 feet view for, let's say, the overall governance framework, which also includes, let's say, regulatory aspects. And then it goes down to the specific data sharing layer. I talked about the blueprint for data spaces, which is elaborated and developed by the European Data Spaces Support Center. It's basically, well, a template that can be used for the creation and development of data spaces. It includes both technical building blocks, but also organizational and business building blocks. And I just came back. That is also the reason why I unfortunately can't be with you in face-to-face and presence. I just came back from one of the general meetings of the Data Spaces Support Center that we had in Belgium. And we stressed the fact of cross-data space interoperability. So the next version of the blueprint will also have a dedicated section for cross-data space interoperability. Yes, I should come to a couple of, let's say, very concrete activities that I want to make sure that you are aware of.
There is an initiative in Europe under the umbrella of the CEN. So CEN stands for Centre Européen de Normalisation, which is basically the European Standardization Agency, where we define the fundamental requirements for a trusted data transaction as they are used, for example, in data spaces. And this is also what I referred to when I talked about semantic interoperability. You can see on the left-hand side these, let's say, couple of, let's say, life cycle stages of a data transaction between a data provider and a data user. And we need to make sure that interoperability can be achieved for all of the 6 life cycles. I think they are not very specific. They hold true not only for Europe, of course, but are very generic. So that's also the reason why I present it here. And when we, let's say, talk about, let's say, closer collaboration within the international manufacturing X environment, but also, let's say, when we talk about how to achieve, let's say, data sharing between Uranus, Catena, and other data spaces, for example, we need to address, let's say, these 6 life cycle stages at least. Yes, let me also make you aware of some very important things when it comes to achieving standards for interoperability. So there is a lot of activities going on the specification side. For example, the IDSA Association published earlier this year the data space protocol in the first stable version. This has been taken up by the open source community under the Eclipse Foundation, and there are a lot of, let's say, members which represent individual companies, but also entire ecosystems, which basically join forces in order to develop, let's say, the software. And further on, we have then the opportunity, due to the fact that the Eclipse Foundation has a category A liaison with ISO, to bring that relatively quickly to an ISO standard. And we are currently working on the first standard of a standards family, which is AWI 2151, which lays the fundamentals for data space characteristics. And this will be then followed up by the next standard in that family that basically makes the data space protocol an international standard. And I think this is something, and Thomas said that earlier on, where we all have to work together, because the challenges that we are confronted with are ones that can't be solved in Europe or Japan only, but that require a collaboration on a global scale. Yes, perhaps a couple of, let's say, final thoughts about different ways to achieve inter-data space interoperability. So I think we can, in general, identify 3 patterns. So we could, on the left-hand side, leave it a little bit to the individual participants, if you may. So assuming, let's say, these icons here depict 2 data spaces, and you have a couple of, let's say, participants in each of those. You can basically, just leave it, as I said, up to the participants to walk through these 4 layers, legal, org, semantic, technical, to sort it out by themselves. This is probably not the, let's say, the best and the most, let's say, smooth way, but there may be options where this is suitable. Then we have, let's say, overlapping data spaces where the interoperability task, I should say, could be done by intermediaries. So service providers like, for example, Cofinity X in the case of Catena, but also others, Fujitsu, for example, with whom we collaborate on this matters in order to make sure that, let's say, the interoperability task is, let's say, done by one for all. And we could also imagine a third pattern where we do not necessarily have 2 separated data spaces, but rather something which is nested. And I should say that this model is closest to the original definition of a data space, which basically did not know, let's say, a definite boundary of a data space. So assuming that we have, let's say, a higher order data space,
which defines, for example, the organizational interoperability framework and also the legal framework, and gives specifications also on the semantic level. This could just be, let's say, inherited by smaller sub-data spaces in this overarching data space. I'm not so sure whether that fits basically, let's say, in our case, but at least that is something which is very closely related to this idea of common European data spaces, because we have in Europe a number of, let's say, individual data space activities in one domain, for example, mobility, and they eventually need to form altogether an overarching European mobility data space. I also know that there are discussions around, well, how many Catenas should there be? Since I'm also in the board of directors of Catena X, I believe the best way is that there is only one Catena, but there will probably be more, let's say, you know, individual instantiations when it comes to certain services, which then all follow, let's say, the overarching Catena rules, if you may. So this is, I think, something that will also be touched upon in International Manufacturing X. And I think Thomas said that, Thomas, you said you were very proud that this is now in place. And I can say I would like to support this, because this is really a great opportunity for all of us, because we have a platform, a collaboration format where we can drive these things further. And I can say that I'm very glad and very happy to be part of this initiative. And I'm looking very much forward to the next steps in, let's say, collaborating with all of you. And I hope you, you received a couple of, let's say, fresh ideas through my presentation. And I'd like to thank you very much for your attention. Thank you. Thank you. オットー先生、ありがとうございました。オットー先生にはですね、この後パネルディスカッションにもご参加いただきますので、カメラ、ネットワークとカメラオンのままでお願いいたします。はい、次の講演者、RRI WG1 の共同主査であり、日立製作所のシニアストラテジストである入江様にお願いしております。講演タイトルは RRI における産業データ連携ユースケース検討ということになります。それでは入江様、よろしくお願いいたします。はい、ただいまご紹介に預かりました、RRI ワーキンググループ1共同主査で日立の、シニアストラテジストやっております入江と申します。よろしくお願いいたします。本日は昨年度 RRI で行いましたデータスペースのユースケースの検討状況、それからそれに関わる国内の状況について、皆さんと共有して、今後本当に国際的にどう、進めていくかみたいなところを、ぜひ議論今後していきたいと思っています。よろしくお願いします。まずRRI の、組織です。ただ、この上の方はちょっと省略して下の方を見ていただければ分かるんですけども、RRI の中に、ワーキンググループ3つあります。でそのワージン1が IoT に関わるところですけど、その中にアクショングループが今4つあります。でそのアクショングループ4というのが昨年度できまして、これが、データスペースに関わる、産業データ連携に関わるアクショングループになっております。東大の、近藤先生に、リードいただいております。でこの下に、タスクフォースが、全部で4つあります。で1番目が、これが先ほど来いろいろと発表いただいてますカテナ X、あるいはその、ファクトリー X、こういったところの、ある意味、サーベイ、それから、これを国内にどうやってこう、プロモーションしていくかみたいなところのウェビナーを多数開催させていただきました。それからタスク2、これが今日の主題ですけども、ユースケースの検討というところ。それからタスク3、これは東大の木村先生にリードいただき、データ連携が今後のエンジニアリングにどういうふうに影響するか、そういったテクニカルな検討をしていただき、でタスク4が、これが今年度スタートしてますけども、NTT コムの坂野さんにリードいただき、社内外とのコミュニケーション図ってもらうということでやっております。でこのタスク2の中でユースケースを議論してきた、その内容をちょっとご紹介したいと思います。大きくすみません、その前にどういったメンバーでディスカッションしたかといいますと、まずユースケースに関わるような、ユーザーサイド、ユーザー企業の視点での、参加と、
いうことと、もう一つ今度プラットフォームを構築する側という視点での参加、それからそれを広く見ておられるコンサルティングの方、それからグリーン×デジタルコンソーシアムという、これCO2 の算出のルール作りやられてますけど、こういったところに参加いただき全部で24名の方に参加いただきました。で進め方なんですけども、これ昨年の国際シンポジウムでもこのフレームちょっと、紹介させていただきましたけど、まずデータスペースを、ユースケース考える上での共通ゴールって何だろうということを議論しました。でただじゃあどういったところを目標にしようねっていう中で、でもデータスペースを使う時のやっぱり今度懸念点っていうのもあって、先ほどOtto先生の発表の中にもありましたけども、そういった懸念点って何だろうということを洗ってみようと。でそういったことを総合して、じゃあユースケース、我々が目指すべきユースケースってどういったことがあるかといったステップで、検討してまいりました。でこのステップ1でその共通ゴールなんだろうということを議論してきました。でこの共通ゴールでの議論で見えてきたのは、大きくそのゴールって2つあるよねと。1つはやはり社会課題を解決するっていう、本当に企業間で共通の目的っていう話と、もう1つはそうは言っても企業で、やるからには企業のメリット、先ほどOtto先生の話もインセンティブっていう話ありましたけど、この企業から見たインセンティブって何だろうみたいな話があって、でそれをそれぞれ5つ抽出しました。上からいきますと、脱炭素、それから循環社会、それから安心安全レジリエント、それから国際連携協調、それから5番目が人に優しい社会、この5つですと。で右側今度企業価値の向上につきましては、これも5つピックアップして、1つはやっぱり企業の中の生産性向上ですとかコスト削減、これが1番目で、2番目が製品そのものの競争力の維持向上で、3番目が企業の時価総額、企業価値の向上で、4番目が企業の社会的責任を果たすことで、5番目が新しい市場を創生することで、この社会課題を解決することと企業の価値を高めることっていうのは両立するかもしれないし相反するかもしれないっていう、そういった話があって、これをどうやって両立させるように持っていくかっていうところが課題かなということで、それを今度企業の中でドライブするだけではなくて、その外にいる人たちのドライブ、例えばエンドユーザーであったり株主であったり業界であったり国であったり、あるいは世界全体であったり、こういったところがどうやってドライブしていくかというところが気になるだろうというディスカッションをしました。それから、じゃあ、ステップ2で今度データスペースを使う、特にユーザー企業サイドから見た時の懸念点っていうのをやっぱり、あるよねというところで挙げました。これちょっと詳細全部でですね24個全部でピックアップしまして、でただそのデータスペースそのもの、この真ん中にあるデータスペースそのものだけではなくて、これも先ほどOtto先生の話にありましたね、データを持ってる側、あるいはデータをプロバイドする側のコンサーンもあるし、今度データを使う側のコンサーンもあるし、それぞれのそのプレイヤーによってコンサーンっていろいろとあるかなと。で共通してやはりここの中でルールですとか標準化ですとか認証ですとか、あるいはツールですとか、そういったところがこれの解決に役立つんじゃないかみたいな話をさせていただきました。でこういった議論を進めてユースケースのどういったユースケースがあり得るかという議論をしました。でこの左側に示してますこの表が全部で、これ各メンバーの方から募って全部で16個のユースケースの素案を出していただきました。でこれを見ると結構オーバーラップしてたりするので、これをグルーピングして大くくりで4つのユースケースという形でまとめました。でその考え方ですけど、これこの右側に書いてますように横軸がこれ若干 IMX の一番上のレイヤーから拾ってるところあるんですけども、サステナビリティだったりレジリエンスだったりっていう、どっちかっていうとそのネガティブな部分をどうやってゼロにしていくかっていうようなそういった話。それからさらに今度、イノベーション、IMX とコンペティティブネスっていう話だったと思いますけども、そういった次のそのゼロからプラスの価値を、生むみたいな、そういったところの軸があるんじゃなかろうかと。
でもう一つこの縦軸に書いてますのがどういったデータをシェアすべきかっていう観点で挙げてます。一つはやはりプロダクトに紐づくデータっていうのをシェアする、流通させるっていう話と、もう一つは企業の活動に対するデータをシェアする、共有する、流通させる、そういった大きくくくるとそういうことかなと思って、その軸でこう分けたときにグループ1、2、3、4というこの4つのユースケースをピックアップしました。でこれもう多分すごくフォントが小さくて申し訳ないんですけども、そのサマリーを示したのがこの表になります。縦軸が先ほどの4つのユースケースになっておりまして、それぞれ概要の説明、それから先ほど話してますように、どういう価値をコモンゴールどうするか、それ社会あるいは環境価値どういったところを目指すのか、あるいは企業価値何を高めるのか、そういったところをピックアップいただき、でじゃあこれをドライブするステークホルダーって一体誰だろうねみたいなところ、それからじゃあどういうデータを流通させるべきか、データスペース上で流通させるべきかといったそういったまとめをしました。でこれちょっとさすがにこの表全部説明できないので、ちょっとかいつまんで一個一個説明したいと思います。まずユースケースの1番目、これはESG の指標、製品に関わる ESG の指標をどうやって流通するかという中でいろんなそのサプライチェーンの中で、例えばその CO2 の排出量、カーボンフットプリントを流通させて、で最終的にエンドプロダクトのマニファクチャー製造者がこの情報を公開してエンドユーザー向け、あるいはその投資家向け、あるいはその規制当局ですねにちゃんとディスクローズするっていう、そういったユースケースがあるんじゃないかろうかと。これによって脱炭素社会を目指そうっていう話と、企業にとってはその製品競争力の維持向上につながるといった、こういったことを考えました。で2番目が品質情報に関するトレーサビリティです。いろんなもう製品どんどん複雑になってます。その中でいろんなエンジニアリングの情報をシェアする。例えば今課題になってますのはプロダクトに関わるサイバーアタック、ここはちょっと課題になっていて、その時の脆弱性ですとか、あるいはソフト構成がどうなっているかみたいな話をシェアする、流通させる。そうすることによって最終的な例えばその非常に重要な、例えば飛行機ですとか、あるいは社会インフラに関わるようなプロダクトですとか、そういったところに対してきちんと脆弱性が管理できる、あるいは何かインシデントが起きたときに対応できるといったそういったユースケースを考えました。価値からするとその安心安全レジリエントプラスその企業の社会的責任を果たす、こういったところが価値になるんじゃないかという話です。で3番目が企業間のリソースシェアリングということで、これ企業がいろいろと製造するにあたってはいろんなやっぱりリソースが必要になります。この例でいくと、例えば物流に関わる話ですとか、あるいはエネルギー、特に最近ですと脱炭素に向けてグリーンエネルギーをどうやって調達するかってすごく問題になってるんですけど、そういった情報をどのくらい必要でじゃあどのくらいシェアできるかっていうような、そういった情報をデータスペースの中でやり取りすることで企業のコスト削減、あるいはそのレジリエンスの向上、こういったところにつながるんじゃなかろうかというふうに思っています。で4番目が循環経済です。これはどちらかというと、もちろんサステナビリティにも関わるんですけども、どちらかというと新しい市場をどんどん作れるんじゃなかろうかということで、単に製造業だけではなくて、いわゆる静脈側ですねも含めて新しいその経済圏を作って、その中で成長を遂げるような、じゃあそのために必要となる情報ってもうさまざまなものが必要で、どういった部品から構成されていて、どういった分解する手立てがあって、でどういうふうな使われ方をしてみたいなところが上流からどんどん
シェアされ、最終的にこれを、リユースする、リサイクルするっていったところの、プレイヤーとこう共有して、循環経済を作っていく、そのためにそうすることで、循環経済とそれから新しい市場を創生できる、こういったところにつながるんじゃなかろうかと思っています。で、以上4つのユースケースをピックアップした中で、ただやっぱり振り返ってみたときにこれ本当にできるんだっけっていうようなやっぱり問いがあり、じゃあこの特にユースケースの1番目ですね、 ESG の情報をシェアする、例えば先ほど来ありますバッテリーパスポートですとか DPP ですとか、そういったところをちょっと念頭に置いたときに、どういう我々が本当にやらなければならないことっていうのがあるかっていうのをピックアップしました。でその構造としてまず整理したのがこれで、データスペースに関わることもそうですけども、そこのデータスペースに参加するユーザー企業のいろんな機能も必要だし、でこれをサポートするいわゆるトラスト基盤みたいな、そういったところが必要で、この、3つの観点で、本当に我々のチャレンジっていうのを整理しました。でデータスペースに関わる話としては、国際的なルール形成であったり標準化だったり、あるいは国際的な相互、接続性インターオペラビリティの確保であったり、あと運用は今度それぞれのやっぱデータスペースでやらなきゃいけないんですけども、それの整備であったり、あと中の流通するためのデータのモデル、あるいはオントロジーの整備、こういったところは本当にデータスペースそのものに関わることだと思ってます。でこの右側ですね、今度ユーザー企業にとってもこれって非常にやっぱりいろんなことを考えねばならず、社内データどうやって、きちんと整理していくかっていうところって結構日本の企業はこれ結構重要な課題だと思ってます。それから実際にデータを開示するためにはいろんな多分標準だとか信頼性だとかそういったところをクリアしなきゃいけない、そのための準備をどうしていくか、そのためのデータ管理をどうしていくかというところが重要です。それから何よりもここのデータスペースに参加しようねみたいなそういったマインド醸成っていうのも極めて重要な課題になっています。それからこの左下ですね、いわゆるデータスペースに参加するためには非常にトラストっていうのは重要です。でそのデータ自分の企業が本当にこのデータスペースに参加していいよっていうようなそういった基盤を作るっていうことは欧州では進んでますけども国内ではなかなかっていうところでここをどうしていくか。それから本当データそのもののトラストをどうしていくか、こういったところの基盤整備っていうのが重要だよと、こういった課題の抽出まで実施しました。でこれが昨年度の検討結果です。でこれをRRI としましてはこの左側に書いてますようにレポートとして8月に発行させていただきました。あとこの議論につきましては本当に当初の頃から経済産業省の方にも入っていただき、今年の5月に発行された経済産業省のものづくり白書ですね、この中に記載いただいてます。この右側に書いてますように共通ゴールの話であったりユースケースみたいなところがものづくり白書にも参照されております。でこういった流れの中で、もちろん国内においてはバッテリーパスポートをターゲットにウラノスでエコシステムが今も本当にローンチされてますけども、これを本当に国際的にどうしていくか、あるいはユースケースをどう広げていくかっていう中でやはり官民の連携って極めて重要であろうということで、この議論を今年度経団連の中で検討委員会発足していただき、RRI のメンバーとしても、私と坂井野さん、参加し、提言書を、作成しました。これが、今週ですね、10月の15日に、発行され、その、中に、RRI の先ほど申し上げたような話っていうのがちょっと盛り込まれているということで、これをちょっと最後ご紹介しますけども、やはり産業データスペースの構築そのものだけではなくて、特に国内においては、それを本当に支えるためのトラスト基盤っていうのが、重要であろうということ、それから先ほど来ハンさんオット先生からもありますように、本当にインターオペラビリティ、国際的なインターオペラビリティをどう図っていくかっていうところが極めて重要で、こういったところをどう官民連携でやっていくか。
でもう一つはそのユーザー企業をどんどんこう巻き込むためのその本当に魅力的なユースケースをどう作っていくか、こういったところがある種のこう提言の骨子になってまして、これを本当に官民で一体となってちょっと考えていこうという提言をまとめさせていただき、でこれをこうベースにいろいろと今この議論する枠組みが今形成されつつあるということで、これが最後のスライドにはなりますけども、今日お集まりの皆さん、あるいは本当に今日本当にドイツから参加されている方々と本当に国際的な相互連携、あるいはそれでどういう価値を生み出していくかということをぜひ継続的に議論させていただければというふうに思ってございます。はい、入れから発表以上でございます。ありがとうございました。入江様ありがとうございました。それでは引き続きですね、パネルディスカッションに入りたいと思います。オットー先生はリモートでご参加をお願いいたします。ですね、パネルはですね、シュナイダー様とあと入江様にも参加いただきますので、前の方に出ていただいて、ご着席ください。私ここはいはい。それではですね、1時まで時間がございますので、スタートしたいと思います。スライドをちょっと表示いただけますでしょうか。あらかじめですね、今日の、資料に沿った形といいますかで、いくつか設問といいますか、流れを作っておきました。あとですね、会場の方からもスライドのところに質問いただいてますので、うまく取り混ぜながらですね進めていきたいと思います。次のスライドお願いいたします。ですね、ごめんなさい、これに入る前にですね、まず登壇といいますかパネリストの方々ご紹介したいと思います。まず最初はフランホーファー ISST のオットー先生となります。よろしくお願いいたします。それとですね、日立製作所 WG1 の共同主催やられている入江様、それとですね、あとパネルにご参加ということで DMG MORIのシュナイダー様、セバスチャン・スナイダー様にもご参加いただいております。シュナイダー様にはですね、後で自己紹介も簡単にしていただいた方がいいかなと思います。あとモデレーターは私RRI の中島が務めさせていただきますのでよろしくお願いいたします。はい、じゃあまずはシュナイダー様、ちょっと簡単に自己紹介をお願いいただけますでしょうか。Yes, thank you very much for having me. My name is Sebastian Schneider. I'm since 15 years at DMG MORI in Germany and therefore responsible for the R&D projects. And one very important project is Manufacturing X or Factory X, and I'm responsible for this project. ありがとうございます。それではですね、パネルに入っていきたいと思います。今日はですね、5つほど大きなトピックということで用意しています。特にですね、今回セッション1の中ではですね、ドイツですとかヨーロッパの取り組みについてご紹介いただきましたので、1番と2番はですね、どちらかというとヨーロッパあるいはドイツの動きをもう少し理解していきましょうということで作っております。で、3番目はじゃあ日本はどうでしたっけというお話。それと4番目はじゃあ、日独というだけではなくてですね、グローバルに広がっていくところをどう考えていきましょうかという話と、最後はまとめということで、進めていきたいと思います。そうしましたらですね、まず最初の質問に移りたいと思います。これ順番にちょっと進めていきたいと思いますが、カテナ X では、これはセバスチャンさん、シュナイダーさんにちょっとご質問させていただきたいと思っておるんですが、カテナ X では自動車 OEM っていうのが、強力な、ちょっとこれ字間違えてますね、強力というのはパワフルなという意味ですけれども、すごく大きな牽引力を持ってたと思うんですが、ファクトリー X というのはどうなんでしょうか。誰かストロングなその牽引役というのがいるんでしょうか、それとももっと違った形で進められてるんでしょうかというのが最初の質問になります。So in Factory X we have 46 companies involved. There are the two main important software companies, Siemens and SAP.
Then we have two machine tool builders, Trumpf and DMG MORI, and we have a lot of, let's say, other participants like suppliers of us. EFM is a sensor specialist, Festo, for example, and others. And also we have then some smaller software companies and also some research companies involved. And maybe to add, so all of them have not only one role, but maybe further roles. So some of them have also the role as a, let's say, company or factory operator. So, for example, Siemens has also some machines from us, and there we can also implement our new products. ありがとうございます。そうすると業界全体でその製造の考え方というかあり方がどんどん変わっていく、そういうのに取り組んでいくというような形と理解いたしました。もう一つ、シュナイダーさんにご質問させていただいたんですが、先ほどハーンさんのスライドの中でもユースケース、ファクトリー X のユースケース11個というふうに示してあるんですけれども、11個いきなりバーッとやるというよりはおそらくいろんなこれが大事だよねというユースケースっていうのがあるかと思うんですが、そういったものはどれが中で一番やっぱり注目のユースケースあるいはプライオリティの高いユースケース、となってるんでしょうかというのがまず一つの質問と、それをやっていくことで製造という製造業というのがどういうふうに変わっていくかというどういうその考え方のもとでやられているのかを教えていただきたいと思います。So, of course, we have these 11 use cases. We have also the categories, and I like the idea that also you showed before, this also the categories in Japan, that they are quite similar to that, and maybe to do it in, or to use these categories. So first topic, and I think that was also the topic which Thomas-san and also Dr. Iri showed, the topic of sustainability and energy management. So of course, we have the topic of product carbon footprint. That's also relevant for us. But the other way around, we as a machine tool builder have also the responsibility regarding energy management. So the energy or taking some measures to reduce the energy consumption of the machine tools. And there we have also possibilities with data exchange to reduce the energy consumption. Mm-hmm. And so this is also quite important. And I think you asked how this will change the manufacturing process. So with exchanging data, it's possible to reduce maybe also some energy consumption and also to adapt. You showed before this, let's say, the resources and the adoption of the resources. There you can also adapt then the energy consumption, for example. And this is also possible with data exchange. Mm-hmm. So that's maybe one topic. Second very important topic is a topic regarding competitiveness of our companies, of our customers. So when we want to improve our machines must run more hours during the year. And therefore, it's necessary that we have an autonomous operation as a service. And so that's one of the use cases which is very crucial for us to provide measures how to, let's say, make the machines run more hours a year, and that our customers can, let's say, produce more and earn more money with it. That's second topic. Then third topic, also what you showed before a little bit, like traceability, is also very important. Actually, a lot of our customers are in aerospace, and we are also involved in Aerospace X because there we can also then, let's say, develop the use cases for them. And one very important topic in aerospace is the topic of traceability. So in Catena X, there's always the example traceability of the parts, and if you have then a wrong part, then how to get all the affected cars.
And also in aerospace, same topic. So if there is any error, how to make sure what was the reason for it and how was the process conditions. And therefore, traceability is a very critical part and or very critical topic. And that's also one of the, let's say, use cases which is very, very relevant for us. Further topic is then maybe also condition monitoring-led service. That's also from, let's say, the amount of money and also participants involved. One of the biggest use cases, because at the moment it's like this, that we can, of course, have the overview on the machine, how is the status of any kind of machine. But with data exchange, we can improve the service much more, and we can then also sell the customer much more new service models to increase the availability of the machine. ありがとうございます。ですね、会場からですね、質問が来てますので、ファクトリー X のユースケースのことで一つ、質問させていただきたいと思います。これ確か、ハンさんのユースケースの説明の中にDPP という、11個ある中で DPP というインディケーションがあったかと思うんですけれども、こういうそのユースケースの検討を進めていって、その後になんていうんですか、どういうアプローチをしていくかというところというのが業界でこう共有していくことになろうかと思うんですけど、そういうものは何かしらのドキュメントというかガイドラインというか、そういうものを作っていかれるんでしょうか。Well, at the moment, we don't have the guideline. We are developing it right now regarding the data exchange. So that's at the moment in development. But of course, at the end, there will be some guideline coming out of that. 多分DPP をDPP の仕組みを使っていくときにどういうふうにやっていくかというのはおそらく日本の企業の人たちもとても興味があると思いますので、そういったものがお互いに共有できたら素晴らしいかなと思っております。はい、ではですね、次にどんどん質問を進めていきたいと思います。ですね、この今ユースケースの話ちょっと触れたんですけれども、こういうユースケースをやっていくときにデータスペースに多くの企業がやっぱり参加していかなくてはいけない、つまり多くの企業が共感していくということがとても大事だと思うんですけれども、そういうふうに広げていく、その共感を産業界に広めていくというのは、例えばヨーロッパの場合はどういった努力をされているのかというのをですね、セバスチャンさんとあとオット先生にもお伺いしたいと思います。So within the project Factory X, we call it customer sound sports. So that's the possibility that we show all our customers how is the actual status, how are the use cases, and what could be the benefit for them. And that's what we show them within these customer soundboards. And then, of course, later on, there is also the possibility that they can participate then within the project, let's say, as application companies. So this is the first step of integration of customers. Second step of integration, I think you saw it in the slides at the beginning from Hahn. There was this, let's say, the transfer and scale MX. So we are starting a big project called Scale MX, which is focusing on the transfer to SMEs, and then that's the next step to how to transfer all the new products, all the new ideas in the, let's say, in all the companies, in all the SMEs. はい、ありがとうございます。オットー先生いかがでしょうか。一番下の3番目の質問に関してですが、ご意見いただければありがたいです。Yes. Yeah, that's of course a very important question that is also very close to my heart. Let me give three points, or let me answer with 3 points to this question. First of all, we are talking about ecosystems,
And in ecosystems, we need to acknowledge the fact that network effects apply. That means the more participants we have for a data space and a data ecosystem, the greater is the value for all the individual participants. So therefore, we must have an interest to scale as much as possible. Second thing, in order to reach that, what we need to do is to lower the entry barriers for every individual participant as much as we can. And that is also something that we have learned in Catena X to, as I said, make the onboarding process as quick as possible and as easy as possible. So it should be no burden for a company to join a data space. And also, we must, let's say, offer directly from joining first value, business value for the participants. And that is something which I believe will come, for example, through very basic data services, for example, around master data, but also I think around things that everybody needs to address, for example, DPP. The third aspect that I would like to stress to this question goes back to what Irie-san also said, which is the internal readiness of companies. So the internal data management capability of the organizations, of the companies, must improve in order to be ready to be connected to a data space. To be honest, I think this is the biggest challenge. Because I have been, let's say, working on this field for 25 years. We made great progress, I should say, but there is still many things to be done, I must say. So 3 things: network effects on ecosystem level, direct business benefit, low entry barriers for every single participant, and number 3, increasing maturity of internal data management capabilities. はい、ありがとうございます。非常に本質といいますか、重いポイントをついていただいたと思います。次のスライドにお願いします。ここではですね、レディネス、今もレディネスの話ありました。あとチャレンジ、あるいはソリューションオブカンパニーズインヨーロッパということですけれども、ご質問いただいている中にも多分似てるものがあるんですが、まずここの3番目ということで書いてある上の方の質問ですね。日本企業は欧州企業ほど産業データ連携に対する投資やリスクの判断が進んでないようです。これはちょっと言い過ぎかもしれないですけれども、企業がこういう産業データ連携を活用していこうというところに向けてですね、投資やリスクを判断しながらどんどん加わっていくっていうのはですね、欧州ではどういうふうにこれを皆さん進んで入っていっているのかというところをですね、これはシュナイダーさんとオットー先生、もう一度、これについてコメントなり、ヒントをいただければと思います。Yes, of course. So maybe the first thing is, I think that, or the lessons learned from the previous projects was that before we always developed the solutions for ourselves, and now that's the answer in Factory X and Manufacturing X. We need, let's say, a strong collaboration of all companies. So as Thomas mentioned before, we cannot do that by ourselves. And I think that's one of the most important things and lessons learned. And I think that's mostly the most important thing. And then maybe also what we also need to do, I think we need easy solutions at the beginning. You see that also in Catena X. I think the easy solutions which all of the users are, all of the companies are using, that's what we should start with, and then we can maybe also integrate them later on more complex solutions. ありがとうございます。オットー先生いかがでしょうか。Yeah, I think there are 2 major drivers. And once more, it's not an end in itself. So we do not engage in data sharing because we have nothing else to do. But it's, let's say, something that helps companies to, let's say, increase their competitive
position, right? So be more competitive and also sustain the competitive advantage. As Sebastian also said, in many cases, companies realize that it's better to team up with others because, for example, also again in Catena, they realized that it was just too expensive if everybody would try to implement a data sharing platform by themselves. And they would never have, let's say, achieved the adoption in the value chain that would have been needed to be successful. So sharing a burden, together addressing a challenge is one of the key drivers. The other fundamental driver is innovation. For example, there is a very interesting ecosystem called GDSO. It's basically around the tire industry. So basically, well, tires for cars and let's say large excavators and so on and so forth, where also European, but also many Japanese companies are involved. And they teamed up in order to, well, seize the innovation potential that comes out of, let's say, sharing data across the entire life cycle of a tire, right? So innovation is a key driver for teaming up in data ecosystems. Of course, it's always easier to start with the cost side, but I think the biggest potential is as we go, then more towards, let's say, innovative business scenarios. And we touched upon another very important one, which is circular economy. And I personally think that this is, let's say, a direction that in particular European, but I guess also Japanese should go because, well, that's a huge innovation potential for us to seize. はい、ありがとうございます。ここの、スライドではもう一つ質問を、設けています。下の方の質問になりますけれども、データスペースの話をするとですね、我々どちらかというとこう仕組みといいますかシステムの方の話を、してしまうんですが、まあ、今日もご指摘がすでにあったんですが、こう使う側ですね、企業の方が本当にレディーなんでしたっけっていうところが非常に先ほどもですね、大きな問題だよねというご指摘がございました。例えばですね、欧州で、カテナ X ですとかもう始まったよというお話もありましたけれども、じゃあ使う側の企業としてどれほどそのレディーになっているのか、これ一言で言うのはなかなか表現難しいと思うんですけれども、SME 含めていろんな企業がすぐポンと使えるような状態、その企業の状態がそういうところに行っているのか、あるいはまだまだ企業側でも努力をしていく必要があるかとか、そのあたりをですね、どういうふうにご評価されているかというのをですね、教えていただければと思います。これもセバスチャンさんとオット先生に一言ずついただければと思います。Okay, so first thing was, I think the answer was already in the question before. The question, let's say, that we analyzed and said that we can only make it together. Second topic is, I addressed it a little bit before, let's say the kind of use cases. So we had a lot of applications before as digital products, which were, let's say, not so directly related to machine tools and the manufacturing process. And that's why we had a lot of effort for creating this kind of solutions, but the benefit was not that high. And I think that's also something, that's what I mentioned before, when we need use cases which a lot of customers can easily need and can easily use, and I think which are more related to the manufacturing process itself. So that's why I said condition monitoring-led services. We have a lot of machines with a lot of sensors inside which we can use, and that's why we, for example, use this as an example or use this as a use case to take their benefit for our customers. ありがとうございます。オット先生いかがでしょうか。Yeah, I think it is what we also discussed earlier, very important that companies, let's say, continue to improve
their data management capability in the company. So if we talk about that data is a strategic resource, then we also manage data as such. And once more, we have, let's say, improved a lot over the last 20, 25 years, but I think there is still room for improvement. To give you a very concrete example, I think one of the key capabilities within a company is a comprehensive data catalog, which basically is an inventory of all the data resources that I have in a company, which comprises, let's say, technical aspects like, okay, where's the data source and through which API is it accessible and so on and so forth. It also has, let's say, a business aspect. Well, who's responsible? Who's the business owner for this kind of data sources? And of course, a legal aspect. Under which conditions am I allowed to share this data with whom? And so on and so forth. And this capability needs to be established in all companies in order to be ready to efficiently participate in a data space. If I don't have that, I will have no fun in participating in data ecosystems. So this is really critical. A last point on this. This is not only something that comes along with data spaces. Data spaces and data ecosystems are just a trigger to improve. As we learned from Sebastian Schneider and also Thomas Hahn and other speakers, there are so many challenges that a company has to address and so many opportunities to seize, which simply require, let's say, the further development and maturing of the data management capability. So you have to do it anyway. So, but yeah, let's say, pay attention to that and make yourself ready, shortly do the homework, so to say, in order to, well, to be a part of a data ecosystem. ありがとうございます。そうすると、そういう、必要性というのはヨーロッパの中でも認識されつつあるというふうに理解したんですが、それはもうかなりできてるよというレベルなのか、それともヨーロッパの企業もさらなる努力が必要ですねという、そのあたりはオットー先生いかがでしょうか。Yes, a couple of years ago, we conducted a survey among the German companies. And this survey was thankfully supported by the Federal Ministry for Economic Affairs. And that showed that on a maturity model, which consists of maturity levels from 0, which is the lowest level, to 5, which is the highest level, that 80%, 80, assess themselves on the 2 lowest levels. And that was, of course, eye-opening. I think this has to be put into context. This study was conducted 4 years ago or even 5, so the situation has improved. And in this 80%, the majority of the companies were really small and micro companies. However, those are important because in our value chains, if I go to the second or third tier of the value chain, I very quickly end up with very small companies who, for example, do a certain, metal sheet processing for, I don't know, a car engine or something. So we need to address these small companies and make them ready. That must be one of the paramount actions in order to make data ecosystems successful. And what Sebastian Schneider said, the scaling initiative in Manufacturing X will support that very much. We also have, other, initiatives already established, like Transfer X, for example, which basically educates and supports individual companies in increasing their readiness. But this must be our top priority, and I'm sure that the situation in other, highly developed economies is similar, as I just referred to as in Germany.
But this is something that we need to do. And perhaps a last comment, this is also an opportunity because if we play it right, then data ecosystem could just, offer some sort of outsourcing opportunity for small companies for their data management. So they can just do their data management, in fact, in the end, through a data ecosystem and not have to care about it on their own, I think. And because that is a big opportunity, because if we go from one to the next and try to do the integration, that will just take too long. I think we need to offer new cool data management services to reach, to create the broad adoption and reach out to all these micro companies that are out there. Yeah. はい、ありがとうございます。とってもよく状況が分かりました。はい、次のちょっと質問に移っていきたいと思います。次はですね、日本についてということです。これは入江さんにご質問させていただきたいんですが、日本でも裏のエコシステムなど取り組みが加速してますが、国内の状況をざっくりと教えていただきたい、というのと、企業の意識とか今後の注力ユースケース、またあと先ほども経団連の提言というような話がございましたけど、今後どういう動きが出てくるのであろうかといったあたりをですね、ご紹介いただければと思います。はい、まず国内の状況、すべて私が把握できているわけでもなく、裏のエコシステムに関して私自身が語るっていうのもなかなか難しいんですけども、裏のエコシステム、先ほど発表させていただきましたように、やはりバッテリーパスポートを中心に、自動車業界の中で、ローンチ、しているという状況ですと。なので、そういったもう事例が出つつある中で、やはりこれをどういうふうに国際連携、あるいはそのユースケースの拡充、こういったところを進めていくかというところが、やはり全体的な課題感かなというふうに思ってます。その中でやはり欧州、特にドイツの取り組みってすごくやはり組織的に、あるいはすごくブロードにいろんなことを同時で考えていて、いろんなルール形成だとか標準化だとかプラットフォームの形成だとかってやられてるんですけど、国内においてはちょっとこれ私の試験にはなりますけど、やはりカチッとしたユースケースがないとなかなか動かないみたいなところはあるのかなというところで、じゃあ本当にどういうユースケースを目指して国内の中でこういった機運を高めていくかっていうのを、まさに本当にこれから関係する省庁、あるいは経団連の中、あるいは RRI の中で議論を盛り上げていき、これを集約する形で、じゃあ国内でどうしていくかっていうところをうまく合意形成できればなというふうに思っています。そういう意味においては今週のその経団連の提言っていうのは一つの良いきっかけになりましたし、この経団連の提言のにおいてもいろんな企業の方、10社以上の方に参加いただいて提言まとめております。こういった提言を本当に議論する中でも、どういったユースケースが本当にあるのかとか、どういった課題があるのかっていう議論をさせていただいておりますので、そういったところを議論のベースにしつつ、今後の本当に国際連携、含めた検討ができればなというふうに思っています。以上です。はい、ありがとうございます。だんだん時間がなくなってきましたので、先に進めたいと思います。4番目はですね、これまでドイツと日本の話させていただきましたけれども、国際グローバルの連携に向けてということで、これはですね、シュナイダーさんとオット先生に再びお話を伺いたいと思います。まずインターナショナルマニュファクチャリング X ですね、これ IMX とここでは書いてますけれども、グローバルでのその製造データスペースの広がり、あるいは総合運用性の確保のための取り組みというのを始めているというふうに理解しています。同時にその地域ごとに
にそのビジネスのやり方とか企業のレディネス、先ほどもレディネスの話ありました。あるいはそのデータスペースの考え方っていうのは、グローバルで見るとそれぞれの地域ごとにやっぱり違うのではないかなと思ってまして、そういったことをですね、今後のグローバルでのそのインターオペラビリティ確保していくときにどういう視点でその多様性といいますかに向き合っていくというかアプローチしていくのかというあたりをですね、お考えをお聞かせいただければと思います。So I think the study from Kaidan-Ren was very good, and when you see that the use cases, they are quite similar, as Dr. Rie already mentioned, so they are quite similar also to our use cases. And of course, there are then maybe dependent on the region and dependent on the, let's say, on the branches, maybe some variances of the use cases, but the general idea is quite similar. And what we also do is that within International Manufacturing X, we are looking that we, let's say, get an overview about all the different projects and activities going on worldwide, and to coordinate them a little bit, to adjust the different views, and to see if when there are, for example, when there is one activity going on with product carbon footprint, to adjust the different activities, first of all in Germany, and then later on maybe also worldwide, that we have then a common understanding of how product carbon footprint should look like, or any kind of other topic. ありがとうございます。オット先生いかがでしょうか。Yeah, I think as mentioned, many of, let's say, the use cases are global ones, so we need to address them together. And what I always find helpful is to, let's say, structure the task into, let's say, different layers, which is also why I mentioned earlier on this interoperability framework, which identifies 4 different layers, like the legal layer, the organizational one, the semantic one, and technical one. And I think we have, let's say, lots of experiences in working together on technical and semantic standardization, be it, for example, for very generic, let's say, aspects on ISO level, but also on W3C level, but also, let's say, industry standardization. OPC was mentioned earlier on, which we can basically rely on and draw from. But of course, there will be other things that we need to, map somehow, or analyze first, let's say, compatibility. I think, in particular, when it comes to the legal frameworks, like always, according to the Pareto law, there will be 80% which somehow match, and others that don't, and then we need to basically make sure how to achieve interoperability also on these grounds. But I'm sure that this will be possible because, once more, we share the same challenges. And therefore, I think data sharing on a cross-border basis is of interest for all, players in the field. And these kind of, let's say, interoperability frameworks would allow us to structure the task and to cut, let's say, the task into manageable pieces. And that is something which I like, and I think we have also made, let's say, in the collaboration between Japan and Europe, great progress over the last 10 years and achieved a lot. So I'm convinced that we will also be able to address this issue. Thank you very much. ありがとうございます。もう一つですね、これは入江さんに対するご質問になります。下の方の2番ですね。RRI もその IMX に参加していますが、どのような視点でこういう活動に参加されているのでしょうかというあたりご紹介いただければと思います。はい、IMX お声掛けいただいて RRI として参加しています。ただRRI としてだけではなくて、これはもう国内の企業、国内のいろんな省庁を含めた団体とも協議しながらの参加にはなっております。でその中で
一つはやっぱり今もう本当に国内でもデータスペース構築が進みつつあり、そういったところをどうやってこう国際的にこうインターオペラブルにしていくっていうところは本当にこうディスカッションポイントかなと思ってますし、先ほど音先生のスライドにもありましたけども、いろんなそのインテグレーションレベルから、最後にネステッドみたいな話もあって、そういうこうデータスペースそのもののこう、多様性を認める中でどういう形でインターオペラビリティをこう確保していくかっていうそういった議論を本当に重要だなと思ってまして、そういった観点で参加しているっていうのが1点目です。でもう一つはセバスチャンの方からもありましたように、じゃあ、グローバルでやっぱ共通のユースケースっていうのをセットアップって多分重要で、それで多分それこそカーボンフットプリントのとか、あるいはヨーロッパが今主導してます DPP みたいな話っていうのは多分本当に国際的にも連携しないと多分成り立たないというふうに思ってまして、じゃあそういうその共通的なやっぱりユースケースのコンセンサス合意っていう中で、じゃあそれぞれが各リージョンでどうしていくかで、それをインターオペラビリティ確保するために共通で何していくかみたいなところの議論の場としての IMX、 非常に期待しております。はい、ありがとうございます。時間もほとんどなくなってきました。たくさんご質問いただいているんですけれども、すみません、私の取り回しが悪くてですね、全部お答えできませんが、ですね、何らかの形で、いただいたご質問には登壇者の方のコメントをいただければ、後日共有するような形にしたいと思います。で、最後のご質問ですね。今日の聴衆の方々、会場に来ていただいている方々、あるいはオンラインで聞かれている方々、のかなりの数がですね、いわゆる製造業あるいは機械産業に、所属されている方がとても多いというふうに、思っています。で、皆様今回の登壇された皆様からですね、そういう方々にですね、このデータスペースあるいは産業データ連携という、切り口で、どんなアクションを、簡単に一言呼びかけたいとするならばどんなものがあるでしょうかという、ご質問、これはお三方にですね、3名の方に、一言ずついただきたいと思います。まず最初にじゃあシュナイダーさんからお願いしてよろしいでしょうか。Quite short, participate in the activities we saw before, and then maybe also define your own benefits, your own use cases, and then integrate it in your daily business. ありがとうございます。じゃあ、次はオット先生、一言いただければと思います。Yeah, I like this question very much because I think we should embrace more the logic of the software industry, of the platform and the app economy. We must understand the fundamental logic, how this works, in order to be successful, well, in this field. And if I may, sometimes I still have the impression that software and data is still considered, let's say, the black sheep, not sure whether that exists in Japanese as well, of, let's say, well, the little sister of mechanical and electrical engineering, and this must change. So we need to embrace, let's say, the value creation potential of software and data in its full right, and not just as a side product of mechanical and electrical engineering. ありがとうございます。では最後、入江さんの方から一言お願いいたします。はい、なかなかその国内の状況とかって、これから本当に進めなきゃっていう中で、ぜひ本当に特に製造業の皆様にはこれをなんかリスクだとかコストと思わずにこれを使い倒してやろうというようなマインドでちょっと受け止めていただければなというふうに思ってございます。で、これRRIの中でも議論してますけど、これって例えばそのインターネットの黎明期には非常に近い状況なのかなと。で、インターネットが勃興していろんなそのやっぱりビジネスがあるいはその利便性が高まってみたいなところを想起すると、やはりこういうデータスペースがグローバルで共有できることっていうのはいろんなそのチャンスがあるんじゃなかろうかと思ってます。そういったところをやっぱり夢見ながら取り組めていければなと思ってますし、そこに本当に皆様参加いただければなというふうに思ってます。以上です。
はい、ありがとうございます。ですね、今日は2時間という短い中でですね、いろいろ盛りだくさんなお話をいただきました。これでですね、セッション1、パネルディスカッションは以上となります。オット先生、シュナイダーさん、入江様、ありがとうございました。以上をもちましてですね、セッション1を終了させていただきます。皆様、登壇者の方々にですね、拍手をお願いいたします。Thank you. ありがとう。会場およびオンラインにて聴講の皆様、本当にありがとうございました。はい、この後のちょっと予定についてご案内、いたします。この後ですね、昼休みということで1時間ほど時間を挟みまして、午後2時からセッションの2を始めます。セッションの2ではですね、各国共通の課題に対する日本、欧州、アメリカですね、それぞれの分析の事例をご紹介いただきましてですね、デジタル施策における課題や国際協業で解決すべき論点について議論をしていただきます。ぜひ皆様引き続きご参加いただけるようにお願いいたします。なおですね、昼食等々でこの部屋から出られるときにですね、同時通訳のレシーバーについてはですね、会場に戻られる方はそのままキープしていただいて結構です。お帰りになられる方は受付のところで返していただければと思いますので、よろしくお願いいたします。それではですね、セッション1以上で終了させていただきます。どうもありがとうございました。
スライドのめくるやつ。They want to change the names.失礼しました。テーブルが傾いてるんだ。ご来場の皆様、ありがとうございます。あと1分ほどで午後の部を開始いたしますので、ご着席よろしくお願いします。それではお時間となりましたので、セッションの2を開始いたします。セッションに入る前に1点お願いがございます。
セッション1と同様に、ご質問のある方は、YouTube の概要欄にあるリンクから Q&A サイト、スライドを開いていただいて、ご質問とお名前の欄にはご所属とお名前をご入力お願いいたします。それではセッションに移りたいと思います。セッションにはパネルディスカッションとなります。まずはじめに、ご登壇いただく皆様をご紹介いたします。まず、私の隣にいらっしゃいますドイツシーメンス AG のハーン様です。はい、次に反対側でアメリカのパデュー大学のアシナラ・ヤナン先生です。よろしくお願いします。日本からは東京大学名誉教授の木村先生にパネル討論いただきます。よろしくお願いします。そしてモデレーターは私、日立製作所の野中が務めさせていただきます。よろしくお願いします。まずはじめに一番大きな課題設定から皆さんと議論していきたいと思います。まずこのパネル議論の動機が何かというところで、欧州、アメリカ、そして日本でこの半年間議論したところをまとめてご報告したいと思います。このスライドにありますように、皆さんご存知のように毎日のようにいわゆるプラネタリーバウンダリーが叫ばれている中、過去10年間デジタル化を通じて人間社会をより効率的にするための取り組みが世界的に進められてきたのは異論がないかと思います。そしてコロナ後の世界ではそうした努力の成果を刈り取るというよりもさらに環境災害が深刻化して地政学的なリスクが実体経済に影を落とし、そして人間の生産活動そのものも問題を増えていくなど、いわゆるポリクライシスに陥っていると我々は議論しています。で、正直に申し上げて結局のところインダストリー 4.0 をはじめとするデジタル化のメリットは本当に社会に浸透して持続可能な社会の実現に何か貢献しているのか、これが今回の非常に深い議論のポイントになります。そしてこの問題を議論するためにこのスライドにございますように日本、米国、EU の3地域共同プロジェクトとして国際的なディスカッションチームを今回組織いたしました。日本から私および今日ご登壇いただいております木村先生ら4名、米国から今回ご登壇いただいておりますパデュー大学のアシナラ・ヤナン先生、セスミ CEO の大工さんら3名、そして欧州からハンさんら5名が参加して今議論をしております。現在オンライン会議を何回か開催しており、次の春ハノーバーメッセにはできればディスカッションペーパーを公開していきたいという計画でおります。本日はこれまでのプロジェクトチームでの議論を踏まえて次の4つの点について議論したいと思います。まずはじめに各地域における産業の持続可能性に関する現在の取り組みをリアルなデータを使って皆さんと議論していきたいと思います。そして生産の礎となる労働生産性、貿易の自由化、そしてインセンティブについて議論していきたいと思います。次に雇用について、新たに生まれる雇用、失われる雇用、いわゆるギグワーク、そして労働戦略について皆さんと議論したいと思います。最後にこれらを踏まえて、結局のところ労働の自動化、スキル、ノウハウのデジタル化、共有、活用に関するグローバルでの方針、コンセプトはどういうものなのかといったところを議論していきたいと思っております。まずはじめにセッション1として、産業の持続性に関する、各地域の取り組みについて議論していきたいと思います。このセッションでは、日本、欧州、アメリカそれぞれの産業の取り組みについて具体的に各パネリストに議論して発表していきたいともらいたいと思っております。まずはじめにアメリカからです。
足柄ヤナン先生、アメリカでの取り組みをご紹介お願いします。Thank you, Professor Nanaka. Thanks for the opportunity for engaging Purdue University, SESME, and also the U.S. Department of Energy on this very exciting project. So I would like to talk on this slide. We have 3 slides, and so I'd like to start by saying that there are 3 pillars to all sustainable development initiatives within the United States. They call it the triple bottom line, if you have not heard it before. That is the term that's used in all federal agencies and also in the private industry. So this is a balance between the economics, where we talk about the product and the process, the environmental impact, which is the planet, and the social responsibility and equity, which is the people. So the goal is, how can we balance the economics, the environment, and the social responsibility and equity in developing, in creating sustainable development in the US. So in alignment with this, I prepared this slide so I can share with you some of the initiatives that are going on in the US currently. The first is called the Sustainable Development Goal. Many of you probably are aware of this. I see many colleagues here from Germany. So this is, this is a global initiative, but US is contributing to it to support the 17 Sustainable Development Goals that addresses climate action, clean energy, responsible consumption, aligning economic growth with sustainability and equitable well-being. On item number 2, which is the U.S. National Climate Strategy, this is the goal to get to net zero by 2050. This is part of the federal sustainability plan that was signed into order by President Biden in December of 2021 in his effort to rejoin the Paris Climate Accord. So this strategy aims to achieve net zero greenhouse gas emissions by 2050, focusing on renewable energy, decarbonization of the economy, and transitioning away from fossil fuels. And there were several legislative actions that came as a result of this, and one being the Inflation Reduction Act, which is the largest act that was passed, and also the CHIPS and Science Act of 2022. Combined, both of these are designed to help us achieve the goal of net zero by 2050. Third, I'm going to talk about the America's climate resilience and adaptation efforts. So this is both a government and a private sector initiative investing in climate resilient infrastructure to protect operations and assets from extreme weather and climate impacts. As you probably know, US, depending on which sections of the US you're in, they are very prone to extreme weather conditions, and many of these are due to the climate change. Next, I'm going to talk about the circular economy. This is a strategy where we call that the 3 R's, which is the reduction, reuse, and recycling of materials to minimize waste, optimize resource use, and reduce the environmental footprint. And I'm going to, next is the justice, oops, okay. All right. Yes, first slide, please. Yeah. So the next one is the Justice 40 initiative to ensure that 40% of all benefits from federal investment in clean energy and climate action go to disadvantaged communities who are disproportionately impacted by climate change and environmental hazards. Because as you probably see in the United States, there are certain communities that are impacted more than the others. We can go to the next slide. Thank you, Dr. Nanaka. So in this slide, in the first slide, I was mentioning most of the federally funded programs that were that are focused on sustainability, but there has been a paradigm shift on the definition of what competitiveness means for publicly traded companies in the United States.
Particularly, we are living in a free market economy, and how are the private industries engaging in the sustainability action that was articulated earlier. So we see more and more on the resource efficiency and waste reduction, we see more and more industries are using digital and smart technologies in designing their processes and products so that they can minimize waste at each stage of the life cycle from manufacturing, consumption, disposable, and recycling. An example of that is Caterpillar company. And next one is the regulation in CSR. So, and I'll explain what is CSR. That is the corporate social responsibility. So, in the US, besides compliance to EPA regulations, EPA is the Environmental Protection Act, companies are voluntarily integrating social and environmental strategies into their business models. And the third is the climate risk disclosures. This is something fairly new, and this is enforced by the Securities and Exchange Commission, also known as the SEC, that requires publicly traded companies to report on greenhouse gas emissions, among other things, across two categories. One is the greenhouse gas emission protocol scope number 1, which is what is the amount of direct emissions from sources owned or controlled by that organization. Scope number 2 is indirect emissions from purchased energy. And scope number 3 did not pass in Congress, so that was not adopted. So if you're wondering what is scope number 3, that has to do with the greenhouse gas emissions across the entire value chain. And examples of companies that are practicing this, well, I shouldn't say examples of companies practicing this, they are required to practice it, companies like Google and Microsoft. So aligning with this, we see that many industries in the US are hiring chief sustainability officers so that they can lead these sustainability efforts and ensure accountability within the organizations. So the government programs, we have talked about this, but very quickly, DOE is the largest driver of many of the sustainability efforts, the clean energy transition, industrial decarbonization, carbon capture and storage, hydrogen roadmap. So I should say that this is a green hydrogen roadmap that is being created more in the R&D phase, and the circular economy. And I would like to also highlight a state-level initiative, a state government level initiative, where here we see California is committed to achieving carbon neutrality by 2045, which is even quicker than what the US is trying to get to by 2050. So they also have something known as a cap and trade program, where they set cap on total greenhouse gas emissions. So every industry is capped on how much greenhouse gas emission they can emit. And also it allows companies to trade on emission permits. Next, please. Okay. So this is a slide on what does the industrial sector looks like in the US. So to give you some perspective of the US industrial sector, okay, so the industrial sector accounts for 32% of the nation's energy usage. And they emit about 28 to 30% CO2 emissions on an annual basis, which is quite large. And the anticipated industrial sector energy demand by 2050 is a growth of about 30%, which equates to 15% extra CO2 emissions, or 15% increase in CO2 emissions. So that is the risk of not doing anything, right? So how do we create a US manufacturing ecosystem that is competitive, that not only thinks about the economics, but also is cognizant of the sustainability efforts? So this slide basically talks about the partnership that the US government and the private industries working with academia, trying to leverage the Manufacturing USA Institutes and the NIST MEP. NIST stands for National Institute of Standards and Technology, working together with the US government and academic institutions to address
the competitiveness of US industries. So the Manufacturing USA Institute, AKA, also known as, similar to the Fraunhofer Institutes in Germany, we have a network of 17 institutes developed with funding from the US Department of Defense, US Department of Energy, and US Department of Commerce. Their focus is to create partnerships between academia, government, and industry to build new manufacturing capabilities and technologies through research that can be transferred to industries. So that is the primary mission and goal of the Manufacturing USA Institute. Now on the right, you see the Manufacturing Extension Partnership. So this has been around even before the Manufacturing USA Institute. So this comes under the National Institute of Standards and Technology, which is NIST. And what they do is they provide tools and resources to small and medium-sized manufacturers in US to improve productivity and operations. Now, the focus is on small and medium because 75% of all manufacturing industries in the US are small and medium, and they generate about 50% of all produced and manufactured goods in the United States. So that is a group that they did not want to be forgotten. So here are some key highlights on their impact. So in 2022, the Manufacturing USA Institute spent about $416 million in R&D projects, leveraging $109 million from federal funding and $307 million from private sources. So this gets developed into a technology that then gets transferred by MEP to the industries. So if you see the life cycle of what happens in US manufacturing, where the technology development happens in Manufacturing USA Institute, the technology transfer happens between the MEPs and the Manufacturing USA Institute and goes into production. ありがとうございます、芦名先生。ショートクエスチョンで一つ、質問したいんですけども、先生のご発表で米国の競争力というキーワードが何回か出てきたと思います。この米国の競争力、今回のご発表のスコープでいうと、どのような範囲で米国の競争力ということをお考えでしょうか。例えば技術だけではなくて、技術をトランスファーする、民間の方にトランスファーする、人材育成、あと今日も少しありましたけど、規制とか標準、どういったところでの競争力の強化にアメリカ政府と民間がお金を使っているとお考えでしょうか。Thank you for the question. That's a great question. So I had to look into this, and to answer that question, I had to go look up a report that was presented to the White House. In 2022, after President Biden signed the US Sustainability Plan, so this is a report that was prepared by several agencies in the US that describe what it means by US competitiveness in the manufacturing industry, just focused on manufacturing industry. So there are 4 pillars that defines the US competitiveness. First is innovation and technology leadership. So the ability to drive and adopt advanced technologies such as AI, clean energy, and advanced manufacturing that enhances productivity and economic growth. So that is one of the pillars. The second pillar is how do we create a skilled workforce so that we can sustain our manufacturing industries into the future. So how do we create develop a workforce with the skills required for emerging industries, including the existing industries, supported by education, skilling, and training initiatives. Third pillar is sustainability and energy efficiency, aligning economic activities with environmental sustainability and social goals to meet global standards and secure long-term competitiveness. Fourth, and last but not least, how do we strengthen the supply chain resilience? So by advancing domestic manufacturing,
So I have to underscore the word domestic manufacturing, and this is particularly true after the pandemic. So by advancing domestic manufacturing capabilities, we are trying to improve the supply chain resilience, so we are self-dependent on our own success and less dependent on, on the global supply chain, so that we can enhance both the economic and also the national security. ありがとうございます。おっしゃっていただいた4つの柱、非常に日本、欧州でもいろいろ議論しているところと非常に近しいところがあると思いますので、今日のパネル議論でいろいろ共通性とあと違うところも一緒に議論できればと思います。はい。次はですね、日本の取り組みについて、木村先生に、ご発表いただきたいと思います。木村先生、よろしくお願いします。ご紹介ありがとうございます。それでは日本の国家レベルの科学技術政策から個別の研究事例までインダストリアルサステナビリティ、ウェルビーイングに関する活動を紹介いたします。まずこのスライドの左側ですけれども、日本の基本的な科学技術政策は内閣府の総合科学技術イノベーション会議が審議して5年ごとに基本政策を決定しております。ソサエティ 5.0 が提唱されて、その中で CPS サイバーフィジカルシステムに基づいたサステイナブルでレジリエントな社会が目標とされています。でその右側のコラムですけれども、具体的な研究開発プログラムがいくつかあります。すみません、左側ですね。で、長期での挑戦的な課題を追求するムーンショットプログラムとか、あるいは社会実装を目指す省庁横断的な SIP プログラムなどがあって、サステナビリティやウェルビーイングの課題が追求されております。具体例として SIP プログラムのプロジェクト2つ後ほどご紹介をいたします。右側の方ですけれども、サステナブルソサイティに関するより具体的な政策として、経済産業省、ないしは環境省、あるいは内閣府などが推進するいろいろな基本政策があって、それらの下で産業団体を主体として、社会実装を目指すようないろいろな活動が活発に行われています。次のスライドを。左側ですけれども、経済産業省が推進する活動として、先ほどこの話もありましたけど、2050年カーボンニュートラリティへ向けた活動の共有などを目指して、多数の企業が連携してフォーラムを構成するという GX リーグという活動もあります。また JETA 電子技術情報産業協会はグリーンバイデジタルコンソーシアムを構成して、企業横断的なカーボンフットプリント積算法などを実証的に推進しています。右側の方ですけれども、関係する国家的な研究開発支援機構として、いわゆる NEDO ですね、新エネルギー産業技術総合開発機構、ないしは JST 科学技術振興機構なども、サステナビリティや社会のウェルビーイング向上に向けたさまざまな研究開発支援プログラムを推進しています。次のスライドお願いします。その他、国の大きな施策に対応して関係する各省庁、ないしは研究開発推進機構、国立研究所、産業団体などがさまざまな予算、規模、参加組織、あるいは国際連携によって研究開発活動、社会実装を進めています。挙げられているトピックスは先ほどラグ先生からお話しあったようなことと、表層的には非常に似ておりまして、ただ実質的に進めている進め方はかなり違っているかと思いますが、このあたりは後でまたいろいろ議論できればと思います。で右側の方ですけれども、国の学術審議団体として日本学術会議というものがありまして、学術的な立場から総合科学技術イノベーション会議への提言を行っておりまして、サステイナビリティとかウェルビーイングに関する多数の報告が出版されております。次お願いします。で最後ですけれども、先ほどご説明した SIP プログラムについて2つの代表的なプログラムをご説明いたします。SIP のプロジェクトというのは、産業界、学会、政府が参加する一種のセンターオブエクセレンスであって、基礎開発から社会実装の手前までを目指しています。5年プロジェクトで予算規模は5年で総額数十億円の規模となって、その成果が注目されるプログラムであります。でここに掲げたプロジェクトは、サーキュラーエコノミーシステムに関して、
情報共有基盤を活用し、主にプラスチックスを対象として素材から製品、また素材を戻すというクローズドサイクルを構築しようとするプロジェクトです。で、今日多くの問題を引き起こしているプラスチックスについて、その社会問題、社会課題を根本的に解決しようとするものでありまして、社会的影響が非常に大きいと考えられます。次お願いします。次のプロジェクトは、さまざまな社会課題の解決に向けて CPS を活用して人と協調しウェルビーイングを向上させるようなヒューマンマシンコラボレーションを実現しようとするものです。で、ここではロボティクスの概念を活用して人の多様性に対応して、あらゆる多様性を吸収するインクルーシブな社会を実現しようとする非常に興味深いプロジェクトです。以上、非常に概要ですけれども、書き出しでご説明いたしました。以上です。ありがとうございます。一つ質問ですけれども、我々日本でソサエティ 5.0 旗印のもと、今日ご発表いただいたように、プラネタリーバウンダリー側の取り組み、あと、なんていうんですかね、ウェルビーイング側の取り組み、両方いろいろな取り組みがたくさんあると理解をしました。このプラネタリーバウンダリー側の取り組み、ウェルビーイング側の取り組み、それぞれの関係性を明らかにして、それを全体でエフェクティブにやっていくようなバンドルするような、イニシアチブおよび議論というのはどういったものが現状日本ではあるでしょうか。なかなか難しいご質問なんですけれども、我が国では全体的にですね、プラネタリーバウンダリーの視点とウェルビーイングの視点というのはお互い相反するものではなくて共生して共に効果を高めていけるものであるという、基本的な素朴な基本認識が広く共有されているというふうに思います。単純に言うと多様な人材がインクルーシブに社会の中で活動できるということで、人的資産を効率的に活用できるということで社会生産性が向上するというようなことがあります。で、このような議論はサステナビリティというものを社会に定着させる効用を発揮させるというためには非常に重要になります。でしかし現実的にはですね、日本でもプラネタリーバウンダリー側と、いわゆるウェルビーイング側との人材あるいは組織、学会、業界等が非常に相互理解を高めて交流を盛んに行っているとは言えないのが現状です。一方で先ほどご紹介しました総合科学技術イノベーション会議あるいは日本科学技術会議等では原理原則的な議論も進められていて、一例として SIP のような横断的俯瞰的なプロジェクトも推進されていますので、おっしゃられたような2つの視点というのは相互連携して社会全体を向上させていくというような観点から今後の活性化が期待できる、現状はまだですけど今後活性化が期待できるというふうに考えています。以上です。ありがとうございます。ウェルビーイングを高めてその効果をさらにプラネタリーバウンダリー側の解決にしていこうといったところはやはり日本だけではなくてアメリカ、欧州全体での方向性の議論の一つかと思うので、ぜひこの後のパネル議論でもいろいろ議論していきたいと思います。で、最後にハン様、欧州の取り組みについて、次のスライドを使ってご紹介をお願いします。I just thought I came here in the room and nothing, but then I recognized, thanks to your hint, that the mic was not on. But let's extend a little bit and putting also a different flavor, because as you know, we have also agreed upfront that we are touching different flavors, how is this done in the different regions of the world. And I would extend a little bit what we have discussed in the morning. Regarding the targets, I think you mentioned this before, we have some kind of joint target which we have to achieve. Interesting is to learn from each other how we implement this. And this is, let's say, what we are discussing here in the panel regarding the 3 to 4 other topic discussion rounds which we have. So, but let's highlight again, and I reuse this slide because we have in Europe or in Germany the Green Deal Act where we are looking also CO2 emission. We have also, when you're speaking about resilience, initiatives around
compute power, HPC systems, towards AI, and to use these capabilities towards AI. And we have, as you know, in some programs set it up, and I would only to highlight this, what are the concrete activities which we are doing jointly together, and that's the reason why you reuse this slide here. And you see in the bottom, doing this together, it's, you know, as said before, it's not only an activity which we can drive from one country, it's our joint goal which was to achieve. And you know, the first topic is always regarding resilience. And resilience, to give you an flavor, is not only supply chain, is not only to have, let's say, the capabilities like you mentioned with factories or know-how in the country, is also about how we are get the right amount of skilled workers to do also the future stuff, which are also trained in the area of you know, sustainability targets, but nevertheless we will touch later on this. That's one topic, and as you see, that's the reason why I have a blue box around the resilience topic to use this. Second is regarding sustainability, obvious. We have also CO2 emission targets which we have to fulfill. We have to look how we get the right process, and Raghu mentioned correctly, when you're looking at the CO2 emission, a significant percentage is coming out from manufacturing. Also targeting this is key in this area to really reduce, especially when the manufacturing is increasing, like you also explained before, how we are doing this, also meaning sustainability, and are giving in the morning also the circular aspect in the car manufacturing example, how we are doing this, what are we using for which technology. This is what we're doing, but this is not only a German activity, it's not only the cooperation in around the world, but we have also, and I see a colleague from France in the room, we have a strong relationship for data for industry projects, where we're using this, where to get interoperability perspective, or Oscar Lazzaro was also on the panel, he is heading in Europe, this maintenance project, which is comparable and where we align the activities. How we are doing this, oops, sorry, next slide please. How we are doing this, you know, I've shown very briefly at the end of my presentation tomorrow, in the morning today, some kind of the concrete use cases. And here you have to look again at the orange box. This was around the sustainability targets before, or the blue box regarding resilience. So we have here specific use cases for sustainability. For sure also to build up a joint kernel in achieving this. For example, easy topic, how we are calculating a broader carbon footprint, how we are doing a battery passport like shown in the morning, but all are contributing to the resilience topic. This is more the technology level, but when we're going over on a European scale, please next slide, we have set up, and it was rightly, next slide, okay, it's coming, sorry, it was a little bit delayed. We set up in Europe a network for digital innovation hubs, also European digital innovation hubs. And you see on the brown box on the left corner is, you know, to providing support, also to providing regional support, and we're providing support especially for small and medium-sized enterprises. Also the numbers which I have in mind that from manufacturing, you know, the main part of the GDP is depending on small and medium-sized enterprises. It's in our case is 18-19%, maybe a little bit different from country to country, but a much bigger, Raghu, like you said, where we have really a need in doing this, because a really significant part is depending on small and medium-sized enterprises. So building up a network to support small and medium-sized enterprises, building up also a cooperation between research, academia, small companies, big companies, governments. This is in our case
often called public-private partnership on a European level to target this is key. And you know what we are doing, when you go look in the middle column, we have around 150 innovation hubs which are funded from the Commission, distributed. You know, it's a little bit other situation in Europe where you have different member states. You have then 76 some kind of selected, which are also get a regional funding, and is distributed around Europe, around the different regions in Europe. And for sure, we are targeting different sectors. There's not only manufacturing sectors, but also other sectors. We are looking what are the technologies which we are doing, and you know, they are providing also some kind of services to their companies with the support of the network which I explained behind. And as you see here, it's also mentioned, but I said it before, it's between corporate, small, big one, academies, investment, and so on. Also on the left, right side and the bottom, where this helix is somehow described. This is what we are doing on a European level. Also first, let's say, some kind examples of concrete project tasks which we're doing together around Europe. And second, also about how we are supporting especially small and medium-sized enterprises in doing this. What is the content? Thanks a lot for the supporting. We have on the one side knowledge hubs. You know, it can go from helping to get access to finance, could go over to academia to get some training, to have some kind of working groups, and you know, we have also, you see it in the middle, some kind of dedicated working groups or thematic working groups, how is this named here, where you see here sustainability and some others are highlighted. So this is somehow what we want to do and to apply on the European level. And last but not least, I think the slide was in addition, but is also showing a little bit the aspect from the man-machine interface, or the machine-human interface, or human-machine interface. You know, we have also set it up, for example, dedicated projects when we have thinking about the cooperation with robotic system. So it's only to give you some flavor what we are doing, and also, as said before, agreeing a little bit that we are a little bit showing different parts, but at the end we are targeting the similar goals for us, for our society. ありがとうございます。一点いろいろな取り組みが欧州、ドイツ含む欧州で進められていると思います。やはりデジタルをどう使うにおいて直接的なこういった活動だけではなくて、いわゆる IT リテラシーの向上とか、あとデジタル投資に対する財務の支援とか、そういった多面的なところを盛り上げていく必要があるんではないかといったところが一つ気になるところですけれども、欧州ではこの観点どのような仕組みがあるか簡単に教えていただけますでしょうか。You know, so now I have to put it again, so hear me twice, with a small delay. You know, I said one element on the European level is, and I won't only touch 2-3 topics, is, you know, I mentioned this public-private partnership instrument, where we really bring public, government, could be also research institute, private companies, with a splitting between the investment, you know, and partnership to bring them together, and really setting up some kind of founding projects on the European level to support for the different tasks the companies, the industry, and also academia, because it's a partnership, like said before. Second issue is to get, let's say, also the infrastructure, you know, we have in Europe, because, you know, it's highly depending on digitalization. So we have to look out how we can increase the digitalization besides the transfer, what I explained before, but looking about how an infrastructure is looking like cloud edge infrastructure,
and so on. You know, there's some kind of European important project for common European interests, where we especially targeting the cloud infrastructure services, which covering the continuum from cloud to edge. And third topic is there are also some kind of joint undertaking. I have indirectly mentioned this before. In the HPC areas, there's a joint undertaking really to establish also the compute and storage infrastructure, also the HPC systems, to get the availability. This is only 3 elements when you ask me for an European level to get it done and to target this. ありがとうございます。こういう議論はやはりアメリカのラグ先生がおっしゃっていただいた4つの柱とかそこら辺に非常に近いところでの施策になってくるかとなっているかと考えております。これまで地域の活動を見てきました。それで次からは今までをちょっとスターターとしてこれからはもうちょっと現実を見ようと。で皆様にとってみればいわゆる不都合な真実かもしれないんですけども、実際的に数字で我々の効果って、社会に浸透しているかどうかっていうのをちょっと赤裸々に皆さんと一緒に議論していければと思っております。まず製造業の基盤となる労働生産性、貿易の自由化、インセンティブについて、それとデジタル化、スマートマニュファクチャリングの関係について、その関係が本当にエフェクティブなのかどうなのかということを数字でちょっと皆さんと議論していきたいと思います。このスライドはアメリカにおける労働生産性の定義を示しています。ご存知のように、日本は昔からこれとは少し違う定義が用いられていたんですけども、10年ぐらい前からこれと同じような定義でいろいろなパブリッシュメントがあるかと理解しております。いわゆる労働生産性とは総労働時間に対する総生産量として定義をされています。この定義に従うと、このスライドではかなり赤裸々な数字になっているんですけれども、いくつかの国の労働生産性を示しています。右の図表はかなりリアルな数字になっていると思うんですけれども、日本の労働生産性、残念ながらヨーロッパ、アメリカ、OECD 平均と比較しても低い、現状低いというところが分かるかと思います。さらに、このグラフはですね、1980年代から現在までのアメリカの労働生産性を示しています。横軸は時間軸、縦軸は労働生産性を示しています。このグラフの左側から真ん中の緑色で示されているいわゆる、世界金融危機ですねまではご存知のご覧になって分かりますように直線的に労働生産性が上がっていることが分かるかと思います。ただその後は一つ驚きなんですけども、赤い色で示されているいわゆるインダストリー 4.0 の時代になっても、労働生産性は停滞しているという事実が分かるかと思います。このトレンドは今回はアメリカの事例で出したんですけども、日本や欧州でも同様の傾向が見られていると我々では議論しています。我々の論点としてはインダストリー 4.0 の成果とこの労働生産性の関係を一体どのように見ればいいのかと、我々の効果ってどこにあるのかといったところが議論の一つかと思っております。で、次のスライドは、輸出と輸入の合計であるいわゆる貿易の自由度を、IMF のチャートから引っ張ってきたものです。これも横軸は時間軸、1870年、かなり昔です。1870年から2020年までのタイムラインを示していて、一番右側の赤いカラムを見ると、いわゆる先ほども申し上げた2008年の金融危機以降はこの貿易の自由化も停滞しているということが分かります。で、我々議論しているのは論点として労働生産性と貿易の自由度に何らかの関係があるのかどうなのかといったところです。例えばこれはあくまでも仮説なんですけども、2008年まではいわゆるハイバリューアディドワーク、付加価値のある仕事は国内に何とかとどめようとして、残りの付加価値があまりつかない仕事というのは他の国から輸入することで各国のそれぞれの国内の生産性を高めていたんではないかといったところが現実界ではないかという議論を現在しています。これはあくまでも仮説です。
さらに別の視点を見てみます。このスライドはアメリカの給与と賃金の各セクターの割合を示しています。この棒グラフは上から見てお分かりになりますように、インフォメーション、マネジメントカンパニーズなど、いわゆる各セクターでの給与、平均給与がどんなものかというもので構成されています。ご覧になって分かりますように、製造セクター、下の方です。製造業のセクターは情報などの他のセクターと比較してインセンティブが低いことが示されています。同じような分析は日本でも国が行っています。このスライドは日本の給与と賃金の状況を示しています。アメリカと同様、日本の製造業はご覧になって分かりますように、一番上が日本としては電気、ガス、熱供給、水道供給などの非常にいわゆるサラリーが高い産業に比べてインセンティブが比較的低いということが分かるかと思います。我々の論点としては、製造業における労働力不足が毎日のように懸念されている中、一体どういうことかと、このルート構図はどこにあるのかといったところを皆で議論しなければいけないところにあるかと思っております。例えばこの問題の主な原因として日本でよく言われているように、第一義として少子高齢化がこの生産性の停滞を生んでいるのか、それともこのグラフに示されているように他の産業に比べてインセンティブが低いから、いわゆる能力が高い労働者が集まりにくいのがゆえに労働生産性が低くなっているのか、こういった議論が一つ仮説として、成り立つと思います。以上のように製造業の基盤となる労働生産性、貿易の自由化、インセンティブについて見てきました。これについてパネリストの皆様にご意見を伺いたいと思います。まずハンさん、賃金などのインセンティブについて今回はアメリカと日本の状況を示しましたが、欧州の製造業については状況はいかがでしょうか。You know, when we're speaking about impact or why we have this labor shortage is for sure in our country, maybe not so much the salary perspective, maybe not so dramatic. It's more really the shortage and the motivation from people to go in this area, but we can discuss this later. When you're asking me, also here from a company which is international active with production, development and research, yes, in the US where we have also a big research site in the Princeton area, we're facing the problem with the high salaries and a little bit decreasing of people working in this environment for manufacturing. This is in the US. When you're looking in our case, also in Germany, Europe, is more the shortage perspective which is influencing us. And in the east, when you're going to the east, yes, you get again here a little bit the effect like we've shown before. But in general, it's a factor. It's not black and white, and it's also depending in the international activity in which region you are. So I cannot comment on the Japanese numbers. I know this from own experience in the US because it's the difference of the salary because we are losing several people in this area. In Europe, you have a little bit of mixed picture and would be careful only to highlight this. This is more influenced by the motivation. Is this a nice job which you have to do? Is this a job fancy enough? You know, all this in Europe is called mind. You know take it STEM topics, but quite comparable. This is more what is influencing in Europe. Also meaning salary, US, Japan, I cannot argument salary in US, yes. In Europe, a little bit a mixed topic, and we have also to address has certain maybe also cultural reasons. ありがとうございます。白か黒かではないことは私も今回のプロジェクトのメンバーも大変よく分かってるんですけども、そこの構造を明らかにすることで、各3つの地域でいろいろやられている施策の有効性がいろいろ議論できるんではないかと思っております。少子高齢化のキーワード、毎日のように新聞を賑わしている日本
で、この木村先生、少子高齢化と労働生産性、および今回のプロジェクトでは特にアメリカのメンバーから、いや、少子高齢化というよりは、インセンティブが低いから労働生産性が上がらないんだという議論があります。これももちろん白黒ではないんですけども、日本の状況から見て、この問題はどのように見ておられますでしょうか。今おっしゃった少子高齢化という課題については、私もよく把握できてませんけど、US は、米国はちょっと違うと思うので、国境を越えた流動性が高いので、この点は日本と随分違うし、多分欧州とも違う。で、日本の場合には人材としての流動性が非常に固定化されているので、環境は他の地域と多分違うと思います。で、製造業の賃金が低いことが製造業に人が集まらない原因かどうかということについても、今欧州の話がありましたけども、日本ではもう少しカルチャーというか職業に対する考え方がそこに影響していると思っていて、それで製造業にある程度人が集まっている。でもかつ人が足りたいっていうのは全体として大枠として少子高齢化が進んでいるのにそもそも人がいない。でそれを補うために近年では高齢者が長く働くようになったと。いいことかどうか、いいことだと思うんですけど、それともちろん女性がたくさん働くようになった。で相対的にそういうワークフォースが入ってくると、労働時間に対する生産性は、ここはちょっと私は勝手なことを言って後で怒られるかもしれない。やっぱり生産性は低くなるので、労働力の構成が変わったことによって労働生産性が伸びにくくなったというのは日本の場合かなりあるというふうに思っています。からもう一つ、これはもういつも言われていることですけども、過去10年20年間わたって技術の停滞というのはやはり製造業にあるので、そこのイノベーションが止まったということがやはり生産性を止めているという大きな原因だって、これは日本だけじゃなくておそらく欧米も似たところがあるように思います。ということで生産性の課題についてはいろんなことが複合的に絡んでいるので、あまり単純なシンプルビューではできないと思うので、もう少し議論が必要だと思うんですけども、少なくとも今言えることは単純に日本の場合は賃金を上げる、賃金を上げることは非常に重要なんですけど、それ以外にですね、私が個人的に思っているのはやはり製造業が重要な産業だということを社会的に認知されて、そこで働くことが社会に貢献できるという、そういう気持ちを持つことが製造業を支える。で、おそらく日本は過去長い間、そういう形で日本の製造業が発展してきたんですね。だからそういうカルチャーをもう一回いかに取り戻すか、最近はそれが少し失われてきているんじゃないかというふうに恐れているんですけども、その辺はやっぱり一つキーかなというふうに思っています。ちょっと雑多な感想になっちゃいます。以上です。ありがとうございます。いろいろな複合的な要因、あと先ほど新たなところで技術の停滞というキーワードも新たに出てきたと思うんですけども、そういうところを含めて多面的にどうやっていくのかと、これはやはり日本のみならずアメリカ、欧州含めて共通の話題として議論していっていきたいと我々は思っています。で、芦名レアン先生、非常に今回はビビッドなチャートがアメリカから提案されて、このプロジェクトでいろいろ議論してきたと思うんですけども、世界金融危機以降労働生産性が、チャートで見る数字で見た限りには停滞していると。じゃあそれの主原因はどういうふうに仮説して、例えばアメリカではどうやっていこうとか、そこの原因と打ち手についてはどのような考えが今アメリカの方であるか、少しコメントいただけませんでしょうか。Thank you for the question. So perhaps for some perspective, we need to look at what happened in the past, because history repeats itself, as they say in the US. So if we look from the period between 1990 to 2007 until the time when we hit the global financial crisis, so the growth rate, the productivity rate, I would say, was rather high. In fact, to be exact, it is about 3.6% annual productivity growth rate, and the cumulative increase in the manufacturing labor productivity in that period from 1990 to 2007 was a whopping 95%. That is pretty high. So what were the key drivers? The key drivers were capital investments. As you can tell,
prior to 1990, the graph is pretty flat. And if we go back a little further to 1970s, which is when Industry 3.0 came into mainstream manufacturing, you can tell that between 1970, when Industry 3.0 came into the scene, and 1990, things were rather flat. So the uptake of that automation, information technology, took a little time for it to get into mainstream manufacturing, right? So there's about a 20-year gap. And from that point onwards, we see the graph going up very rapidly, the productivity. And we also need to keep in mind, globalization was also very rampant between 1990 and 2007. So what did that mean? So we were depending on global supply chains, meaning that we were taking the low-value manufacturing and exporting them to other countries, right? And in no bad way I mean this. At that time, China was becoming the factory of the world. So many Western economies were dependent on Chinese manufacturing. And US was no different. So the productivity became very, very high. So like I said, it's 3.6% growth rate. A typical growth rate in the US is about 1.5%, but this is a 3.6% growth rate and a cumulative growth rate of 95%. So let's look at what happened post-recession. So post-recession, things kind of stagnated because really the productivity went from 3.6% to 0.7%. It decelerated quite rapidly. And one of the reasons is, well, obviously the global financial crisis, meaning that there's lesser capital investments in manufacturing, and also the slower pace of innovation and also the technology diffusion, meaning that they have pretty much plateaued on how much and what they can do with Industry 3.0 by that time, right? So, I wouldn't say there's really nothing much else to do, but they have really peaked. So the next wave is where the Industry 4.0 comes in. So that is, this chart shows around 2011 when, when Industry 4.0 started in Germany. But keep in mind, the first Manufacturing USA Institute to address the needs of Industry 4.0 in US manufacturing did not start until 2016, 2017. So we are looking at a period, we're going to have to look at a period where this technology has to sink into the mainstream of US manufacturing before we see a quick uptake of Industry 4.0. Similar to the graph that you see in the left, right? It took about 20 years for 3.0 to really take effect. The question is, how long will 4.0 will it take for it to really take effect and become mainstream into US manufacturing? ハンさんがたくさん言いたいことがあるそうですので、はい、ハンさんコメントをお願いします。Sorry. Okay. No, not many comments. Maybe to put also an additional flavor on this, being long in the automation business and looking until, let's say, in the 2010 years, not looking at the supply chain and where you're manufacturing, but looking at the technology aspect where you're increasing the productivity on the shop floor, which is also increasing then, the calculation about the productivity. And when you're looking at these graphs, and you have, in the 80s, in the 70s, maybe not so flexible programmable devices to support automation processes. In the beginnings of the 90s, in mid of the 90s, all this decentralizing coming, where you have also distributing compute power on a shop floor, which then increasingly, and you see this after 2000, the productivity, also technology aspects, this is
not so flexible controlling part, to have the free programming controllers in the 90s, starting with 95, significant decentralization with a possibility, and we know this all to have the computing power, you know, close also to the processes. You have also supervisory system coming on top, and when you're going then to the 2005 to 2010 area, where you have also with the capabilities from cloud and also the huge computing power and the huge connectivity, also not only on the shop floor, what I mentioned before with the decentralization, but also the connectivity and computing power, where you can again optimize this. Also meaning we have, I agree, don't ask me if this is 1% upper or lower, but in general, this is also technology topics. When you're now going to the area of Industry 4.0 here, starting with 2010, 12, 15, right, but there are two topics. Maybe with also some kind of a little bit paradox behavior when you're looking at the calculation, because also the flexibility stuff is coming into that you have really to react faster on topics which are not directly seen in the productivity number. But not to say this, that is, we have only to wait until this come or have to change the formula. That's not the topic. But we have also to look how we really scaling up this in a broad area. That's what we discussed before regarding the small and medium-sized enterprises. And this for sure will be the tough work which we have ahead of us. In doing this, and the next tough work is we all are trained here, personal comment, in the classical computing automation, but now we are coming into the area of the data economy, data ecosystems, where we have to train. Maybe we have a little bit of time slip. Maybe we have to look how we calculate this. But for sure, we have to do much more in the scaling up in the digitalization area. 技術革新とそうですね、社会的イノベーションにはタイムラグがあると。で、それは世界各国の共通の認識の課題であって、今回今インダストリー 4.0 およびデジタル化の時代にあって、じゃあデジタル化の効能をいつどうその果実を刈り取れるかといったところは社会もすごい期待していると思うので、我々こういった専門家もそういったタイムラインも非常に意識して社会的に PR することが非常に大事かと思っております。あともう一つオフショアリングの話、中国の話もございましたけれども、オフショアリングっていったところも含めて、生産性、直近の生産性を見るときにはオフショアリングの話も必要かと思うんですけども、今まさに我々人類が直面しているプラネタリーバウンダリーとウェルビーイングにおいては、適材適所で我々の社会システムをどう高めるにはどうしたらいいのかと、その視点で世界各国と議論できるようなプロジェクトを今後も組んでいければと思っております。ありがとうございます。議論は非常に尽きないんですけれども、さらにちょっとここら辺の議論をさらに突っ込んでみていきたいと思います。で、仕事ですね。このデジタル化、スマートマニュファクチャリング、その対象となる仕事そのものが、じゃあどういうふうに今現状になっていて、これからどう変わっていくんだろうかと、さらに深い議論をしていきたいと思います。で、このスライドは WEF 世界経済フォーラムで議論している新たに生まれる雇用、減っていく雇用の見通しを示しています。現在ではありません。今後4年間かな、2027年、3、4年で増える雇用、減っていく雇用が WEF からレポートされています。この左側のグラフ、青いバーチャートを見ると、ご覧になって分かりますように AI や機械学習の専門家、サステナビリティの専門家などが新たに生まれる雇用としてレポートをされています。一方で減る雇用としては、右側にございますように、統計業務、財務、保険事務員、議員、公務員などが失われる雇用として WEF ではレポートされています。で、我々としての論点は、これはこれとして一つのトレンドとして是とするときに、これを社会的なシステムとしていかに効率よく無理なくトランスフォームできるか
といったところがあるかと思います。日本のみならず、欧米、各国で議論されているいわゆる STEM 教育ですね。いわゆる若い世代がそういう新たな仕事に対してレディーでなければいけない。その時に若い世代に対する STEM 教育が十分なのか、各国で十分なのか、それが国際協議をするポイントがないのかといったところがプロジェクトの議論の一つになっています。また若い世代だけではなくて障害教育の一環として各国は労働者が常に変化する仕事の性質に対応できるように具体的な措置を講じているかというのも大事なスマートマニファクチャリングデジタル化の一つの論点になるかと思っています。この教育という視点と今度は逆の視点ですね。ギグワーカーという一つの社会的なトレンドがあるかと思います。このスライドはアメリカの製造業におけるギグワーカーの全体的な状況を示しています。詳しいことは省きますが、ご覧になって分かりますように特徴的なのは業界全体のギグワーカーのかなりの部分がいわゆる小売業とか製造の現場のワーカーだけではなくて熟練した専門家がギグワーカーで占めていると。で例えばここに書いてありますように 54% が4年生大学の学位以上を取得した方々がギグワーカーで従事されているという事実がございます。そしてこのスライドはアメリカではテクノロジーコネクティビティデジタルプラットフォームの進捗によってギグワーカーを製造業に統合することが容易になっているとレポートされています。で2021年にはアメリカの製造業労働者の全体の11から 15% が臨時雇用または契約雇用だとアメリカのメンバーからレポートされています。これは日本で見ると少し差分があるかなといったところが正直な感想であるんですけども、いわゆる小売とか現場の保守員とフロントラインワーカーだけではなくてこういった専門職でもギグワーカーなど新たな働きが広がっているんではないかと各国でという仮説が成り立つと思っております。またこのスライドでは世界経済フォーラムが調査した各企業が考える人材戦略の見通し、これも現在ではなくて今後投資をしていきたい領域といったところでアンケートの回答結果を示しています。この棒グラフは人材戦略を採用する予定の調査対象の組織の頻度割合を示しています。このグラフから一番多い投資戦略は何か少ない投資戦略は何かというのが読み取れるかと思うんですけども、各企業を共通にして真ん中の青い線で示しているようにいわゆるアウトソーシングですね、オフショアという先ほどの議論がありましたけども、各企業は地政学的リスクを考慮していることがこのグラフで分かるかと思います。各国は他国へのアウトソーシングだけではなくて自国での教育といわゆるオートメーション、今日議論したその双方について投資を意欲的にしようとしているということが分かります。この論点はこれはこれとしてファクトとして理解するにしてもギグワークの状況を含めたこのような人材戦略が各国で有効に実行に移されているかどうか、課題は何か、国際間で協力すべきところは何かといったところがあるかと思います。じゃあこの点について、まずハーンさん、これは、新たに生まれる雇用、減っていく雇用について、欧州では労働のトランスフォーメーション、新たな古い減っていく雇用に対する減っていく雇用から新たな雇用に対して、効果的にトランスフォーメーションするような、プログラム、政府および民間と共同したトランスフォーメーションのプログラムが何かございますでしょうか。Sorry for the delay, this was the translation. No, first of all, your study, you have shown also the overview where you have the decreasing jobs and the increasing jobs where you have the demand of data analytics, AI, and so on. It's not surprising for me. And that you have on the other side, on the right side of your slide, the decreasing job, I thought in my preparation a little bit, one was, as the last time,
physical at a bank myself, this was one example which so meaning is also where automation influence the decrease in the jobs of the one side, and on the other side increasing job possibilities, which was shown on the slide before on the left side, where the AI data people and so on were super high ranked in the increase of jobs. But the question is behind how we are addressing this, and there's different flavors. One I mentioned indirectly before when I spoken about the digital innovation hubs in Europe, were setting up huge programs. Exactly, and you have maybe seen, and I highlight this, that they have also an academy offering really to help small and medium-sized enterprises to get and training and to have these people re-educated or trained on new topics which are requested now. This is, let's say, so official. When you ask me as a company representative, I can tell you we have developed some years ago some kind of knowledge radar. And in this case, it's easier. Also where we need the people, this is a knowledge radar. And on the other side, we have also, and you know this, because you know the people in the company, where the people are at the moment, then you can really make it dedicated programs to develop the people, to educate the people in the right manner. I can tell you from my personal experience, we are also from the company perspective pushed in doing this. So every day when we are opening our intranet page, we see how many hours in average our colleagues are trained and what is my status. So you get it also visible, but this is, the one side is motivation and the other side is a little bit that you have the right program outside. And the last topic I want to mention, because when we are scaling about small and medium-sized enterprises, spoken about was Europe, especially with the digital innovation hubs and related programs, are doing a perspective from a company. We have also in Europe huge industry association where typically most of all our small and medium-sized enterprises are members, and they have also installed access points, academies, only to have dedicated training courses. There's a multi-topic. We are aware of this. Have we found the complete solution? Maybe not yet, but we are starting this. And the problem which you mentioned with science, technology, engineering and math, STEM, at least in Germany it's called Mind, Math, Informatics, Nature and Technology, but it's also different abbreviation maybe for a similar topic, really to motivate people to go into this area or to move into this area, going in as a newbie in the job, moving in this area. I can tell you we have significant investments doing meeting. You have family days, for example, or at school days, or you are distributing some kind of toys is the wrong word, but maybe I name it toys, but to get with a technology-friendly stuff just from the beginning. Also multi-dimensional topics which are addressed in this area. ありがとうございます。私も個人的に非常に感じるのが、欧州の方ではアカデミーの方が非常に新たな技術を社会適用するための教育、もしくは古い労働から新しい労働にトランスフォームするためのアドバイザー役の方にファンクションをどんどんリッチにさせていくっていったところが非常に良い取り組みで、我々日本の方でも参考になるなと常々感じておりました。ありがとうございます。アシナラヤン先生、やはりアカデミアと民間の関係においてアメリカの方でも先ほどの議論もありましたようにインダストリー 4.0 そのイニシアティブをアカデミアと民間の方で取り組むためのセスミの取り組み等々たくさんあると思うんですけども、例えばこういうふうに古い労働から新しい労働に無理なく社会がトランスフォームするために民間とアカデミア、あとは政府の方でどのようなお考えで
どういう方針で、例えばセスミの方でご活動されておりますでしょうか。Thank you for the question. So when it comes to this topic, I break it down to 3 areas. How do we train new workers? How do we upskill existing workers? And how do we prepare the next generation? So the part of training new workers and upskilling existing workers, that is being addressed in a large way by MEPs. I was mentioning earlier in my talk that MEP that is part of NIST, they are working with the Manufacturing USA institutes like SESME. So I looked at some data. In 2022, Manufacturing USA Institute combined all the 17 institutes. They trained and upskilled 106,000 people to prepare them for the next level of work that is associated with Industry 4.0. So that takes part of the training and skilling. So I'm assuming that trend will continue. If anything, the number of people who are going to get trained and upskilled is going to be increasing in the United States. Because that is really the mandate of MEPs and also the Manufacturing USA Institute. So the Manufacturing USA Institutes, like I mentioned, they create newer technologies. While they are creating newer technologies, there is also an expectation that they create training materials so that the people can get trained and upskilled on it. MEPs, their responsibility is to ensure that the people get trained, whether it's on newer technologies or even some of the older technologies. So now let's go into education. Now education, this is a very different animal. In the US, I'm in higher education. This is my 31st year in higher education. I've been a professor for that long. And I'll say this, and I'm not ashamed to say this. The higher education is very, very slow to catch up with Industry 4.0. Many higher education programs in the United States, particularly at the 2-year level and the 4-year level and higher, are still very much embedded within Industry 3.0. So while we talk about digital transformation happening in industry, we must not, in the US, that's one thing that I preach on a daily basis, we cannot forget the fact that even higher education institutions have to digitally transform so that they are aligned with the needs and expectations of the industry, so that we are preparing the next generation engineers and technicians so that they can operate and be effective in this Industry 4.0 environment. So that is, I would say, a few years ago that was, was rather slow, but it's slowly picking up. And a case in point, like I mentioned, I'm from Purdue University. We actually received funding, quite a bit of funding from the Manufacturing USA Institute and also the Department of Energy. And equal amount of funding, perhaps more funding from industry so that we can digitally transform our programs at Purdue University. In fact, we just launched that program called Smart Manufacturing Industrial Informatics last year. Very much aligned, one-of-a-kind program in the United States. In fact, we were featured in the National Academy of Sciences. They featured 2 programs. One is from MIT and the other one was from Purdue on how to digitally transform manufacturing programs so that we are preparing the next generation. Hahn-san. Yeah, only one small comment. Fully agreed. I touched this indirectly. These 3 topics: retraining, education, and really the third topic. But also the education systems, and especially when you're on the borderline between education and to get it ready for the job. Maybe it's also good to look inside. In I think only in Germany we have this dual education system where you have on school, in parallel you are at the company, which are also some kind of instruments which we are using to target, this skills gap which we are facing with the changing jobs like this described before. So there's only one additional comment which just came in my mind when you spoken about this.
ありがとうございます。足長谷先生がおっしゃった訓練、スキルを測るとか、いわゆるMEP のプログラム、非常に有効で、有効とプロジェクトでは議論していて、まず実態を知ろうと、それでこうギャップを埋めていこうという、非常に真っ当というと言葉が過ぎるんですけど、非常に正攻法のアプローチで、なおかつ、我々日本から見るとNISTっていうのは技術の総本山のような形で、NISTの方で MEP でそういったことをやってるっていうのは、多くのエンジニア研究者の日本人のエンジニア研究者が驚きを持ってそのプログラムを理解しています。そこのところのギャップっていうところをいかに早く効率よく埋めるのかっていったところは、先ほどのハンさんのコメントもありましたように、世界共通の課題であり、スマートマニュファクチャリングのテクノロジーのイノベーションを生み出すとともに、その人中心に考えたときに、人もそこについていくためにはどうしたらいいのかといったところも同じぐらいのエフォートで我々は尽力していかなければいけないといったところを感じます。木村先生、こういった議論と、木村先生が先ほどおっしゃっていただいた製造業が大事だと。で、日本人としてはマインド、製造業を古くから大事にしてきたマインドがあり、いろいろヒストリー的にもすごく大事にする、なんていうんですかね、DNA というか、そういった気風があると。そういうトラディショナル、伝統っていうキーワードと、この生まれる雇用、廃れる雇用、それでうまく労働雇用をトランスフォーメーションにしなければいけない、そういったそこのギャップというか間の関係性というのは、我々はどう理解して社会的に適応しなければいけないのか、何かコメントございますでしょうか。そうですね、いい側面と悪い側面とあると思うんですけども一つのちょっと矛盾しているいい側面っていうのは、日本の雇用者っていうのはざくっと言った専門性が低いんですね。だから職が失われる生まれるといっても、それに縛られる度合いが欧米と比べて割に低い。だから新しい職種が生まれてもそれにアダプトしていけるような素地は、フレキシビリティはむしろ高いというふうにちょっと逆説的にも言えます。でも逆に言うとそういうようなところにちゃんとトレーニングしていくような、あるいは教育していくようなシステムができていないといけないんですけども、それは従来は日本の場合には個別の企業がそういうことを育てる役割を果たしていましたけども、この新しい時代においてはそれがとてももうできなくなってきている。逆に企業自体がインダストリー報道等のレベルにまだ全然追いついていなくてですね、欧米の流れの中で進んでいかなきゃいけないんだけども、社会とかインダストリーの実態がそれについていない。でもそれを待っていくといつまでも進まないので、人材の育成というのをどちらかというと政府とか公共機関、国全体と進めなきゃいけないという、そういう事態になっていると思うんですね。だそういう観点から国はいろんな多様な教育のエデュケーションの方ですけども、多様な非常に高度専門的な分野から割合に実務的な分野に至るまで多様な教育の組織、学校を作っていますし、あるいはトレーニングに属するような、学校ないしは施設もたくさんできています。ということは形の上では日本はこういうようなトランスフォーメーションにアダプトできるような枠組みはできてるんですね。だけどステムのレベルで言えばその内容がはっきりしてますし、その上で報道等のレベルような形の体系を作っていくことができますし、それを高等教育として進めていくことができるんですけど、むしろ社会的なニーズを反映してアップスキリングとか、あるいはスキリングをしたり、あるいはトレーニングですねそれに対応するようなしっかりしたコースを作るという意味では日本は非常に遅れているような気がします。それは一つ野中さんがおっしゃったように、現実の実態がよく把握できていない。現実は遅れているので、今の現実に把握するようにするとそれとは時代遅れになる。だから今の現実を踏まえたその先を見るような形をしてトレーニングをしていかなきゃいけないんだけど、そういうようなことの対応がよくできていないので、このあたりが日本の今一番の課題かなというふうに思います。ただ人の方は心理的にはあまり職種変更とか動いていくことにおそらく日本人としてはあまり抵抗がないので、
いろんな環境があれば新しい構造に適応していくことができるだろうと。繰り返しですけど、日本の産業自体はそういうふうに変わってきてないので、そこが一番課題かなというふうに思います。ちょっと付け加えますけど、話がちょっと変わるかもしれない。ギグワーカーあるいは職種をその目的に応じて変わっていくということですけども、これは製造業においてもですね、契約社員という形でギグワーカーと言えるかどうか、その定義によって違うかもしれませんが、製造業でも正規に雇用されている人以外の雇用のパーセントで今かなり上がってまして、で正確な統計はないんですけど、おそらく、米国に書いてあるような 10-15% というレベルからもうちょっと多いかもしれない。だからこういう側面でそもそも労働者の働き方が変わっている。で日本は労働者は固定化されて人が動かないと言ってますけど、かなりの部分が今そういうふうにテンポラリーに動いている。これは単なる工場作業者だけではなくて、設計業務を請け負うとかですね、生産技術開発をやるとか、先端技術開発をやるというようなこともそういう形で進められているケースもだんだん増えてきてるんですね。ですから日本の社会の中でもそういう意味でのギグワーカー的な話での新しい労働市場というのができてきていて、でこれをこれからどういうふうにうまく育てていくかというのは、大きな課題になっているかなと思います。以上です。ありがとうございます。ギグワーカーについてはそうですね、今回はアメリカの方から話題提供いただきましたけども、プロジェクトで議論しているように、少なくとも日本でも同様な動きが兆候が見られると。であとは定量感を持ってどういうふうに我々は把握するべきかとは思います。あともう一つ木村先生がおっしゃっていただいたいわゆるステム教育についてはソサエティ 5.0 の方で官民一緒になってステム教育の具体化構造化というのは日本でも進めているんですけども、やはりご指摘のように相対論ではなるかと思うんですけど、アップスキルとかトレーニング、今回足ナラヤン先生がおっしゃっていただいたそこに関しての強弱でいうとまだちょっと日本は頑張らなきゃいけないのかなといったところも個人的には少し感じてて、やはりこういった各地域間での比較で見たときに我々何をやらなければいけないのかといったところが非常に明らかになってくるので、我々のトランスフォーメーションを含めて国際協業というのは非常に有効な手段かなと思っております。ちょっと一言よろしいですか。はい、同じことを繰り返しますけど、やはり今現地社会で起きていることはどうなっていて、製造業の技術レベルがどうであってどういうふうに人がされているかということをしっかり把握することが大事なんで、これが把握されていないということは日本の社会のあるいは政府の公共のその施策の一番の課題かなというふうに思います。以上です。ありがとうございます。ここの教育に関しても非常に議論は尽きないと思うんですけども、時間もあと30分で最後のセッションに入っていきたいと思います。で今までかなり赤裸々な議論と定量的なチャートを使いながら何を我々の足元で何が今起きてるんだろうかといったところを議論してきました。じゃあその時に改めて我々のデジタル化スマートマニファクチャリングにおける施策はどうなんなければいけないのか、全体俯瞰してその方向性と協業すべきポイントは何かといったところを議論していきたいと思います。でこれは前回までの日本とドイツの協業の経緯をリマインドで示しているものです。もともと日本とドイツはこのデジタルトランスフォーメーションスマートマニファクチャリング人と機械の関わり方についてはもう10年来長く議論してきました。でご覧になりますようにアカテックの議論の場を通じて日本とドイツの企業とアカデミアがあと労働組合も含めて真摯に議論をして、社会状況が今後どうなるだろうかと、ワークスタイルがどう変わるだろうかと、じゃあそれに基づいて人と機械の関わり合い方がどうならなきゃいけないのかっていうのを、2017年18年19年実質ここ2年って書いてあります。実質3年使っていわゆるコロナ前に議論したことがございます。で、当時ですね先ほどの労働生産性がまだ労働生産性のところもありますけれども、コロナの前の時代で我々が予測したものを改めて思い返してみると、5年前に議論したのはこのメッセージです。で、ドイツの方々からキーワードをいただいたマルチバースメディエーションというキーワードをドイツの方からいただいたんですけれども、いわゆるデジタル化
っていうのは人が機械に置き換わっていくのではないと。人と機械は物理的に助け合うだけではなくて、形式値、暗黙値、双方知識をお互いに共有することで今後助け合っていくことができるようになるだろうと。そういう方向で技術開発もしなければいけないし、社会的イノベーションも起こさなければいけないと。そういったことを2017年、18年に議論して、2019年にアカテックのディスカッションペーパーで上梓をしました。で、そのディスカッションペーパーに対して、プロジェクトの方でいろいろ議論をしてみると、コロナ後においては社会的な兆候がいくつか見られると思います。時間の関係で、一つの事例にとどめますが、これはアメリカのメンバーからいただいたアメリカの製造業におけるコラボレーティブロボット、いわゆる共同ロボットの導入状況と、その導入におけるマインドバリアがどうなのかといったことを調査したレポートをアメリカのメンバーからいただきました。このチャートに分かりますように世代で分けています。ベビーブーマーズ、ジェネレーション X、ミレニアム、ジェネレーション Z、それぞれにおいていわゆる機械と一緒に働くこと、人とロボットが一緒の職場で働くことについては心理的バリアがどんどん低くなってきているというのが調査とレポートで例えばこういうふうに分かっているということで、数年前にドイツと日本で議論した一つの方向性というのは、ある方向においてはどんどん社会適用がそっちの方向で進んでいっているのかなといったところを今議論しています。ただ一方ですね、今日の非常に大きな課題であるサステナビリティ、インダストリアルサステナビリティに関して見たときに非常に大きな国際的な課題になります。そうすると人と機械の関わり合いっていうのは先ほどの US の例で見たように、例えば重いものを機械が運ぶとか物理的な協業にまだとどまっていると。でドイツと日本がイメージした双方の知識をお互いに共有して、お互いが人と機械がウィンウィンっていう言葉もちょっと新しいと思うんですけど、ウィンウィンになりながらお互いにサステナブルにプラネタリーバウンダリーとウェルビーイングを解いていこうというところには、今日の議論にありますように、例えばテクノロジーのイノベーションもまだまだですし、社会的な適用もまだまだだと言わざるを得ないっていうのが一つのポイントだと思います。で先ほど木村先生おっしゃっていただいたように、では実態と我々の 2B がどのぐらいのギャップにあるのかと、そこを明らかにしてマップにして、何が課題でどこを議論しなければいけないのか、そこの課題の地図っていうのを作らなければいけないといったところをプロジェクトの方で議論をしています。例えばこのチャートにあるのはプロジェクトで議論している図なんですけども、これも横軸が時間ですけども、時間軸がちょっとこれ対数になってます。左側がマイクロ秒で、真ん中が1時間とか1日ですね。で右側が10年という非常に対数グラフ的な時間軸になっています。で人と機械の関わり合い方としては、世界でいろいろ議論されている4つの要素ですね。人間と機械と材料とその間のインタラクションのメソッド、その4つにおいてどのような振る舞いがあるか、その振る舞いをどういうふうに分析しなければいけないか、それをどういうふうにオプティマイズしなければいけないか、それがそれぞれのタイムドメインでこんな課題があるよねっていったところをマップしたのがこのチャートです。でもともとドイツと日本で話をしたときに、人と機械双方の知識を共有して相互に支援するためには、少なくともこの時間軸のアスペクトで見たときには、少なくともこの課題全部を解決しないと、人と機械が知識を共有してそれぞれその時に助け合うことなんかできないよねっていうことを今オンゴーイングで議論している状況です。でなおかつ先ほど木村先生がおっしゃったテクノロジーのイノベーションにありますように、これほど長大な、時間軸においてこれをカバーできる単一のシステムって世界に今どこにもないと。でこれを我々は認めなければいけないと。そうするとシステムオブシステムズじゃないですけど、複数のシステムが協業し合って、それで一つのシステムになるように知識を共有してみんなで
社会的課題を解いていかなければいけない、ここが一つのポイントじゃないかといったところを、我々の方で、我々プロジェクトの方で議論しています。で、今日午前中に、ドイツ、日本それぞれの方々がデータスペースとかいろいろな施策について議論をしていただきました。例えばそういったところがこのタイムドメインでどういったところの課題にマップされるだろうと。例えば熟練作業のノウハウって左側に何か潜んでるよねと。で共同ロボットのタスクってちょうど真ん中ぐらいで1秒ぐらいのところで先ほどの US の人と機械の共同ロボットって成り立ってるけど、マイクロセックのオーダーの人の条件反射ってまだ共同ロボットではできないよねとか、そういったできることとできないところのマップがまだ歴然としてあると。そこをしっかり把握していこうと。で言わんやおや数十年ですね、例えばエネルギーのプラントのメンテナンス、社会的インフラのメンテナンスをどう人と機械が共同してやっていくのか。データすら30年後まだ保持できるかどうか分かんないテクノロジーのレベルにあって、我々はそれを解かなければいけない。それに対してシステムオブシステムズ、システム同士の協業っていうのはどうあるべきかと、そういったところが一つの本質ではないかと今議論をしています。で午前中にもございましたデジタルプロダクトパスポート、データスペースは我々の仮説によるとこの右の下のところが今現在の、取り組みの範囲かと思っております。で、左側とか上の人そのものが発生するデータについてはデジタルプロダクトパスポートとかデータスペースでどういうふうに扱うのか、これはまだこれからのチャレンジかと思っています。で申し上げたいのはインダストリアルサステナビリティ、我々国際共通で解かなければいけない課題というのは少なくともこのぐらいの広がりがあると。我々のテクノロジーイノベーションはまだまだフラグメントだと。社会的実務もまだタイムラグがあると。その現実を把握した上で国際協業をどうしなければいけないのか、これが最終的に我々のプロジェクトで議論して一つの方向性を出したいと思っているところです。はい。で最後に皆さんのパネリストの皆様からご意見をいただきたいと思います。ハンさん、デジタルプロダクトパスポート、データスペースと今日はいろいろ欧州の取り組みについて伺いました。でこのチャートを見るとまだまだやるべきことはたくさんあると。インダストリアルサステナビリティの実現に向けてまだまだいろいろやることがあると思っております。例えばデジタルプロダクトパスポートの今後どういうふうに例えばこのチャートでどこら辺をいつ頃カバーできるとか、その課題には国際協業でこんなところを議論しなければいけないとか、そういうような将来の課題ですね、国際間で議論しなければいけない将来の課題についてコメントをお願いします。Okay, big question, but I'll try to answer. You touched the topic regarding the digital product passport, what we have to do on an international level. Only as a recap in the morning, and I'm agreeing with you how you placed this coverage by digital product passport, where you have behind this topic, the value chain management, planning, circular aspects, and so on. And this is what exactly I've shown also in the morning, how a digital product passport for a battery, the battery passport, from producing the elements up to the recycling is somehow increased. I think what we have to do and as you know, also the digital product passport is also one of the regulations which we have to fulfill in Europe, and I think Sebastian or Ingo mentioned this also before. It's not only the regulation part; it's also opportunity for new businesses. Also, when you're speaking about companies, yes, we have to fulfill, but we're looking always what we can doing how we to increase business. The meaning for the digital product passport, I think, and this is one activity we started in the context of this International Manufacturing X to get a framework about. You have seen this in the y-axis in the morning at my presentation. What are the categories? Knowing that we have to the categories so to adapt that we have to adapt to
regional requirements. I'm not used to the word regulation, but regional requirements. It could be a regulation about reporting, as it could be also some specific laws which you have to fulfill. But I think it would be absolutely, because the supply chain are international. Anyway, we have to think about how we are doing this. But I would be quite happy when you are just asking me on this right corner on the button about coverage of digital product passport, that we're really targeting, get an overview, a framework, what a digital passport globally can look like. Respecting the regional needs, which I always highlight, because one fits all will be not the solution. Also when you ask me doing this, and this is one task which we are just at the moment addressing. ありがとうございます。ご指摘のようにインダストリーサステナビリティと見ると世界全体で議論しなければいけないところなので、ハン様がおっしゃるようにこのデジタルプロダクトパスポートのスキームを使って全体としてどういうふうに実行できるか、我々世界の専門家および民間の方々も含めて全体で議論してどういうふうに全体が良くなるかというのをぜひ今後議論していきたいと思っております。アシナラヤン先生、先ほどアメリカの方で、人と機械の協業で、共同ロボットの話を事例として出していただきました。で今回はコラボレーティブロボットのところで、1分とか1秒とか機械的な動きについての人と機械の共同といったところがあるかと思うんですけども、アメリカのイノベーションとしてはそのロボットの協業だけではなくて、先週も生成 AI で話題になりましたように AI のアプリケーション、人のノウハウっていうのをどういうふうに社会で活用すればいいのかっていうのを見たときに AI を含めた人と機械の協業ってなると、例えばこのタスクオブコラボレーティブロボットのリージョンを超えてよりリアルタイムもしくはより長いタイムドメインで人と機械の協業といったところが具体的に生成 AI も使っていろいろなオポチュニティがあるかと思っております。アメリカではそういった AI を含めた人とロボットの協業についてその方向性というのは何か議論されておりますでしょうか。That's a great question. Thank you. And so I will say this. We are very careful about introducing robots, particularly in the small and medium industries, or even showcasing what robots can do. We make it a point that whether it's a collaborative robot, whether it's AI, machine learning, or generative AI, whatever it might be, it's only there to augment the human capabilities. So to make them work more productively and create better outputs, right? Because one has to keep in mind what happened in the United States during the period of 1990 to 2007. There was a lot of globalization happening, meaning that many jobs went away. So when we bring up the topic of robots, immediately the idea that a robot is going to replace me is going to be going into their mind. So we address this topic very, very holistically. So when we say that we want to augment their capabilities with data. The data can be coming from a robot, from a collaborative robot, from an industrial robot, from a mobile robot, from a machine that is engaging in AI. So we address that in a very holistic way because the region that we are in the United States, we are in the Midwest, which is the hub of manufacturing for the US. So we are very careful in saying that, okay, you're going to be working with the robot, even though it is happening, but I would say that it's not mainstream, right? Now, I think the key to augmenting the human is the human being able to adapt to the robot,
So if we say that the robot is going to augment the human skills, so the human has to adapt to the robot, and on the same token, the robot has to adapt to the human. Now, how do we achieve that? So there is a gap right now that has not been, that has not been bridged yet. So that work is still happening. In fact, one of my colleagues that Dr. Nanaka also know, we are looking at how do we bridge that gap on creating the adaptation so that it's a seamless. Because right now, the human-robot collaboration is not very seamless. How do we make it seamless? And how do we reduce the level of anxiety, particularly with in the US, the baby boomer generation and the millennials, as to this robot's not going to be taking over their jobs, right? So we have to address the social issue, we have to address the technical issue. So which is, and those things are being worked on. And I would say that even though collaborative robots are pretty popular, maybe in Europe and Japan, but in the US, they are not quite mainstream yet. ありがとうございます。非常に共感できるキーワードをたくさんいただいたと思います。例えばロボットっていうのは人間の能力を増強するためといったところのキーワードとか、実際に我々の人間の社会システムに対して何をもっともっと高めなければいけないのか、そこでロボットの活用を考えるべきだといったところは非常に共感するところがあるかと思います。木村先生、この点についてソサエティ 5.0 も人間中心の社会、ヒューマンセントリックな社会っていったところを、標榜してもうかなり長く経つんですけれども、例えば芦名ライアン先生がおっしゃっていただいた人間の能力を増強するっていったところは、例えば人とロボットの関係だけではなくて、人と社会システム、社会インフラの関係とか、より大きな生活で我々人間を取り巻く人工物というか機械も含めて、人の能力を増強するような存在にならなければいけないというのは、我々日本でも非常に長く議論してこれたと思っております。その点において芦名ライアン先生、ハンさんのお言葉含めて、我々はこの人と機械の関係、インダストリアルサステナビリティの視点で今後どういったところを課題としていかなければいけないか、ソサエティ 5.0 では議論まだできていないところの課題は何か、そこら辺の課題コメントをぜひお願いします。はい、日本は今はロボット大国と言われていましたけども、主にはそのハードウェア的な側面だったと思うんですね。でロボットを含めてあるアクターですね、いろんな作業をする、作業というか試行作業も含めてですけども、それらの主体がシステムに関わってどういうふうに有効な仕事をしていくかという観点からロボットを施行していくというのはとても大切で、それがひいては人間中心という概念になっていくと思うんですけども、人間中心というのは非常に周りで私が見て誤解を招きそうな話なので、そもそもある目的を果たすようなシステムがあったときに、それはそれを駆動するファクターがいてロールがあります。でそのロールはいろんな仕様で指定されてますけども、そのロールを実行するのは人であったり、あるいはロボットであったりする。でそれをどちらになったのが全体としてのウェルビーイングを高めるかということは、その時の環境状況によって変わってくるという、非常に大雑把に言うとそういうようなシステム思考がとても大事だと思うんですけど、で日本はやっぱりその辺の思考があまりうまくできていない。で今お話にあったようなところはそういうことも含めてロボットとかその人が個別にあるんじゃなくて、ある大きなシステムで目的を達成するときに各々がその役割を果たしつつ、人が自分の最も適切に変わりたいやり方で変われるようにするということですね。それは非常に能力の高い人が全てのことをやることもあれば、そうじゃなくてダイバーシティを考えていろんな人がいますので、そういう人がその人の状況に応じて今のようなシステムのアクティビティに関われるというそういうのが人間中心という考えだと思うんですけども、そういうことはソサエティ 5.0 の中でも追求されていると思うんですが、研究途上で一つの例として最初に SIP のプログラムの例もありましたけども、そういう中でもそういう課題が広く取り上げられています。でちょっともう一つ付け加えて言うと、そこで大事なのはやはり広い意味でのモデルベースですね。基本的にモデルベースであることを分かっている範囲内でモデル化した上で、
でそのモデルベースの上で人が何をやるのか、あるいはロボットが何をやるのかということを、合理的に計画していく。でその上で繰り返しになりますけども、人がその人の状況に応じた形で、ダイバーシティを含めた形でインクルーシブに参加できるという、そういうような形が人間中心だと思うので、そういう活動が今後非常に大事だというふうに思います。ちょっとなんか言葉足らずになります。以上ですね。ありがとうございます。今回確かにちょっとステレオタイプに一番初めに労働生産性という非常に限られた側面でちょっとビビッドな問いかけでアイスブレイクから始まったんですけども、皆様がおっしゃるように労働生産性は一つの指標であって、サステナビリティっていうのはもっともっと多面的に考えなければいけないと。でその多面的に考えなければいけないときに、その瞬間その瞬間における労働だけじゃなくて時間軸も見て、システムとしての時間軸、あと人間の働き方ですね、先生がおっしゃったように人間の働き方の時間軸も見て、いろいろな多様性も包含した上での社会システムを考えていこうっていうのが一つの大きな方向性ではないかというふうに感じます。ハンさん、どういうふうに思いますか。So sorry, it was not completely working. Hopefully, I answer your question. No, but maybe to add on the comments regarding use of robots, collaborative robots, or the different flavor of robots, and looking at. And I put it not by chance, an example of the AI-based robotics project. By the way, this was also initiated in cooperation with Professor Kagemann, which have shown the report before. I think we have in Germany and maybe also in Europe not so the big topic regarding use of robotics systems. It's maybe a little bit different also from the history, from the Midwest, which you mentioned. This is maybe a different starting point. Where we for sure are key inside is it's one issue, human centricity, which is mentioned. Then, data sovereignty. Also use of AI, so AI-based robotics, AI Act when you're looking at the European level, but you have also in the US this executive order regarding AI. Also we are more keen not in the system regarding robotics per se, but in comparison to the US we have other history, more into usage or misusage of technology and information. So that is more regarding Data Act, Data Governance Act, which Boris mentioned in the morning, or AI Act, and what you are doing with this. ありがとうございます。非常な、多様ないい意見をいただいたと思います。最後にですね、今回ご参加いただいている方々から非常に今たくさんコメントをいただいているんですけども、その中でも一つちょっと皆様のご意見を伺いたいコメントがございましたので、紹介させていただきたいと思います。これも非常に本質的なコメントで、アシナラヤン先生がインダストリー 3.0 っていう言葉も出していただいたように、もっともっと我々歴史的に振り返らなければいけないのじゃないかというコメントです。コメントがですね、インダストリー 4.0 展開前にそのメリットデメリットを十分に考えて、昔はなかった SDGs 等の環境条件を守ろうとする姿勢は大事なことですと。がこれまで産業革命がもたらした弊害をいまだに解決できていない状況で、インダストリー 4.0 は開始と同時にこういった解決策を示せるのか、どこかで妥協点を作るのか、複雑な気持ちになってきましたと。産業革命っていうのはいろいろいいところ悪いところ、インダストリー 1.0 の時代からいろいろ議論がされてきたと思っております。で課題も多くあり、今回の聴取者の皆様のコメントからもまだ残された課題は多々あると思います。それを含めて我々はどういうふうな方向で進まなければいけないのかといったところを、ぜひパネリストの皆様に最後のクロージングリマークと変えて皆様のパネリストのご意見をいただきたいと思います。まずアシナラヤン先生、この聴取者のコメントについてコメントをお願いします。So I'm not from the industry, I'm an academic, but I'll try to
I'll try my best to answer the question. So my answer to Industry 4.0, the path to Industry 4.0 is through 3.0. I believe there's the foundational, that's the foundation you need, because if you look at what happened in Industry 3.0, we automated a lot of systems, and we collected information, we used that information, but what we have done with that information was we were reacting retrospectively, meaning that when we collect the information during the age of Industry 3.0, we were looking at, well, if something happened on the output end, why did it happen, where did it happen, and how can I prevent it from happening in the future, right? So it's a very retrospective strategy. But when we move into 4.0, 4.0, in my opinion, is about digitalization, data utilization, and visualization, right? Now, not only, so with the data that we have right now on hand, with the capabilities of AI, machine learning, not only we can look at the retrospectively, we can look at the historical data, and we can predict the future. That is the value that Industry 4.0 brings to us. Because if you look at, there was a report that came out in 2016 from NIST on making a case why US should adopt Industry 4.0. I'll just give you one example on how do we improve the OEE, meaning that operational and equipment effectiveness, so that the line can run continuously. They said that if we just do one thing and one thing only, meaning predictive maintenance, right? So predictive maintenance used to be very reactive. Maintenance used to be very proactive, which was not economically feasible for everybody to do. But if we can, I'm sorry, it was not so it was scheduled maintenance and reactive maintenance. Now with Industry 4.0, we can go to the level of predictive maintenance. In fact, if you want to go take another step further, we can be more prescriptive maintenance. So I think that's the value of data. That's what Industry 4 does for us. So the path to 4.0 is you have to start at 3.0, have all the assets, have all the capabilities, and improve all the systems the best you can, and then now improve it and bring it to the next level when you come to Industry 4.0. ありがとうございます。今日の議論ありましたように、足長谷先生がおっしゃっている点もありますし、インダストリー 1.0 産業革命そのものにおいてもラッドアウト運動で人の労働が奪われるといったところが非常に懸念されてきたように、インダストリー 4.0 の方ではこのデータをどう扱うか、データが人間社会に負の面でいろいろな影響を及ぼすといったところで、例えば EU 委員会でデータの扱いについていろいろ議論がされて、我々アジア、アメリカ、全世界がそこのルール化について注目しているのは一つの表れかと思っております。ハンさん、今回の聴衆のコメントに対して、産業革命ずっと続いている残された課題、インダストリー 4.0 どう考えていくか、その非常に深い課題について何かコメントありますか。Okay, industry. I think the explanation to use data to get value out of the data, to optimize processes, and to look to new opportunities. In comparison to Industry 3.0, where we increased the automation, which I mentioned also in the previous discussion, or also in 2 and 1.0. I'm just looking because, with introducing of Industry 1.0, of course, we're not used to it during this time, but there was in German language a Weberaufstände. I've said Schlesien Weber uprising, which are creating, of course, some kind of disturbance in the topic. So meaning, coming back to Industry 4.0, I hope we are more clever in preparing the use of the technology, and that we have not this hiccups like I just mentioned as one example in 1.0. Maybe one comment to Industry 4.0, because I'm from the beginning in this area, and we have in Germany and also in other countries a working group regarding
impact on work environment skills. An impact on work environment, there was first of all, with also Industry 4.0, with also digitalization stuff, we are losing jobs. Now we are looking, this changed, we are looking how we compensate that we have a shortage of workers or of people. So meaning also that hopefully we have some kind of methods in place that we can handle this. ありがとうございます。新しい技術をどう社会にいい面を最大にして適用していくのかと、それがインダストリー 4.0 での議論する本質だといったところが非常に心強いキーメッセージだと思います。最後に木村先生、いかがお感じになりますでしょうか。もうお話をいただいたと思うんですけども、インダストリー 4.0 というのは3から比べて、いわゆるフィジカルな面から、我々のノレッジ世界についてのシステム化を含めて、いろんな意味での活動の高度化を図れるということになると思うんですけども、結局のところこういうふうに言うと皆様方から賛同いただくかどうかわからないんですけども、結局エネーブラーなんですね。何かを実現する手段であると。じゃあ何を実現するかということはインダストリー 4.0 からは出てこない。それは社会全体がですね、インダストリー 4.0 が提供するものを十分深く理解して、それだけ社会のクオリティ、理解の程度を上げる必要があると思うんですけど、社会のレベルの問題になりますけど、そういうことを十分理解して把握した上で、その社会合意してどういうようなビジョンを採用して、で具体的にどういう施策でインダストリー 4.0 の世界を作っていくかっていうのは非常に大事であってですね、インダストリー 4.0 が何かを示してくれるものではないんだというふうに私は思っています。でその意味では今どちらかというと議論がやっぱり技術先行になっていて、技術でできることをこれもできるあれもできるということになっているけども、じゃあ何を本当にしたいのかっていう議論はやっぱりあまりされてないっていう気がするんですね。でこれからそういうことはやっぱりしっかりやっていかない。あんまり一般の言ってもしょうがないんですけども、やっぱり常にこういうことを思い起こしながら、根幹はやっぱり各国の社会的合意によってある方向が示されていく。でその社会的合意っていうのはアメリカであり欧州でありドイツであり日本でありみんなおそらく違ってるんですよね。みんな我々は違ってますから。でだけどその基幹となる技術は4.0で共通技術があって、できるだけそれをリユースするっていう、結局こういうことかなというふうに考えてます。ちょっと一般的な話になりました。以上です。ありがとうございます。ハンさん、芦名先生、木村先生、本日は大変ありがとうございました。非常に2時間の長期にわたって非常に赤裸々な議論といったところを展開することができました。以上をもちましてセッション2を終了とさせていただきます。会場の皆様、もう一度ご登壇の皆様に拍手をお願いいたします。会場およびオンラインにてご聴講の皆様、大変ありがとうございました。この後の予定についてご案内差し上げます。この後は小休憩を挟みまして6時15分よりセッション3となります。セッション3では日独の連携協力についてご報告いただきます。皆様ぜひ引き続きご参加いただきますようお願いいたします。なお、お帰りになる場合は同日通訳用のレシーバーを受付にて返却をお願いいたします。それでは小休憩に入りたいと思います。ありがとうございました。
じゃあ話しますけどいいですか。会場に。もうあと1分弱で始まりますので、ご着席お願いします。それではお時間となりましたので、セクション3を開始いたします。司会進行はですね、私、RRI 事務局長芹沢が務めさせていただきます。よろしくお願いします。セッション3ではですね、日独の連携協力についてご報告をいただきます。2016年4月のドイツプラットフォームインダストリー 4.0 と RRI の共同声明に基づき、専門家会合が活動しております。本日はその進捗についてご報告をいただきたいと思います。その講演に先立ちましてですね、まず日独両政府よりご挨拶を賜りたいと思います。最初に経済産業省製造産業局製造産業 DX 政策企画調整官菅様よりお言葉をいただく予定でしたが、残念ながら本日はご都合つかないということでして、製造産業局総務課真島様よりメッセージをご代読いただきます。それでは真島様、よろしくお願い申し上げます。経済産業省製造産業局の真島と申します。日独専門家フォーラムの開催に先立ちまして、製造産業 DX 政策企画調整官の菅千鶴の挨拶を代読申し上げます。本日はドイツ連邦経済気候保護省、ロボット革命産業 IoT イニシアチブ協議会、経済産業省共催のロボット革命産業 IoT 国際シンポジウム2024にお越しいただきまして、誠にありがとうございます。ドイツ連邦経済気候保護省のヘス次長をはじめ、国内外からお集まりいただきました専門家の皆様にも厚く御礼を申し上げます。そして開催にあたりご尽力をいただきましたロボット革命産業 IoT イニシアティブ協議会の皆様にも感謝申し上げます。持続可能な開発目標 SDGs が2015年に国連で採択されてから約10年が経ちました。この間、持続可能な社会の実現に向けた社会イノベーションは、気候変動対策をはじめとしまして、さまざまな分野で引き続き求められておるところでございます。製造業は、IoT 製品の開発普及を通じた社会イノベーションの牽引役であるとともに、製造業自身もデータの有効活用を通じたビジネス変革の時を迎えていると承知をしております。本年のシンポジウムは、Call for Action 社会イノベーションに向けた製造変革をテーマに掲げております。グローバル化する製造業を通じて、気候変動といった地球規模の課題を解決するには、データの有効活用などにおいて国際的な連携が欠かせません。本日のセッションでは、これまでに製造業の持続可能性やデータスペースの相互互換性などについて貴重なご意見を賜ったものと承知をしております。本日最後のセッションとなる日独専門家フォーラムでは、デジタル製品パスポート、トラスト、ビジネスモデル、製造業のデータスペースなどといった幅広いテーマについて、国内外の先駆者の皆様よりご知見を賜る予定です。本セッションがご参加いただく皆様にとりまして、持続可能な社会イノベーションを実現する製造変革に向けた一助となることを記念いたしまして、日独専門家フォーラム開会のご挨拶とさせていただきます。ご清聴ありがとうございます。真島様、ありがとうございました。続きまして、ドイツ経済気候保護省ヘス様よりお言葉をいただきます。ヘス様、よろしくお願いいたします。Dear Majima-san, please extend our warmest regards to Mrs. Sugar. Thank you for your intervention.
Dear Kimura-san, Nakatomi-san, ladies and gentlemen, minasama, I want to thank the RRI for inviting me to give a keynote on today's Japan-German Expert Forum. The Platform Industry 4.0 and the RRI worked on so many topics in the last years. I'm grateful for the high quality and meaningful contributions to drive the topics forward. Japan partners became reliable and trusted for the German companies. Trust is of the essence, as we all know. And this year, I'm in Tokyo with the largest German delegation ever. Thank you very much for hosting us. This shows the interest to exchange on the topics, but also in cooperation with Japan and internationally. Since 2016, the successful German-Japan cooperation has mostly focused on the topics of cybersecurity, international standardization, and digital business models. It aims to promote Industry 4.0 to small enterprises, shared best practices on work, education and training, and supported several research projects. In addition to the expert groups, important pillars of the cooperation are the annual German-Japanese Business Forum at Hannover Fair, as well as mutual involvement in important events of the two platforms. Today, we are all committed to drive the digital transformation of our societies and industries. Key role will be the digitalization of global value chains as one of the key enablers for more competitive, resilient, and climate-neutral economy. Industrial supply chains and value networks do not end at sectoral or national borders. A broad approach is therefore required. The creation of industrial data ecosystems is a key development step. It will serve as foundation to transform industry across all sectors, as you can see on the chart. Artificial intelligence can serve as an example for a multi-sectoral approach. Solutions for industrialized large-scale AI applications need a secure and trusted environment for pre- and post-training. However, technologies like AI need to have access to a vast amount of high-qualitative data from different data owners. And secondly, access to sufficient compute and storage capacities. This, to my understanding, highlights the importance and needs of industrial data ecosystems in combination with sovereign digital infrastructure. The German government understands the necessity to incentivize and support the development of industrial data ecosystems in different sectors. We were able to establish a comprehensive support framework that allows for implementation of sector-specific use cases. As example, I would like to highlight Catena X as the frontrunner on the chart marked in yellow, but also Factory X and Aerospace X and all the other projects shown on the chart. Most importantly, together with many EU and global partners, we have launched the International Manufacturing X initiative to drive the globalization across sectors. The aim is to connect digital value chains and high-value data across industries and countries, to set up of the regulatory frameworks and stand-ups, to implement the global foundations for data-driven, resilient, sovereign, and climate-neutral production, to enable innovative value creation in an interoperable and sovereign data ecosystem. Ladies and gentlemen, the German industry is involved in these developments, and the federal government will make contributions to the successful development of the projects.
But together, and only together, we will succeed if we are to join forces. Only together, we can create the digital transformation based on our shared values. I wish you all a fruitful and successful forum today. Thank you for your attention. Arigato. ヘス様ありがとうございました。それでは講演に移りたいと思います。なおセッション3では Q&A のセッションを設けておりませんので、本日の議論の内容についてご質問のある方はご覧になっている YouTube の概要欄にあるリンクから Q&A サイトスライドを開き、ご質問と名前の欄にご所属とお名前を入力いただきますようどうぞよろしくお願いいたします。それではまず最初に日独専門家会合の全体像について RRI 事務局の中島さんにお話しいただきます。すいませんそれでは最初に、国際標準化専門家会合のご報告になります。講演タイトルはデジタル製品パスポート、循環経済とイノベーションです。RRI、国際標準化支援アクショングループ、産総研の河本様、それからドイツの SCI4.0 の外子様にお話をいただきます。それでは河本様、外子様、よろしくお願いいたします。Good afternoon, and thank you very much for the introduction. So I'm Jens Geiko from the Standardization Council Industry 4.0. This is a German initiative to coordinate all the standardization activities for Industry 4.0 in Germany, including digital product passport and data spaces. And since 2018, I'm active and have had several times the chance also to be active here in the Japanese-German cooperation. And I will give the presentation together with Komoto-san from ISST. こんにちは、産総研の河本と申します。私も2018年以降この標準化のグループのメンバーとして参加させていただきます。本日はよろしくお願いいたします。Within German-Japan collaboration, we have since the beginning also a dialogue on standardization issues because we recognized that IIoT or Industry 4.0 requires an unprecedented degree of system integration across border domains, hierarchy borders, and life cycle phases. And this requires also standardization work. So in the past years, we had studies on standardization and dissemination and discussed our future vision for smart manufacturing, including use case elaboration and substantive operation on asset-oriented information and function structuring. And of course, finally, the target is to have a harmonization and alignment of standards at the international level, namely at ISO and IEC level, and also at the relevant consortia standards, because in the end, we need all of them. Our presentation is structured into 10 areas. The overview is already given. Then I will give a background on the European regulation on the digital product passport and identify the requirements on the digital product passport DPP, and including utilization, what is DPP, and the initiatives involved in that. And then Komoto-san will take over the second part on the situation in Japan, towards the development of innovative DPP use cases and the focus of current activities, future work, and summary. In Europe, we see since 4 or 5 years growing interest in the so-called green and digital transformation. This was already mentioned in earlier presentations today. And in 2.5 years ago, in March 2022, a draft of a so-called eco-design requirements for sustainable product regulation was published. Acronym is ESPR. So if you look for more acronyms, you can use ESPR now on.
So this draft was published and then discussed and commented, and since a few weeks it was adopted and is published. And this ESPR defines requirements for the digital product passport. And from 2027, the adoption of the DPP for selected products is expected. Here I have some slides. You can see they are copied from the European Commission directly. So this is material from EU Commission to explain what is the DPP. So DPP is an integral part of this ESPR and with the same adoption timeline and future work program for priority products. And it has also a timeline for product requirements. Here it says except batteries. Batteries is a special case because battery regulation is going in parallel. So therefore the batteries are formally excluded by ESPR, but as we heard before, the battery passport will be also mandatory for Europe, and this is from the content it is aligned. In addition to the ESPR, we expect a growing number of other EU policies that will rely on the DPP, for example, battery regulation, as I mentioned, but also toys regulation or detergent regulation, construction product regulation, critical raw materials, and so on. So we expect that this will spread to further regulation. The DPP will simplify digital access to product-specific information, and it will therefore, in the ESPR, there are requirements on the data provision, complementing the physical eco-design requirements. And it's not a track and tracing tool, but if it is implemented accordingly, it can be used for that. And the DPP system shall build on existing best practices at international level. Basically, this means ideally it will be based on international standards. Again, a slide from EU Commission. EU Commission distinguishes between the so-called DPP system, shown on the left side, and the DPP data, shown on the right side. The DPP system is the how. How is the information provided, and how can the user, the customer, or companies access to the DPP data? And this is also like a IT architecture. And this here in the ESPR, there are some basic requirements on this, but the detailed requirements will be described in standards. And for that, the European Commission has issued a so-called standardization request. And again, ideally, we can base this on international standards. So international standards can be developed and then finally can be used to fulfill European requirements. And if we achieve this, this would be a big step forwards for the international supply chains. On the right side, we see the what, the DPP data. So this is the question for which type of product category we need which type of information. For example, do we need for this clicking device, do we need the product carbon footprint, yes or no? Do we need information on the amount of recycled content, yes or no? This is a political decision and will be decided by the EU Commission. Here is an overview of different product categories which are under discussion right now. I have to say under discussion right now because it's not finally decided. We expect in the first batch of product categories, we expect energy-related products. We have also textile and footwear, but probably also iron and steel. It's not yet finally decided. Here it says the priority list is expected end of 2025. Just today I received a message that probably earlier, so in the second quarter of 2025 we will have a first list, but there was no chance to update the slide anymore. So, but still it's not finally decided, so unfortunately we have a kind of moving target problem. But what we can say is sooner or later all product categories will be affected by that. So maybe your company with your products is not affected in the first batch, but sooner or later it will be affected. On this slide, you see some requirements for the products coming directly from the Eco Design for Sustainable Product Regulations.
Some of these requirements are directly related to the product, like durability, reusability, reliability, upgradability. So these are requirements on the product. Again, for example, here, this product has to fulfill this requirement, yes or no. Also presence of substances of concern and so on. If you go along the list, then you see some of the requirements for the product, but some are requirements to the provision of information on the product. For example, expected generation of waste material or environmental impact, including carbon and environmental footprint. So this is a requirement to provide information, and the tool to provide this information will be the digital product passport. Here is the timeline of the implementation. Again, as I said, the ESPR proposal was published in March 2022. And just a few weeks ago, the ESPR was adapted. It has the number 2024/1781. Maybe you cannot read the link, but it will be distributed under this link. You can download the ESPR text in different languages. European languages, I have to say, unfortunately. In parallel, the EU prepared a so-called standardization request. This is also published since a few weeks with the number M604, and it's also available on the homepage of the EU Commission. In order to fulfill the standardization request, the European Standardization Organization, CEN and CENELEC, have founded a Joint Technical Committee 24 for the DPP. This is a European Standardization Technical Committee. Nevertheless, the aim is to have it based on international standards because we are aware of the needs of global supply chains. And the last green arrow shows that we are not reinventing the wheel because we rely on standardization work on DPP in existing technical committees. For example, IEC TC 65 has done a lot on that. On the right side, again, you see the 8 categories of the requested standards according to the standardization request. Here on the bottom part, you see the life cycle of the products. A similar or very similar page was already shown in the presentations from Irie-san and from Thomas Hahn before. So this is the production life cycle from the raw materials until market placement and then repair, remanufacture, and recycle. If you look at the regulation, then you need the DPP from placing the product into the market. So the right side with the green text. For the left side, from a legal point of view, there is no need for a data space, but de facto you need a data space. So therefore, this is important to distinguish, to understand it. So upstream traceability is not the primary focus of DPP regulation, but the DPP concept should be able to cover these phases as well. So de facto, we need a data space. The alternative would be to send thousands of emails with Excel and PDF files, and that's no solution. That doesn't work. So we need a data space. But if you ask a lawyer or the EU government, they will say, no, from the regulation point of view, not needed, but from a business point of view, it is needed. So what we can say as key findings is the EU Digital Product Passport is a political concept and is decided, it will come, and it can be extended, and we expect it will be extended to further regulatory requirements, for example, such as quality infrastructure, so example for providing the certificates of conformance for a product. The DPP requires definition of what belongs into the product passport for certain product categories. As I said before, for this electronic device, it's a political decision whether you need product carbon footprint or amount of recycled material. So this is a political decision. Nevertheless, if the politics decides that you need product carbon footprint, we think this should, how to calculate the product carbon footprint and the semantics on that should be defined in international standards. Otherwise, again, we have a big problem for global trade. So that is important. So then number 4, the DPP should be standardized internationally to meet the requirements of global supply chains. And here I really appreciate the Japanese-German cooperation to get all the requirements also we have from your side. And the DPP system can be implemented with the Industry 4.0 concepts,
for example, using the asset administration shell, and we call this DPP 4.0. But these other approaches are possible, but that's our recommendation, because if you use DPP 4.0, it fits to all the data space approaches discussed here today. And as said before, de facto a data space is required to fulfill the regulatory requirements from the DPP. And international manufacturing X can pave the way for these internationally interoperable data spaces. What did we done in our standardization cooperation? We started with a mapping of the organization and initiatives involved in DPP in Europe and Japan. So this slide, it's already quite busy, but far from being complete, and we will further work on it. So we see here the different initiatives for data spaces and for DPP on a generic level and on a sector-specific level, like batteries, electronics, and so on. And in our cooperation, we will further work on this, and hopefully we can publish this then as a mapping exercise. Also, we looked at the standardization activities here with a particular focus on Europe, because in Europe we have the concrete requirements on DPP. On the top level, again, you see the 8 sectors of the EU standardization request, and on the bottom part you see the other DPP-related standardization activities. With that, I hand over to Komoto-san. Thank you very much. So first, let me follow up the explain situation in Japan toward the circular economy using digital technologies. First, in Japan, we have the basic act on establishing a sound material cycle society, and which was introduced in the year 2000 by the Ministry of Environment. Then, the Ministry has developed a series of fundamental plans for establishing a sound material cycle society, step by step. And recently, the latest version was released in September 2024. In parallel, in market in Japan, the Japan Partnership for Circular Economy was established in 2021 by the government, the Ministry of Environment and METI, and Keidanren. And Keidanren is known as a Japanese business federation, a major economic organization in Japan. The purpose is to enhance or to strengthen the public-private partnerships and promote the circular economy among various stakeholders. Several private companies have already proposed the advanced circular economy cases focusing on the data platforms. But these cases have not yet addressed the standardization opportunities and recommendations for data models, like in case of digital product passports. So let's turn out our attention to the situation in the EU. So according to the SURPASS, which is the EU-funded collaborative initiative to promote standard-based DPPs, there are over 200 private and public initiatives related to digital product passports, some of which aim to provide product data-centric business solutions. Additionally, there are more than 300 existing and ongoing standards that are relevant to the organization and usage of DPPs, covering various categories, specifying functional requirements of DPPs and relevant systems. So let's imagine and let's consider the potential impacts of additional use case analysis focused on the usage of DPP and related standards. So first kind of impact is that such analysis, additional analysis of the use case, can provide an overview and relevant standards organized by the function of DPP systems. This is particularly useful for DPP-related initiatives
that are developing business solutions. Secondly, it can enhance the interoperability across various business solutions and the implementation of corresponding DPP systems. So based on this background, let me introduce the focus of the current activities in Japan-Germany collaboration. So this slide shows the distribution of the existing contributions by SURPASS, the European initiatives, in terms of documents, which is organized according to the views with which the documents are written. So from a business, and usage, and functional, and implementation. And it is also mapped according to the intended readers of the documents. Our current activities try to contribute to specific area by analyzing use cases and data models. I will explain the difference in the, but the use cases we study in this collaboration are different regarding the focus of activities in the product life cycle. But I will explain the difference in the following slides. And the data models we study will be useful for application engineers for successful implementation. So this slide captures a use case about application of DPP for improving quality and transparency of the refurbishment processes of smartphones analyzed by SURPASS. That study presented the barriers for realizing such an application. So these barriers are derived, for instance, from the lack of the monitoring data of smartphones, lack of transparency on the refurbishment process, and so on. The latter barrier could be removed by locally providing information in the current stage, so refurbishment stage of the product life cycle. But the former barrier will remain unless we provide the information available unless we provide the product data across the product life cycle. So the focus of the analysis offered by SURPASS was typically on the downstream of the product life cycle, typically in the usage stage and later stages of product life cycle. But instead, our collaboration activities will study the use cases for preparation and usage of DPP, focusing on the production activities and corresponding data models with DPP-related standards. So according to the interest of participants of these activities, standards to be studied may include those in various categories, such as unique identifiers, data carriers and links, and data processing and data exchange protocols and data formats. We will conduct this study through bilateral collaboration between Japan and Germany. So this is a tentative assignment of roles based on the expertise of the participants, but this can be changed flexibly. For instance, Japanese members contribute by studying production activities, specifically looking at the data attributes and the relationships that can help remove the barriers in downstream activities. Meanwhile, the German members focus on studying the interoperability between use cases at both production and downstream stages, ensuring seamless integration across different use cases. So in summary, interoperability related to the standardization of DPP-related data models may be useful for innovative business solutions. This is our aim.
The Japan-Germany Standardization Expert Meeting currently studies, but not limited to, use cases of DPP and the corresponding data models in the production stage in context of the Japanese manufacturing industry. And as many speakers explained, DPP is one of the use cases for data spaces. So we are looking forward to the input, advice, and recommendations from you. Thank you very much for attention. And wir danken Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit. どうもありがとうございました。河本様、外子様、ありがとうございました。それでは続きまして、産業セキュリティ専門家会合のご報告です。講演タイトルはトラストワージネスコンセプト for Supply and Value Chain です。RRI 産業セキュリティアクショングループ日立製作所の小倉様にお話しいただきます。それでは小倉様、よろしくお願いいたします。ご紹介ありがとうございます。日立製作所の小倉と申します。私からは、RRI 産業セキュリティアクショングループと、PI4.0 の、AG3 の、セキュリティの、グループの、コラボレーションについて、ご紹介いたします。ただタイトル見ていただいて分かる通りですね、我々今日独で、議論していることにつきましてはセキュリティを、含めた、さらに大きな概念というか考え方のトラストワージネスまで、議論を広げておりまして、そちらの内容についてご紹介させていただきます。でこちらタイトルごめんなさい、本来であれば、ドクター・クラッセンが来て、一緒に登壇の予定でしたが、ちょっと不幸なことに、来れなくなってしまったので、私がと思ったんですが、ちょっと昨日いろいろオンラインでお話ししてビデオメッセージというかビデオでの講演いただけましたので、まずそちらをちょっとご覧いただければと思います。So, hello everybody, many thanks for giving me the opportunity to talk about our work regarding trustworthiness concepts for supply and value chain. My name is Wolfgang Klaassen. I'm working for Siemens in Germany and I'm engaged in the German platform industry for all. With me in this talk is Dr. Takashi Okura-san. He's working with Hitachi and engaged in the robot revolution and industrial IoT initiative in Japan. So what is our talk about? Agenda is about history and achievement in robot revolution initiative and platform industry 4.0 cooperation. We introduce about current discussion topics with a focus on trustworthiness of data and talk a little bit about our current work on next steps. So we had a fruitful cooperation since 2017. We were able to issue during this cooperation 7 different white papers, mainly at the occasion of an industrial fair at Hanover in Germany. In our white papers, we were talking about the role of trustworthiness in supply chain. We were talking about organization and products regarding trustworthiness. We are talking about trustworthiness attributes. And last but not least, this year, we went into the discussion of trustworthiness of data. So our discussion process was focusing the first time of establishing a framework for trustworthiness and using concepts like
trustworthiness profiles between different stakeholders, where we exchange information regarding trustworthiness expectation and trustworthiness capabilities in such a profile container. We were also looking at different trustworthiness topologies in supply chain. Topology means the construction of trusted domains and how trusted domains have to interact with each other. And last but not least, we were enlarging our view in terms of trustworthiness for value chains and networks, not only for chains and supply chains, but also for value chains and networks, with at the end focusing on the data issue regarding trustworthiness. So when we talk about trustworthiness, we at least should have a good definition about trustworthiness. What do we understand on this word trustworthiness? We were looking at existing standardization work in ISO IEC JTC1, Working Group 13, which is now establishing a standard which is called 31303, Trustworthiness Overview and Concepts. The standard exists in a working draft, and it defines trustworthiness as the ability to meet stakeholders' expectation in a verifiable way. So important is, and we are referencing here the notes of this definition in 31303, that different trustworthiness characteristics apply and need verification to ensure the stakeholders' expectations. And these characteristics can be reliability, availability. You see here the list. This is not meant to be complete, but part of the list is resilience, security, privacy, safety, accountability. Very important for us also integrity and authenticity. And this is why we say trustworthiness is on top of security. That is a more general approach than just security. And in terms of security, where we come from, there is a double role, a double relationship between trustworthiness. First of all, we need trustworthiness concepts to signal security properties along the supply chain. And second, we need security mechanisms to secure the signaling of security properties along the supply chain, with trustworthiness properties along the supply chain against attacks from the outside. So a double sense of relation between security and trustworthiness, and that's of course a very interesting point for our work. Then I want to point out here, trustworthiness is also very important in the context of governance, and under governance we want to understand these are the rules which ensure the accountability, the transparency and the fairness of organizations. And when we say organizations, this also applies to ecosystems like data spaces between different nations and in a global environment. Here we will need a governance which is applied to such an ecosystem, and this gives us the rules which assure the correct and reliability dealing with trustworthiness and security concepts. Of course, measurability and demonstrability by means of objective evidence is very important when we talk about verifiability, and this applies to all trustworthiness concepts we want to apply in the future. So when we talk about security and trustworthiness in supply chains, we were looking at the existing standards like ISO IEC 28000 or 27000 series or 62443, and also anti-counterfeiting standards which come from ISO TC 292.
And all these standards already, many standards already exist, but there is not a framework existing yet which provides assurance for multiple nodes in the supply chains, not only for one security domain or maybe, let's say, trustworthiness domain, which support automatic processing, which support interoperability and scalability, and of course, which help to preserve confidentiality and privacy along the supply chain in order to safeguard the business cases of the incorporated stakeholders of this supply chain processes. So we have to take into account different roles. We have to take into account different competences in the companies, in the stakeholders which are part of these activities, different responsibilities, and also different access rights to information about the involved product, services, and also data sets. We established such a framework and the discussion in the year 2023 in cooperation between the Robot Revolution Initiative and Industrie 4.0. We introduced an approach to establish trustworthiness in a structured manner. Using the trustworthiness concept, we introduced different possible supply chain topologies, and we introduced how trustworthiness expectation and capabilities mechanisms are used to signal with properties to the specified partner along the supply chain. This work was fundamental for the development standard in ISO TC292, named 22373, with the title Framework for Establishing Trustworthy Supply Chain and Value Chains. So our work between Robot Revolution Initiative and Industrie 4.0 was very important for this activity, which is now in the state of this in ISO and will be published early next year. This activity was one of the recommendations which were written down in the standardization roadmap, Industrie 4.0, issued by German DIN and DKA, also issued in Japanese language, as you see here, and you can download this. These recommendations were very heavily influenced regarding the security of this security part of the recommendation, also from the cooperation between our two groups. And it's clear this roadmap gives recommendation not only on security, but on recommended and necessary standardization regarding Industrie 4.0 and smart manufacturing as such. And it's very important that it's realized when we want to have interoperability and multilateral data exchange for standardization of industrial security in this context, and also trustworthiness is inevitable for the success of these activities. Last not least, I want to point out the relationship to the digital product passport work, which is started now in European standardization body JTC 24. This is standardization in regard to fulfill the European Eco-Design for Sustainable Product Regulation, short called ESPR. There exists a standardization request which has been adopted by CENTELEC already. Security work was started in September this year, and the adoption for first products is planned for 2026. When we look at such a digital product passport, this passport will contain data and information about products and organizations
which will be supported along supply chain. And this data need, of course, globally accepted proof of trustworthiness. This is very important, regardless whether it's just a European regulation or regulation from any other country, because we are on a global scale. We are working together in our supply chains. And so it's very important that we have international standards, internationally and globally accepted standards, which deliver trustworthiness and security for our processes along the supply chain. So thank you very much. And in this case, I will hand over to Ogura-san, who will talk about the second part of this presentation. 倉瀬さんありがとうございました。ここからはちょっと待ってください。今のパートをスキップさせていただきます。はい。ここまではこれまでの活動およびその成果というところをご紹介させていただきました。ここからはグラの方から現在我々 RRI と PI4 のそのコラボレーションとしてディスカッションしている内容についてご紹介させていただきます。でこちら少しですね午前中であったりすでに皆さんには釈迦の説法の部分もありますが昨今物を作って物を使用するといういわゆるサプライチェーンからリサイクリングであったりリファクチャリングなどを含めた広くそのプロダクトの全てのライフサイクルを加味したようなビジネスのモデルであったり活動というのが見られるようになってきたかと思います。それらを我々の中ではバリューチェーンというような呼び方をしております。こちらの図はそちらバッテリーのリサイクリングの例にした一つのバリューチェーンのエグザンプルというふうに考えております。これらのバリューチェーンの中でDPP であったりいろいろなデータスペースの活用などを用いてですねこのバリューチェーンで得られる価値バリューの部分というのが最大化もしくはそもそもそのデータがなければ得られないのではないかというところが我々の中の議論として出てきております。でこういったバリューチェーンで循環型の経済いろいろなリサイクリングの中でそれらの価値を最大化するデータというところに着目してこれまで組織であったりプロダクトといった観点でそれを信頼するためにはトラストワージネスを確立するためにはという議論がデータというと観点でも必要ではないかということで昨年よりデータのトラストワージネスについて議論を進めてきております。でこちらがそのデータのトラストワージネストラストワージネスオブデータの定義というのを我々はしております。こちらでちょっと注目というか我々トラストとトラストワージネスは明確に使い分けておりましてトラストワージネスはエクステント幅といいますか程度のあるものだというふうに考えております。それはこちらにちょっと細かい部分を割愛しますがいろいろな観点でそのステークホルダーがその期待されること相手に対して期待されることにどれぐらい応えられるのかもしくはそのどれぐらい応えられるのかもしくはどれぐらい応えられないのかそういった程度をもってそのデータであったりこれまでのプロダクト組織もですがどれぐらいトラストワージネスできるのかそこにトラストワージネスがそういうふうに確立されるのかといったような定義をしております。で現在はこちらのトラストワージネスにつきまして先ほどの期待とそれに対する期待の答えの部分でありますトラストワージネスエクスペクテーションとトラストワージネスケーパビリティにおいて特にデータという観点で何が必要であって何が使えるのか何を活用していくべきなのかというところの議論を深めております。でこちらの、トラストワージネスデータのトラストワージネスを考える上で2つのポイントがあるかなというふうに我々考えております。まず1つ目につきましてはプロダクトも一部そういう観点はありますが特にデータは生成であったり保存といいますか貯蔵といいますかとそれらの利活用がかなり異なるステークホルダーで行われるとサプライチェーンバリューチェーンの中で異なるステークホルダーで行われやすいという特徴があるというふうに考えております。
そのため、そのデータが信頼できるのかどうなのかを確認するケーパビリティおよびエクスペクテーションには、そのデータがどこから来たのか、どういうふうに作られたのか、もしくはどういうふうに管理されていたのか、それが適切なのかどうなのかというのを確認する必要があると考えております。こちらの絵はその、データがいろいろなところに存在し得ますよし得るというのの一例でして、オペレーターがなんかバッテリーの残量みたいな情報データを使いたいというときに、オペレーターのところに、バッテリーそもそもデータがあるのであれば、それを作ったマニファクチャーに対してこのデータをどういうふうに、このバッテリーはどういうふうにデータを作ってますかとか、といった内容を確認する、それをしっかりと示してもらえることをエクスペクテーションとするというケースが考えられますが、一方で下段のですね、バッテリー自体もマニファクチャーにあって、オペレーターはその情報、ごめんなさい、そのバッテリーのデータ、バッテリーから残量のデータを使って何かビジネスをしたい、そのデータを利用したいという場合は、そのデータが本当に適切であるのか、そもそもどういうふうにどういうふうに取得されたのか、生成されたのか、どういうふうに転送されたのか、どういうふうに使ってよいのかといった部分が、オペレーターとしては確認するべきということで、データがどこにあるのかといったことが変わる中で、それらに応じてデータに対する信頼のデータに対するトラストバージェンスを確認するために確認すべきエクスペクテーションも変わってくるというところが一つ目のポイントかと思っております。2点目のポイントとしましては、プロダクトよりも点々流通が激しいデータにおいては、データを出す側においてもそのデータの使われ方の観点でエクスペクテーションが存在、使われ方であったりその管理の仕方に対してエクスペクテーションが期待が存在するのではないかというふうに考えております。向かって左側ではプロダクトの例を示しておりまして、これがどういうふうに使われるのかリクワイアメントを出して、それに対する適切なリクワイアメントが来ればそのプロダクトを信頼して使えるという状況ですが、データの場合ですとそのデータをどういうふうに使うのですか、その管理は適切ですか、私がそのプロバイダー側からしたら出したデータが好き勝手に使われたくないと、データ主権の考え方にも少しオーバーラップする部分もあるかと思いますが、そういったデータを出す側の期待というか要求といったものも存在するというふうに考えておりまして、相互での期待とそれの期待への回答であるケーパビリティの交換が起こるというあたりがデータの特徴的なポイントとして考えております。これらの2つのポイントなどを踏まえまして、現在ディスカッション中ではごめんなさい、ディスカッション中というかまだ日独双方できちんと合意が取れているものではないというところもありますが、こちらの7つの観点で先ほどのエクスペクテーションとケーパビリティの明確化であったり、その考え方の整理というのが進められるのではないかというふうに考えております。特に7つのポイントの5から7につきましては先にご説明した2つのポイントを踏襲した内容となっておりましてなっております。最後に、コンクルージョンを、コンクルージョン、サマリーと次、ネクストステップについてご説明させていただきます。IIoT の、サプライチェーン、バリューチェーンにおけるトラストバージェンスを確立するという観点で、日独でのコラボレーションを、2017年より進めてまいりました。で我々、その確立するフレームワークについて議論を進め、そのフレームワークの対象、コンセプトのトラストバージェンスのコンセプトの対象を組織オーガナイゼーション、プロダクト、データと順番に広げていって、今現在データについて取り組んでおります。で我々の活動というかホワイトペーパーっていうのは ISOIEC、今回ちょっと、ご説明しておりませんが、ISOIEC の JTC1 などの活動においてもそれらに従うというかそれらに帰するような形での活動も進めております。でネクストステップとしましては、繰り返しになりますがトラストバージェンスデータに対するトラストバージェンスを、いかに確立していくべきなのかそのあたり、その部分を、ユースケース交えながら、しっかり議論して、フレームワークなりの形を最後フレームワークのようなものを確立できればというふうには考えております。でそのような内容を、次のハナファメッセなどで、発表できればというふうに考えております。で
特にデータというところで我々議論を進めておりますので、進めております。で皆様からのコメント、意見、我々の活動に対する協力などはぜひぜひいただければと思っておりますし、特にデータスペースで活動されデータスペースに活動されているというか、ご興味のある方、それらのデータスペースの実現には我々こういったトラストワージネスが必要だというふうに考えていますので、こういった活動にご協力であったり、いろいろなご意見いただければと考えております。以上で発表を終わります。ありがとうございました。小倉様、ありがとうございました。続きまして、ビジネスエコシステム専門家会合のご報告です。講演タイトルはですね、コラボレーションのビジネスモデルです。RRI ビジネスエコシステムタスクフォース主査、フューチャーの杉江様、それからドイツプラットフォームインダストリー 4.0 AG6、ミッテルヘッセン工科大学のマデヤ先生にお願いいたします。マデヤ先生はオンラインでのご登壇となります。それでは杉江様、マデヤ先生、よろしくお願いいたします。ご紹介ありがとうございます。フューチャーの杉江と申します。よろしくお願いいたします。あと2コマぐらいですね、かなりお疲れのところとは思いますが、ビジネスモデルちょっと楽しい話できればなと思ってますのでよろしくお願いいたします。まずはですね、私の方から背景と日本の取り組みについてご紹介させていただいて、その後ニュースさんからドイツの取り組みで、我々のこの取り組みなんですけれども、今年2024年に始まったばかりでして、まだこれっていう結論が出ているわけではなく、これからどんな活動をしていこうというところをディスカッションしている段階です。ぜひちょっと皆様からもこんなことやった方がいいんじゃないかみたいな話をですね、今日のこの後の懇親会含めですね、いろいろいただきたいなと思ってますので、そんな観点で聞いていただければと思います。では初めになんでこんな活動をしているんだろうかというところのバックグラウンドを話させていただきます。元をたどると2018年の国際シンポジウムの場でガーマン先生からこのデジタルビジネスモデルの重要性というか、日本とドイツで考えないといけないよね、日本とヨーロッパで考えないといけないよねという問題提起があって検討を始めたというところになっています。で2021年の段階で一つレポートとして我々取りまとめてきたんですけれども、ちょっとスローダウンいろいろありましてたんですが、今年改めて復活して日独でしっかりと検討をし始めているという段階になっております。でこちら2018年段階なんですけれども、ちょっと図は若干見づらいんですけれども、世の中の価値がどこから出てるんだろうか、これは時価総額ですけれども、左側の赤い丸がいっぱいあるのがアメリカですねと、右側の青い丸はアジアって書いてあるんですけれども、基本中国ですねと。でヨーロッパ、ドイツは SAP3 ありますね、日本は旗すらないですねっていう状況ですねと。で2018年がこの状況で、今どうなのか、デジタル赤字ますます拡大してますねと。この状況を何とかしないといけないですねと。いくらいいものを作って、プロダクト全世界で売っていたとしても、その上に乗っかってくるサービスの収益全部デジタルジャイアントに取られちゃったらあんまり面白くないよねとか、いくらいいサービス考えていってもジャイアントの人たちの制限によって考えているような思うようなサービスができない、データ彼らに取られちゃってる、こんな状況を打破するために我々もっと本気でデジタルのビジネスモデルを考えないといけない、理解しないといけない、それを日独日を一緒にやっていこう、こんな問題意識の中で我々検討を始めているところでございます。でこれは参考までに2021年のレポートもあるので、ご関心ある方はダウンロードして見ていただければなというところでございます。で2024年今年の検討に至るまでに日本側もいくつか検討をしてきておりますので、簡単にその状況をご紹介させていただこうと思います。問題提起があって2021年に先ほどのレポートを出してから、大きく2022、23、24とそうですね、3つの活動をしてきております。この活動が今の我々のちょっと検討のベースになっているところでございます。
まず、2022年のところなんですけれども、このデス・オブ・コンペティションというような1996年にもう四半世紀ほど前に出された、以上前ですね、出された書籍をしっかりと読み込んで理解をするという活動をやらせていただきました。私もこれの主査やらせていただいてたんですけれども、なんでこれなのっていう話なんですが、ビジネスエコシステムっていう言葉が初めてこの書物の中で取り上げられて、でそれを深く理解して、これまではコシャコシャのサプライチェーン同士の戦いでビジネスをしていたものがエコシステム同士の戦いで、その中では競争があり協調がありというようなことをしっかり今読んで振り返ってみてもよく書かれているなという本であったかなと。で私個人的なところも含めてこのOne Big Lessonって書いてありますけれども、一番重要だなと思ったのが右上の図ですね。ビジネスっていうレイヤーがあって、その外にソサイエティっていうレイヤーがあって、最後にエンバイロメントっていうレイヤーがあって、でここをいろんなエコシステムが複雑に絡み合いながら競争をしていく、ビジネスをしていく。でこの一つ一つがビジネスエコシステムなんだよ、これを考える。でRRIのさまざまな場でもシステムオブシステムズみたいなところを考えながら我々動いてますけれども、常にこういうレイヤー意識しながらどこがどういう絡まりあり方をしてエコシステムを形成しているのか、これを理解していく、こんなところをこの活動から理解我々させていただいたかなというところで、まず活動をしておりました。で2022年の RRI のもう一つの活動としては、アカデミア連携の活動を進めさせていただいております。JSRP さんとですね一緒に活動しているんですけれども、東洋大学の高梨先生との活動と JSRP の小沼さんとの活動で、高梨先生との活動はフォーカスのところにバリュークリエーションと書いてありますが、新しいビジネスモデル、デジタルビジネスモデルってどんな価値をみんなに出しているんだろうか、これアップサイドの話をしっかり事例を結構講演等々いただきながらですね、我々理解を深めているような活動になっております。で下側の小沼さんとやらせていただいているような活動は、より課題解決側ベースのデータのインフラをどう整備していくのか、この前段にも話し合ったような部分をですね、ビジネスの観点から理解をし、課題解決の方策を考えていく、こんな2つの活動をアカデミア連携ではさせていただいているところでございます。でこの活動、今も発展的に続けているところでございます。で去年、もう一つこのビジネスエコシステム、特にデジタルっていうところに着目をして理解を深めるという活動もさせていただきました。でデジタル時代のイノベーションって何なんだろうかっていうところで、水上さん中心なんですけれども、UberEatsみたいなサービスを事例に研究を進めさせていただきました。で一つの重要な学びとしては、この標準化、インターフェースの標準化っていうところによって、ビジネスモデル間の連携がしやすくなって、でビジネスモデルっていうのが大きく変わると、変えられるというところが学びであったかなと。で2没目のところにありますけれども、例えば UberEats の前に出前があります。でもしもし島田屋出前カツ丼食べたいなって思った時に、もしもし島田屋さんすげえですけどカツ丼2つお願いしますね、ガチャンって、めちゃくちゃ効率的なやり取りなんですけれども、めちゃくちゃアナログですねと。でそれだと住所を知ってるなんとかさんで、メニューも知ってるお店のメニューしか頼めませんよっていうところから、メニューで注文の方法、配達の方法っていうインターフェースが UberEats で標準化されることによって、圧倒的に選べる店が増えるし、頼める人も増えるし、配達の手段も増える、こういう連携ができるようになる、これめちゃくちゃ重要なデジタルによるイノベーションだよね。こんなところを我々学ばせていただいて、でこういう学びの蓄積をもとにですね、今年ドイツの方々と検討を始めているというところが現在の我々の立ち位置になっておりますというところまで、以上ちょっと私から日本のアクティビティのご紹介になっております。So then, Neil-san, please explain German activity. 皆様こんばんは。ニールス・マディアです。よろしくお願いします。
So, good evening to everyone here at the symposium. My name is Nils Madeja. I feel honored to be here tonight, at least virtually. I would have loved to come in person, but unfortunately that was not possible. So it's my pleasure to give you a brief overview of the activity on the German side here, specifically the activities of our working group 6 of the National Platform Industry 4.0, and also to share some thoughts about the future collaboration, as Sugiya-san has pointed out. At the moment, we are at the stage of reviving our collaboration. Here, we've had discussions for about a year, and we are still thinking about the way, the path forward. So, Tsugi no slide onegaishimasu. Hi, thank you. So, okay, a brief overview of our working group and. Well, what is the purpose? What do we do? And how do we work? So as it says here, our mission is to rethink value creation specifically based on the principles and technical or technological concepts that the Industry 4.0 that it provides. And to lay out the potentials lay out the potentials and help create conditions to proliferate these concepts so that hopefully many players here in our economy can apply them and can profit from them. So the two questions that we are after in our working group generally are, first, how can Industry 4.0 concepts help or support existing business models, specifically when looking at the industrial sector, manufacturing and the like. So how can they support existing models, and how can they help create or generate additional or new business models, help to serve new source to serve exploit new sources of value creation and transfer and monetization. And the way we work is typically we form, whenever we find existing topics to address, we form subgroups, or sub-working groups in our working group, which has been the case recently or over the recent years, where we have formed 3 working groups, one focusing on the specific aspect of sustainability, another one that took a look at the industrial metaverse, and next one that has been looking at value creation specifically in data spaces. In general, our working group comprises more than 60 members from various stakeholder groups, so from academia as myself, also from industry, from various associations, also labor unions and the like. We have I would say we represent a broad stakeholder base when looking at these topics. Okay, so having said that, I would like, yes, thank you, like to move on to the activities of our first subgroup, so to speak, that took a look at or still taking a look at the concept of Industry 4.0 and sustainability. Here we we looked at various aspects. First, what we did is we conducted a little study to investigate how digital business models, specifically those
those related to Industry 4.0 concepts, how they could impact sustainability goals or sustainable economic activities as a whole. From which the working paper you could see here resulted, that has been published, and if you want to, please take a look at it. And more recently, what we've been discussing for the last, for the last year or last 1.5 years was the aspect, how can companies, how can they organize their activities related to sustainability, and how specifically, where should they, so to speak, locate this responsibility for sustainability initiatives in the organization. And there we looked at various case studies from different players in the industry, and came up with, I would say, a variety of options where companies can locate that responsibility within their organization. And we're still working on that. Next, please. So another subgroup, another subgroup has taken a look and studied the industrial metaverse. Yes, you all know the metaverse is a concept that has attracted quite a bit of attention in the consumer space. So we asked ourselves, what does this concept mean for industrial players, and how can they make use of it? I would say for serious purposes, for serving as a locus for conducting business. What can companies do there? And there we came up with a couple of use cases. We proposed a number of activities that could be, I would say, relocated into the virtual space of the metaverse, and the results of this have also been published here in a working paper that's available for download. And actually, only very recently I learned that we want to continue our activities in this sector here and spend some more attention on this. Next, I would like to show you some thoughts. Yes, on the data spaces. Our subgroup on data spaces that have also been have also received quite a bit of attention. How they can be organized, data spaces as a concept. We've also heard quite a bit on them from previous presentations. And I think it's quite well understood how they can be organized. The sets of rules have been proposed for setting these up. Organizational concepts, ownership for them, control over them, and the like. Yet, the question that is still lingering there is, how can we make sure that companies actually make use of them? These are nice concepts, but they are of no use. They don't become effective unless many companies use them. And it is one thing to get larger players to become engaged in them, publish data, offer services, consume data from these kind of spaces. Yet, in our economy, as well as in your economy in Japan, the vast majority of companies are small and medium enterprises. And the big question is, okay, how can we get them to access the data space, embrace the concept, make use of them, also offer their data and consume them? What is in for them? What is in for them? And related to that, there have been a number of studies have been conducted on our side, and that also
brings me to the next part of our presentation here. Based on that, I mean, we've had between our working groups here, on the Japanese side and the German side, we've had 4 or 5 rounds of discussion now, where we showed each other what we have been doing so far. And actually, what my personal impression is, what resonated quite well here was the aspect of bringing concepts like the data space to small and medium enterprises. And Sugino Slider, can we move on to the next slide, please? Yes, and so where we found a big, I would say, area of common interest, and that is, okay, how can we go about, how can we target small and medium enterprises and get them to embrace concepts, Industry 4.0 concepts, specifically the concept of data spaces. So what we are actually, and that is what we are actually thinking about right now, looking at, well, the large amount of companies that we have in either country, study how, to what extent they're already engaging in data spaces and what we can do to get them more engaged, and, so to speak, to scale data spaces across countries, especially across Germany and Japan, or Japan and Germany, despite the various differences that exist. And we also want to look at specifically at these differences and see, okay, what do we have in common, what is different, and how can we still scale data space, because our countries are in a quite similar situation, as we have learned. So this is what our thinking revolves around at this stage. And I hope that we can gather some valuable input here from the audience, also following our presentation here. Having said that, Niels-san, thank you very much. それではですね、これからの活動、ニルさんから共同のリサーチをやるというところの結論まで我々達しているところでございます。で、リサーチしてデジタルビジネスモデル分かったっていうだけじゃ最初に申し上げたようなデジタル赤字解消ですとか丸を増やしていく話であったりだとか、いいものを作ってその上のサービスでより世界中の消費者の方に満足いくサービスを届けていく、こんな世界が作りたいというのが我々の思いでありますので、リサーチをやった上で課題、ここではチャレンジと書いてありますが、それをしっかりとあぶり出してそれへの対応策を皆様と一緒に考えていきたいなというふうに考えております。で、ベースとなるのはやはりデータのところ、データ主権であったり、ここで今まで議論しているような DPP であったり、このあたりを全体のベースとしながらその上に乗っかってくるビジネスモデルを考えていく。で、そういった時に一緒にやれるところを探していきたいなというのが我々の一つの思いとしてあります。で、今回のこの我々のこのタスクフォースの4番っていうところ、非常に多様なメンバーが参加しておりますし、アカデミアの方、実際のIT の方もおりますし、ものづくりの方もいますし、コンサルタントの方もいるというところの力を結集をして、この重なり合う、一緒にやらなくちゃいけないよねっていうところをインターナショナルなジョイントプログラムみたいなものをですね、作りで、皆さんを巻き込みながらビジネスを前に進めていく、そんな取り組みに仕立てていきたいな。そのためのまず一つの足がかりとしてアンケートをして皆さんに課題を見せていくというところを進めていきたいというふうに考えております。
ぜひぜひこの後の検討を進めながらアンケートこんなことやりますよというのも会員の皆様にも共有をしながら進めていきたいと思っておりますので、来年の言葉では結果とそれに対するこんなことをやろうとしてますというのを発表したいなと思ってますので、楽しみにしておいていただければというふうに思っております。我々からの発表以上となります。ご清聴ありがとうございました。杉江様、丸谷先生、どうもありがとうございました。続きまして、産業データ連携専門家会合のご報告です。講演タイトルは、マニファクチャリングデータスペース、企業におけるデータガバナンスです。トルンプのサビラ様、それから RRI の産業データ連携アクショングループ主査、東京大学の近藤先生にお願いしたいと思います。それではサビラ様、近藤先生、よろしくお願いいたします。皆さんこんにちは。東京大学の近藤と申します。Thank you for being here. My name is Ingo Savilla. Till now, 29 months at Trump as a research manager and responsible for a head of manufacturing. 今日はですね、私たちの方からこのですね、Manufacturing Data Space as Booster to be a Data-Driven Society というトピックですね、我々の活動についてご紹介させていただきます。でまず今日お話しする内容なんですけれども、まずこの活動、昨年から始めているんですけども、どういうことをやっているかというお話を簡単にさせていただいて、でデータガバナンスってどういうことなんだろうというお話をさせていただきます。でその後ですね、ドイツでどんなふうなデータガバナンスに関する活動研究等が行われているのかということをご紹介いただくとともに、日本の方ではどんなふうな状況であるのか、データガバナンスに関してどんな活動が行われているのかということをご紹介して、で今後どんなことをやっていけばよいのかといったサマリーを述べたいというふうに思います。でまず私たちが今どのようなことをこれまでやってきたかというお話なんですけれども、このドイツとですね日本の関係する関係者のコラボレーションはですね昨年から始まりました。でこのデータスペースに関する、日本とドイツの両方のですね取り組みというものをちゃんとお互いにシェアした上でですね、どんなふうな取り組みを考えていくかということを進めていきますというお話を昨年のこの RRI シンポジウム2023でまずそういうことをやりますよというお話をした後ですね、その後いろいろこのチームの間でディスカッションを重ねまして、我々のディスカッションした内容をですね今年のハノーバーフェアで発表しております。でもしですねまだこちらのペーパーをまだ見ておられないという方があればですね非常に参考になるところがあろうかと思いますので、ぜひご一読いただければなというふうに思いますが、このディスカッションペーパーではですねまず最初にデータスペース、マニュファクチャリングデータスペースというもののコアアスペクトとかデザインエレメントってどういうものなんだろうということをこの両方のチームの間で議論して同定するという作業を始めました。一つ目はですね、例えばデータインテグレーションとか、ガバナンスといったことが非常に重要であろうだとか、インターオペラビリティという主題というものを外すことはできないですとか、単に生のデータがあるだけではやっぱり役に立たないわけで、セマンティックアンダースタンディングだったりオントロジーみたいなものをちゃんと生のデータに紐づけることが非常に大事である。で加えてですね、データ試験であったり、データのセキュリティでそれからですね技術というものはどんどん進歩していきますから、こういった技術の進歩とかに合わせたですね仕組み自体がちゃんと適応して進歩していく仕組みみたいなものが非常に大事だというふうなことがデザインエレメントである、あるいはアスペクトであるというふうにして同定されました。でここで大事なのはですね、単純に技術だけのことを考えていてもやっぱりデータスペースというものは進まないわけで、そのデータ試験であったり、セキュリティだったり、あるいはみんなのマインドセットみたいなそういうですね技術の外側にある領域というものをちゃんと捉えていくことが非常に大事であるということが浮かび上がってきたというわけになります。でデジタルエコシステムをですねドイツと日本においてちゃんと作っていくためには、我々が今まで日本とドイツでどんなことをやっていたかということをサマリーするとともに、どんなことが大事だろうかといった、そういうふうな内容でディスカッションペーパーを締めくくっています。で今日はですねそのデータガバナンス
のお話というのを少ししていきたいというふうに思うんですけれども、まず最初にですね、そのデータスペースの姿というもの、あり得る姿だったり、あるいは望ましい姿っていうのは多分一様ではないだろうというお話からちょっと今日はさせていただきたいなというふうに思います。でこのスライドはですね、縦軸と横軸にですね、横軸にはですね、そのデータスペースの機能がリッチであるか、あるいは非常にシンプルで最低限のものしか用意してないかというのを横軸の方に取っています。で縦軸にはですね、そのデータスペースに参加する参加者がですね、どのぐらいそのデータガバナンスだったりマネジメントだったりデータカルチャーといったものに対して準備ができているかということを表しています。上の方は準備 OK だというもので、下の方は準備がダメだという状態なわけですけども、こういうふうな二軸を取った時にですね、そのいろいろなアプリケーションだったり地域などによってですね、この皆さんのアプリケーションが位置する位置っていうのは多分いろいろこの空間の中で多様にあり得るだろうというのはこの絵の言いたいことになります。で例えばですね、左下のところの赤く書いてるところっていうのは、そのパーチパント、参加者はあんまりレディーじゃないんだけれども、その何がしかの理由でやらなければならないような状況になっているというような時ですね。例えばレギュレーションが決まっていて何かしないといけないという時に、必ずしもそういう状況の時にはですね、参加者はそのレディーであるかどうかは分からないわけですけども、でも参加しなければならないという時にはですね、システムのサイドでそのあんまりレディーではなくてもできるような非常にリッチな機能みたいなものを実装してあげる、提供してあげることが大事になるわけです。で右上の方の青で書いてあるようなところというのはですね、これはその特に何かやれというふうにレギュレーションがあるわけでもないわけですけども、あるいはすごく重たいリッチな機能があるデータスペースがすでに提供されているという状況でもないけれども、そこに参加するですね、参加者の人たちが非常にデータガバナンスとかデータカルチャーといったものに馴染みがあってですね、そのレディーな状態の時にいろいろできるようなアプリケーションだったりマネジメントの在り方、データスペースの在り方が考えられるだろうということを表しているわけです。でこのですね4象限の中で求められるデータスペースの姿だったり、それがどんなふうな適性を持っているかみたいな姿というのは多分違うだろう。つまりデータスペースのありようというのは一様なものではなくて、地域だったりアプリケーションによって異なるものなんだということを最初にご紹介したいなということでこの絵を紹介させていただきました。こういうですねデータスペースというのは一様なものではなく多様なものであるという観点のもと、データガバナンスというのはどういうものなのかということを今日は考えていければなというふうに思っております。でこの後はですねインゴさんの方からドイツの取り組みについてまずご紹介をいただきたいというふうに思います。Please. So thank you very much, Professor Kondo-san. So before I start to talk about the activities on our German community, I will say a big thank you to Nakashima-san and his colleagues, to Professor Kondo in our collaboration meetings, and I will give a short inside view what my experience in this collaborating meeting is. So as I look back in the past, maybe have several meetings, we talked together, and I look back, we were very serious, very formal, and we have a shy conversation about the thinkings. And after a while, we discussed about these things, what is the next step, and what is necessary to build up this infrastructure on manufacturing data spaces. We talk about, like Boris Otto explained in the morning, it's more than technical, it's about culture. And after a while, and that's what I experienced, so we get in trust, human to human, we get in trust together, and then we begin to laugh. We are not more serious and shy, we have trust each other. And so we talk about, and I ask the colleagues, also Nakashima-san, did you know about the quote from Peter Drucker, like culture eats strategy for breakfast? So it's a book, it's an idea. And we think about together, and so we talk, and if we retransform this quote, we come to the idea
maybe data culture eats data space for breakfast. And I extended, but with data governance, it tasted better. And then we laugh more, because the idea was not so bad. And so we learn together. It's not only a technical thing. The technical thing we can solve together, so we see trustworthiness, infrastructure, and some things. But we have also talk for the people to understand what's happened, because it's not a change. So we have not a change, and then after a while the old system will work. No, we have a really global transformation in a new area that we have to understand, and we have to learn it together. And as for my understanding and for our understanding, also we get new skills. We have to learn how to handle data, we have to find new roles, and we have to train our employees all over the world. And then we find out that data governance is an enabler for the data culture and to change. And that is what I say in the beginning. Then I talk a little bit about the activities in Germany. For the moment, you see here the most important data acts, or the European data acts, who are in force. They are in force. And now we have a little bit time, about 12 or 15 months, and then different regulations will be operational. So the organization have to learn a lot of how to implement in the processes, how to implement what is to interpret what the law is. And it's not only the Data Act, it's also the AI Act, it's the Cyber Resilience Act, it's the NIS2 Act, only in Europe. And as a global company, we have a lot of more regulations in the Asia room, in the American room, and so on. All the societies build up some regulations and how to manage this data things. And for a company, it will be very hard, because our business model is to build machines and to sell machines for our customers, not to fill out some reporting to some government things. But we have to do that. There's a chance also, because we can now transform the organization in case of this kind of acts. And so that's a little conclusion about the perspective in this. So all of the enterprises have to understand the new regulation. So I have a lot of discussion with my colleagues. So how to interpret this text, how to do that in the implementation in the organizational processes. And it's a very hard discussions, because you have to find out what means this. And we have also cybersecurity topics. So you see that in the Factory X product change notification use cases, and a lot of things are very new for us, because we have to learn that, what means that, and to implement it. And we see also that the government have the same problem, like the industry, because the government have a different new laws also to implement it in their organization, and the colleagues from the government and the other side have also to think about how can we do that in our organization, how is the interaction with the industry. And till now we have some conflicts in the interpretation with these different kinds of laws, and we have to find out how to solve that. It's only in Europe. It's a very interesting thing. And this is a well-known picture. So it's a very interesting picture. Why? So if you started by Thomas Hahn, Klaus Otradowitz, and other guys, we invented this picture, and we have no idea what that in the future brings. But in this picture, I take a lot of explanation. How can we develop some kinds of question in this? So, and there's also, if you look at the border side, the regulation framework, we have an abstractic layer here, and you can use this picture all over the world, because regulation is all over the world. And so we can find out which standards come together. And other good thing is that we find out that the
projects like the Factory X or the Catena X project will be interacted with the regulation. So, and here we can start a discussion all over the world with this picture. So, and why we need a manufacturing X guidance board? It's only necessary to synchronize all the German Factory X or X projects, because each of the projects have some questions of data governance and data assets. And we have to find out how can we manage that in a similar way. And we have to check out the in-house data catalogs, and a lot of each of the companies will do that or have to do that. And each of the companies find individual solutions for that. And we have to synchronize these individual solutions to get a speed on the track. That's a very interesting thing. And as I said, data governance is an enabler for that, because data governance focused on the data as an asset. And we have to define some data governance rules and what's happened in Factory X. In Factory X, so we stay with a lot of companies inside the consortia, and after 2 weeks, 3 weeks, the colleagues come and said, oh, how can we manage the data in our synchronized project? And then we said, okay, we have to some guidelines, like this data is understood as a value, and there's a clear responsibility for the data. And such kinds of rules we defined at the moment. It's ongoing, but as a result of this ongoing discussion, we will get data governance guidelines. And that's a good thing, because we can collaborate in these points. Maybe we find different kinds of other questions, but in the Zoom, we have maybe an international data governance guideline. And this will be accepted in the whole industry, and that's an important thing. And at last, we have seen some kinds of presentation about trustworthiness data. I have made also a very, very, very simple example what could be happened in the future. What could be happened in the future? So you see here also the process, and I have I said, okay, there's a mining to get raw materials, a company A. We have some intermediate products, for example, a battery, company B. And we have a manufacturing company who supplied from company B some kinds of batteries, and so on and so on. And then we have a customer, they used this battery, and at the end we have a recycling company who recycled the battery. And we're thinking in our project about data governance, and also with the DPP, for example, which kind of data have which classification. So classification of data become maybe in future very important, because we have to find out which kind of data are restricted, which are trusted, and which are published. And here as example, if the company A have a raw material like cobalt, and they wouldn't talk about, so we have a restricted thing. If a company B used this material, he has no idea about this raw material cobalt, for example, because he produced batteries for that. And what did the engineering do? They make some specifications about their product. They said, okay, my battery will be 1,000 charging cycles. That's my specification. And the supplier, the manufacturer, take this battery in his product, and he needed the specification, and he know, okay, this battery had 1,000 charging cycles. And if the manufacturer bring this battery in, for example, a car, he make other specifications, because the car said, okay, my battery has only 300 charging cycles, but the battery has possibly 1,000 charging cycles, but the customer didn't know that. And then we bring this to the customer, they use it, and they count the cycles. So they know, the customer know, okay, I have only 300 cycles, and actually has 58 cycles, and so on and so on. It's very clear that we have to think about what's happened with the data, what is published, what is trusted, what was restricted for the IP. At the end, so I'm not a good PowerPoint designer,
designer, at the end, we have to bring up this process in a circle. Because what's happened, if the company E have the specification and the actual value of the battery charging cycle, he gets and he recycle the battery and get cobalt as a restricted data. And what's happened if he know the recycling thing and could be make a offer to the battery company who built the battery. So the battery company has then the situations, oh, I have a mining company and I have a recycling company. What can I do? What can I change and what can I talk about? And that's a very deep impact in the simple example. Why is it necessary to make a data classification in the future and to bring out this kind of data governance we developed at the moment? So I give hand over to Professor Kwanzaa. Yes. Okay, so 日本語でいいんだと。ここから私の方から日本でのアクティビティの紹介をさせていただきたいと思います。で、今日ですね、お話しするのは今日簡単にですね、オフィシャルな国の機関だったり国が出しているオフィシャルなデータガバナンスに関するドキュメントというのが出てますよというお話をですね、まず最初にさせていただいて、でもそれだけでは何が足りないんだろうということを最後にまとめさせていただきたいなというふうに思います。で、実はですね、このオフィシャルなガバメントが出しているドキュメント3点セットをですね、私印刷して今手元に持ってるんですけども、非常に見て分かるように非常に薄いもので、まだそんなに中身がものすごくガチガチにコンクリートに固められているものではないんですけども、こういうデータガバナンスにおいてはこれを基本として考えてくださいという公的な文書が今出ているという状況です。この内容をですね、少しまず最初にご紹介したいなというふうに思います。で、1点目はですね、経産省の方から出しているデジタルガバナンスコード 3.0 というドキュメントになります。で、これはですね、デジタルガバナンスというものをするにあたって、やらなければならない事柄というものをですね、こちらに書いてあるこれが、ポインターはどれだ、これがポインターか、光ってないな。この右側に書いてある3つのビジョンとですね、それからその5つの柱というふうに書いてあるんですけども、そういう観点から整理しているものになります。で、3つの視点というのはですね、経営のビジョンというものと DX の戦略というものをちゃんとリンクしましょうという視点、それからその as is とですね 2B の状態をちゃんと決めた上でそれを定量化して評価しましょうという視点。3点目はですね、こういったことというものをちゃんとコーポレートカルチャーの中に根付かせましょうという視点で、この 3つの視点のもと、こういうことをやってくださいということを柱としてまとめています。で、ちゃんとですね、経営ビジョンというものとビジネスモデルを作ってですね、でその下で、DX 戦略というものを策定して、で DX 戦略をこの3つの観点で進めてください。でそれからですね、進めるだけではなくて、そのパフォーマンスインディケーターでですね、ちゃんとその DX ストラテジーが進展しているかどうかというものを評価できるような体制を作ってくださいというふうなドキュメントがなされています。で、そんな長々と読んでもあれなので少し割愛させていただきますけれども、こういうふうなですね、何をしなければならないかということがガバメントによってまとめられていて、でかつこれをね認定してですね、あなた方はこのデータガバナンスがちゃんとできている企業ですよというふうなことを認定する仕組みというものが導入されています。で、2つ目のドキュメントはですね、経営者のためのデータ経営読本というふうなドキュメントになります。で、これはですね、書いてあるようにデータ経営というものをですね、やるために経営者が何を知っていなければならないかということを書いている内容になります。で、このスライドにはですね、どんなことを、どんなステップでやるべきかということをこの本の中で書いてある内容を書いているんですけれども、準備と実行段階に分けてですね、準備段階においてはちゃんとですね、経営層がデータの重要性というものを理解することが大事です。で、組織をちゃんと作ってください。それからそのデータリテラシーとかデータマチュリティといったものをどんどん改善していってください。そしてデータの棚卸しをしてカタログを作ってくださいというのが準備段階で必要ですと。でさらにですね、実行するときにはちゃんとデータポリシーというものを設計して、データをそれに基づいて集めて、で活用してくださいというふうにステップがまとめられています。で、最後の3点目のドキュメントというものはですね、もう少しスペシフィックな、今度は CDO ですね、
チーフデータオフィサーという人がどんなことをやるべきか、その役割とですね、そういう人が入るとどんな価値がもたらされるのかということをまとめている、ドキュメントになります。でここで謳われていることはですね、経営のトップからそのスタッフに至るまでですね、そのデータに基づいて意思決定をしてかつその仕組みというのをどんどん発展させていくということを文化として浸透させてくださいということが謳われています。でこの CDO という人がですね、こういうちゃんと役割を果たしたときにどんなことができるんだろうかということをまとめてくれている、いいことをまとめてくれているのがこの7点になるんですけれども、ディシジョンメイキングに必要なですねデータをちゃんと提供するというのはこの人たちの役割だし、それからその社会とか技術の変化にちゃんと対応するというのもこの人たちがもたらしてくれる便益でしょう。でデータに基づくデジタルトランスフォーメーションとか、そういったことができますというのは謳われている内容になります。で、こういったですねドキュメントはいろいろ出ているんですけども、このドキュメントを見てここでの問いはですね、あなたが例えば GPP をインプリメンテーションしなければならない立場に置かれたときに、さあそれをすることができるか。先ほどインゴさんが見せてくれたケースをですね、あなたがこの文章を読んでできるかというと多分そうではないわけですね。で実際にやろうとすると、こういったデータ、例えば部品のデータみたいなものを私のシステムのどこに保存すればいいんだろうかだとか、その私が持っているデータが信用できるかどうかっていうのはどういうふうにして確認すればいいんだろうかだとかですね、例えば生産ラインのですねエネルギー消費量を計算しなければならないときにどうやって計算すればいいだろうか、こういった疑問に今の3つのドキュメントはあんまり答えてくれないわけです。でこういったものに答えれるようにするためには、この3つのドキュメントに基づいて何がしかの具体的なケースを解いた、リファレンスユースケースみたいなのが必要だろうというのは私たちがここで言いたいことになります。で今日の話をですね最後ちょっとインゴさんの方に締めて、はい。Thank you. Conclusion, very fast. Actually, we have to adapt the structure, the architecture, the processes for the new circumstances. Organizations are at the moment very busy to adapt all the kinds of stuff we talk about. And as Professor Konderson talk about, we have to find out which information in which infrastructure we have to handle. That's the thing. So as Sebastian Schneider said, participate. So feel free, and here's the invitation. We have to come in the dialogue to get it more faster. Thank you very much. 近藤先生、サビラ様ありがとうございました。そこにいるかな。以上をもちましてセッション3を終了とさせていただきます。皆様もう一度ご登壇の皆様に拍手をお願いいたします。本日の講演は以上となります。これにてロボット革命産業 IoT 国際シンポジウム2024を終了とさせていただきます。改めましてスポンサーの皆様ご支援いただきありがとうございました。会場及びオンラインにてご聴講の皆様、本日はご参加いただきどうもありがとうございました。